Assalamualaikum di awa kato, salam ka ganti siriah pinang, ibarat rokok nan saguluang. Pangarang bunyo baso-basi, pambukak rundiang girang banyak, rila jo maaf pamanuahi. Mako sayo susunlah kaset nangko, disusun lalu ditapiangkan, panunjuak kabake mamak sidang pandanga kasadonyo. Nan duduak saedaran tagak sapamatang, dari ujuang lapeh ka pangka, indak bainggo jo babateh, tampek kami mahantarkan kato. Adopun kato nan ka dirapakkan, ko mah lamak liek mamak pandangi, balenong pita samo surang, nan bak baliang siroda kincia, babega baulua jawek. Mambawo kisah jo curito, barisi nasib parasaian, buah tangih di hari tuo. Judulnyo Ratok Mak Enggi. Bukanlah sarok-sarok sajo, Mak, sarok kok ado silarongnyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukan maratok-ratok sajo, isuak kok lai ka gunonyo, ambiak ka telong ka pedoman. Limbak nan daripado itu, taradok buah tangan kami nan tarhimpun di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Nyampang kok kurang lamak manih, racik bawang manantak aluih, ronyo pucek dek kurang kunik, tahamba talambiak matah, maafkan kami tantang itu. Maklumlah, Mak, lado dipacik urang darek, karambia jauah di pasisia, bawang maha ari pamaneh, kami nan tidak ado dayo. Mako tantang salah silik sumbang jo gawa, nyo talenggok adat sopan santun, tuah pangulu kok takirai, martabat tuangku kok talinteh, latehkan kami dari saua, Mak, sangkuik sumangkuik dalam batin, salah nan tidak disangajo. Pado Allah, tobatlah kami. Mako kini, tarimolah juadah kami pakirim dari balerong, masakan Datuak Parpatiah. Ikolah Ratok Mak Enggi. Salamaik mandangakan, Mak. Kalau diinok dimanuangkan, diagak dikanang-kanang, dicubo mambilang surang, mako iduik ko sarupo jo rasian, Sutan. Lalok sakalok ari subuah, tagamang tasintak tidua, tahampeh tangan ka lantai. Dikaca-kaca kalang ulu, diresek-resek tapi kain, kama painyo mimpi cako. Sabab baalah dek baitu, raso kapatang jadi unduik, sabanta nangko jadi daun, kini lah nyato mangarisiak, mananti guguanyo lai. Tapek bana bak tutua Buya, apolah kato dek baliau. Sawaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat, selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Batua, dunsanak. Hanyo salamo kamaik dibaco urang, baralah bana ka panjangnyo, sambilan kato dilewakan, indak lah labiah dari itu. Salorong dek badan diri ambo, di maso-maso bak kini, di musim samusim nangko, sadiang tagak di ambang patang, patang bajawek sanjo ari. Awan di barat merah sago, mantari mahatam turun, hilang di salo-salo bukik. Sicicir rimbo basautan, ayam baransua pulang kandang, bintang nan tampak, tampak ijok, batingkah bunyi gua tabuah, tabuah garik dari surau. Mako di bateh siang jo malam ko, di ujuang supadan hayat, tabayang tubuah dalam camin, badarun darah ka jantuang. Dicaliak-caliak dipandangi, badan rangkik roma lah lasua, uban mamutiah lah batabua, angok ditingkah-tingkah kuhua, urang talak awak bajamua. Jangek nan tagang makin kandua, pamandangan baransua kabua, pitih habih taragak timbua, kian maranggang pintu kubua. Mako batanyolah aku pado diri, batimbang dakwa lahia, batimpo sudi ka batin. Kok balabuah dima ko taluaknyo, rabah ka mano taguliangnyo, mati sialah mangapani. Siko taserak buah ratok, taserak tak urang ka mamiliah, tacicia tacampak sajo. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ado barang dikanduang. Taga dek badan buruak pinto, dalia nan sakah untuang ambo, danga dek Sutan baritonyo. Takalo maso dahulunyo, malam samalam diparampek, ari sahari dipatigo, anak dipangku arek-arek, kamanakan dibimbiang jo pusako, urang kampuang ditenggang juo, itu pituah baamakan. Sajak samulai dari talua, anak diinang digadangkan, ditimbang pagi jo patang, rangik saikua bahalaukan. Jo dendang malalokkannyo, o nak kanduang balahan diri, ubek jariah palarai damam, buah hati limpo bakuruang. Gadang anak, gadang lah intan, ka pambimbiang ayah kok lamah, ka pambangkik batang tarandam, palawan onjak dunia urang. Mako bataraklah mancari makan, hujan jo paneh tak batumang, masuak kampuang kalua dusun, julu jala di rantau urang. Tadanga kayu babuah, mangirok tabang masuak utan manuju rimbo nan satumpak. Dima rumpun, dima mangakeh, dima daun, dima mancotok, padi masak maraok pulo. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang, suruik ka pinang nan sabatang, manyilau sarang batinggakan, baitu konon jadi bapak. Sadang mamangku-mangku anak, disambia mambimbiang kamanakan. Kok atok patuik disisik, lantai nan lapuak dikajangi, pasak nan guyah dipatagok. Nyampang pamatang kok nyo taban, tali banda kok tahampang. Nan tinggi raso ka maimpok, nan panjang mungkin ka malilik, parik jo paga kok tarompak, awak bagageh turun tangan. Basuo elok jo buruak, batimpo mujua jo malang, nyo tumbuah capuak di nan licin, bajupang tantang nan luruih, patuik nan bungkuak ka dirawik, nan ujuang mako nan sisiak. Mako awak lah tagak di pintu utang, kadang-kadang di pintu mati. Lompek salompek ambua tibo, sensiang kain alah jilatang, baitu martabat jadi mamak. Tibo pulo bamasarakaik, kok pusako kan iyo salingka kaum, tapi nagari salingka adat, kampuang nan salingka aua. Biapun bajalan indak samo capek, balari indak samo kancang, ka ilia sabondong ilia, urang ka ulu awak ka ulu, lai sairiang jo nan banyak. Kok bayua samo maisi, indak bana panuah ka ateh, panuah ka bawah lai juo, ketek kayu ketek dahannyo, dipikua sakiro ka tabawo, dijinjiang sakadar ka tapacik, awak nan pantang katinggalan. Itu dulu, dunsanak. Dulu samaso tampuak sadang bagatah, sangkek daun lai baminyak, kutiko miang lai manggata. Tapi kini baa? Nan rimbun kini lah rogek, nan rampak kini lah kulai. Dahan sakah rantiang maranggeh, daun gugua urek kok rateh. Jangankan buah bilang tangkai, putiak nan indak ado lai, bungo ka kambang tak diarok. Hilang rono dek panyakik, hilang lah tuah dek musikin, mati ayam mati lah tungau, tabuang guno nan saisuak. Urang sagan mamandang tapek, awak duduak inyo manggendeang, jalan luruih dibelokkannyo. Dek paham galagat jo karenah, tapaso bajalan manapi-napi, kok duduak manjauah-jauah, naiak lalu ka rusuak rumah, ka janjang urang kok maupek. Di pado suatu malam, badantang jam di dindiang, pukua 12 tu agaknyo. Sunyi nan bukan alang-alang, hanyo lantibang nan badendang di salo cacak ateh paran. Sayuik-sayuik anjiang manyalak, sinan taraso hino diri. Takana bunyi pantun urang, apolah bunyi pantunnyo. Sawah laweh panjang bakelok, dibajak jo bantiang putiah, jiluang tatagak juo. Kasiah urang maso lai elok, sayang urang di nan ka buliah, lah tuo badan tacampak sajo. Nak duo pantun sairiang, tigo nan mungkin panjang amek. Kok indak ranggeh di tanjuang, cumanak ampaian kain, malayang malayok pulo, tibo di tabiang batebaran. Kok indak ameh den kanduang, dunsanak jadi rang lain, nan sayang lah jajok pulo, urang kuliliang manyisiahkan. Namun samantang pun baitu, Sutan. Taradok angku nan sanasib, saidok saparasaian, manangguang apo nan ambo tangguang, dari siko kami pasankan. Janlah maupek manyaranto, usah manyada jo mahamun, itulah adat pado alam. Maso lai awak batahun, taranak datang ndak tahalau, kok pipik inggok ndak tagaro, balam lah sato mancotoki. Kumbang barulang patang pagi, mancik basarang di ureknyo, kok kunun hamo jo pianggang. Tapi padi pulang musim talampau, batabua jarami di pamatang, buruang nan indak malewek lai, murai pun haram manyilaunyo. Antah kok koncek manonggoki, tampan ka jadi bungo luluak, contoh nan sudah badan kito manjadi urang laki-laki. Tak sia urang ka disasa, lah talukih di tapak tangan, janjian sajak dahulunyo, maso di rahim bundo kanduang. Itulah nasib rang namokan, untuang nan usah disasali. Bukan tu ambo takuik mati, Sutan, hilang nan indak digamangi, kito kan datang dari Allah, kumbali ka Inyo juo. Nan bedo umua bapanjangkan, iduik mangumuah bandua sajo. Taseso anak kamanakan, badoso urang bakuliliang, mamandang diri tak baguno. Kok buliah pintak jo pinto, nyampang luluih doa jo kaua, capeklah baa dipanggianyo. Oh, bulan pai den hilang, mantari bau den lucuik. Nak lapeh baban di dunia, di akiraik lah nyato pulo, elok jo buruak ka ditangguang. Manuruik urang cadiak pandai nan balubuak dalam dek aka, bapincuran janiah dek budi, sayaknyo landai jo pituah. Adopun iduik laki-laki ko tabagi tigo zaman. Manolah zaman nan tigo, partamo zaman kudo pacu, kaduo zaman jawi pambajak, katigo zaman kuciang tuo. Baa barito kudo pacu? Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kapalo tagak, ikua tagerai manyalasai, mambaleh gabang di kuduak. Makannyo rumpuik pilihan, basabik di pagi ari, sadang nan lakek-lakek ambun, layua sahalai babuangkan. Daunnyo pangarang pucuak, nan randah gatia-gatialan, lamak ado manih tabao, itu makanan patang pagi. Dadak batintiang aluih-aluih, batampi indak baratah, sudah batampi baindang pulo, aluih nan elok dipakasai. Minumnyo dari aia tumbuah di ulu, mangko disauak janiah bagaikan aia mato, ditampuang jo pasu gadang. Baru sajo kalua kandang, sikek bamain ateh bawah, digosok manuruik rabah bulu, tasonsang disipakkannyo. Pandanglah pulo palanonyo. Kain diludu merah jambu, basulam jo banang ameh, takanak rendo ampek sagi, ambu-ambu babilang suduik. Pilin bapilin tali kakang, sajalan banang tujuah rupo, harago nan tidak taharagoi, harago satimbang jo nagari. Joki mamapah ka galanggang, diracak lalu dipacu. Manduo cando larinyo, salangkah pantang katinggalan, satapak aram kalintasan. Sorak jo surai jadi bungo, riuah lah tapuak bakuliliang. Barabuik urang nak mambalih, jokok dituka elok bana, maimbuah indak lah baa, salang sabanta jadi juo, ka tampang maambiak katurunan. Itulah maso manjadi anak mudo, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang, geliang bak geliang siriah rareh, lonjak sarupo labu anyuik. Tansano bumi ado batampuak, dijinjiangnyo sabalah tangan. Tak ado kandak nan tak luluih, pantang pintonyo tak balaku. Sabab mandeh sayang bapak pun kasiah, mamak lah sato mamanjokan, karik jo baik mampatagak. Indak pangana maso itu, salain manggili-gili badan, maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijok, nan rando ka masak gemai, disapo di bulalangnyo, ditagah ka disolangnyo, awak kan santiang janyo urang. Adopun maso nan kaduo adolah maso jawih pambajak. Pagi-pagi kalua kandang, dihalau ka tangah sawah, tadayuak jalan di pamatang. Lalu lakek pasangan ateh kuduak, disandang kayu bajupang, mangganyuik tali ka tayo, dielo singka pulang pai. Marancah di luluak dalam, malangkah tatagun-tagun, barek nan tidak takatokan, dek baban dikayai juo. Kuduak luko angok balasau, lah guyah sagalo ense, raso ka larak pasandian. Tapi usahkan panek ka baranti, lacuik barapi suok kida, cambuik bamain ateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ka sawah panjang, bapindah pulo ka nan laweh, babilang piriang disudahkan. Urang makan awak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumpuik di pamatang, kok ijau bana daun jaguang, jauah nan tidak ka tajangkau, taragak samo dikaluakan. Hari patang bajak lah tangga, dipawik di tapi ladang, diganjua ka rumpuik banyak, tacinto jo batuang-batuang, daun lintabuang rampak mudo, ulah dek tambang batunamkan, diansua sajo rumpuik pai. Sadang mangunyah-ngunyah pawa, datang gubalo mahalaukan, bararak babaliak pulang. Kok bagageh bana masuak kandang, ilalang masiak manantikan, dimamah sapanjang malam, manunggu hari ka siang, siang manyandang bajak pulo. Baitu babilang musim. Itulah maso manjadi urang gadang, Stan. Sasudah mamikua tangguang jawab, mambawo baban rumah tanggo. Mulo-mulo yo takah biaso. Kok payah awak dipasa, kok panek badan diparak, pulang ka rumah dapek ubek, inyo ka lai ka panawa. Alun ka naiak nyo lah galak, basongsong jo muluik manih, bajapuik sainggo janjang. Awak duduak aia talatak, nasi barasok bahidangkan, makan baradok bapandangan. Kok amba bana garam gulai, agak kurang lado sambanyo, namun dek ulah galak tak sudah, kacepoh duduak nan manggilo. Mako lamaklah jariang pado limpo, goreang maco baraso dendiang. Makin babudek makin kamek, genyong mambuek galinggaman, siginjang mambao luluah. Ibaraik mamanciang di tungguak aia, umpan taserak ditanuangi, duduak manjongkong di tapian sambia mamandang aia ilia. Sadang basiwa-siwa ketek, tali tagang piapuang, ilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapek bana ikan puyu, Stan, didenai ganyuik nan paralu, kacipuak aia nan managiah, itu parangai laki-laki. Alun cukuik saumua jaguang, mulai barubah saleronyo. Nan ganjia-ganjia bakandakkan, nan sarik-sarik nan nyo mintak. Eh, ruponyo baliau dalam hamil, parangai paja tu agaknyo, itu kan galik rang manganduang. Bulan cukuik bilangan sampai, tibolah urang nan dinanti, lah layia supiak ketek, sarawik bana jo mamanyo. Tambah alek, tambah hidangan, pasisia naiak tangah jalan, bendi lah juo maidokkan. Sewa rumah baru ka lansai, karidit TV alun abih, rekening lampu ampia tibo. Kini utang ka bidan lah mananti, rumah sakik musti dibayia, pitih nan alun tantangannyo. Unju anja sapanjang jalan, bak kacang diabuih ciek. Anak baransua gadang juo, lah agak talaik nasi masak, kurang licin tareka baju, biliak nan indak arun lai. Layia pulo anak kaduo, batungkeh anak katigo, nan kaampek datang mancogok, nomor limo sadang tabangkalai. Babilang taun kamudian, satanda labek candonyo buah, batangkai batandan-tandan, runduak lah dahan mamikuanyo, raso ka sakah ka barekan. Kini anak nan tuo di SMP, nan nomor duo tamaik SD, adiaknyo di kalas ampek, nan di bawah lah kalas duo, si bonsu lah patuik masuak TK. Mandehnyo langganan dotor, surek rang gaek tibo pulo, dunsanak dicari laki, kamanakan dilamar urang. Di kampuang sadang mambangun, mako jan nampak kuruih dek baju jarang, usah tasingik mularek pulang, agak sasebiang sato juo. Iko ari rayo ka tibo pulo, baju baru ndak buliah indak, nan pitah wajib hukumnyo. RT jo hansip manyasakkan, IPEDA tak dapek janji, pajak iko iuran itu, sadonyo pitih. Pitih jo pitih, sakali lai pitih, Tan. Iyo kok lai kapa gadang pasisia kurang, ari elok angin salasai, ndak taraso lapia ombak ka lalok sanang nangkodonyo. Tapi cubo bayangkan, sakironyo biduak ketek muatan sarek, pandayuang bilah lapuak pulo, badai turun pidoman kalam, maliuak-liuak tiang tangah, sapuak sapah batang kamudi, mananti karam manyolai. Kok sampai baranak tujuah lapan, kamanakan babapak indak, awak nan surang pagantuangan, di sawah pangkua balabiah, di lapiak pinggan tak cukuik, tantu ka badarak-darak utak dek bapikia, badantuang-dantuang jantuang dek rusuah, kama lah badan ka batenggang. Siko bana acok tarambau, nan manggaleh ka basigalia, mambali sukek balanjuang, manjua gantang bapapek, urang sapasa dipanguanyo, induak samang bakicuah juo. Nan tani baparak laweh, karambia urang dipanjeknyo, kulik manih dikubak tagak. Angku tukang mancilok kayu, angku labai bajaga ayat, cadiak pandai geser ka geser. Kok guru makan ka murik, tagagau-gagau rang gaeknyo. Sapiak pulo dek mak supir, main mato jo urang bengke, dirubah angko kuitansi onderdil nan lamo juo. Kok pasisia naiak di jalan, londong sadonyo masuak saku, bilalang dapek basiang. Pareman mupaih jo dubalang, lain pulo tu masaiknyo. Siko lah bagak bakaokan, hariak garatak jo bulalang, sakali-sakali main tangan. Nyampang kok tibo di pagawai, manyamun di ujuang pena, manepok di dalam buku, jongkek kian kepoh kamari, jilek ateh daram ka bawah. Kok nan banyak manakok nomor, info ka info ditalaah, karasian picayo bana, urang gilo tuan alahnyo. Taradok nan jujur luruih tabuang, iman taguah malu pun taba, mako tangguangkanlah iduik mangapalang. Basaok tangah duo itu, bak banda tunggang ka ulu, dalam kateh kaki sarawa. Lah pirang kupiah itam manyabuik nasi, kini lah aci, tangguang rasai kaladek sutan, manjadi urang laki-laki. Anulah dunsanak rang pandanga. Tasabuik zaman nan katigo, iyolah maso kuciang tuo. Baalah pulo curitonyo, dangalah kisah dipapakan, simakkan bana nyato-nyato. Lah ka nasib dek kuciang tuo, bulu kusam tumpak batumpak, ikua kucuik maleo lantai, tulang pungguang elok dietong, kuku maja sayang lah tangga, mancik nan tidak sagan lai. Maiguik-iguik naiak janjang, lah suko bapaneh pagi, gilo ka dapua tangah rumah, badiang di suduik tungku, bagaluang di abu angek. Baru balego cawan pinggan, mandanga garacak gulai, mato nyalang talingo tagak, malompek mangiong panjang. Tibo nan ketek mancuekkan, datang nan gadang malangkahi, meseh kanai tarajang. Urang lah jajok kasadonyo, baru malewek lidih tibo, ditaruah apo ka gunonyo, tiok diusia tiok pulang, tak kama ka pai lai. Kok taraso auih jo lapa, nantikan urang makan dulu, piliah-piliah rimah di lapiak, pakameh siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah, itulah rasaki awak, tarimo jo suko ati. Itu pun acok kanai tuduak. Tacemo mancilok samba, nyato si balang nan baulah, kuciang nan itam baparangai, hukuman awak manarimo, dek takuik mangaku sajo. Badan letai angok bagaruah, indak tagarai naiak paran, usahkan mancik ka ditangkok, cacak jatuah indak tacakau, ka puyuak lari indak talalah, taga salero tajam juo, apo ka tenggang kuciang tuo. Itulah misa jo umpamo, Sutan, tapek di badan Nenggi kini. Awak rangkik ati paibo, sakik tak urang nan batanyo, upek caraco bakatutuih, ariak ka ganti minum pagi, cucu lah sato manggaduahi. Kok naiak kutiko urang makan, jo tunjuak manyuruah lalu, taruih ka dapua ka bulakang. Sabab minantu sadang di meja, patah salero Sutan makan, taganggu bagindo lalok siang, dek batuak kengkong-bakengkong bak bunyi sinapang masin. Lah duo kali mangguluang rokok, baru mancogok nasi langkok, panuah barisi piriang kanso, tak mungkin batambuah lai. Ari malam kantuak pun tibo, maraok di biliak dapua, sasimpang jalan ka tungku, dirusuak arak-arak piriang. Anak minantu di kamar muko, si nenek jo cucu di biliak tangah, awak mandapek nomor pincik di suduik paliang bulakang. Tapi samantang pun baitu, Sutan, kok tibo di pangguang di bioskop, ikolah kalas paliang maha. Kok tibo di main bola, tagak di gol pintu gawang, manjadi kiper ang namokan. Tansano di dalam kantua, siko bana ruang direktur, balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo, Sutan, ikolah tampek paliang sadiah. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker dek minantu, pondok derita caro kini. Tapi ka baa juo. Itulah jinih parasaian, nasib Mak Enggi barapakkan, antah kok diri ambo surang. Indak doh lai, lalu dielo saruang bakalumun, giriang gumiriang aia mato, manabuak banta tak basaruang, antah pabilo ka larainyo. Salorong di badan diri ambo, iyolah urang tigo zaman. Maso kudo alah talampau, maso jauah pulo dirasai, kini dalam maso katigo, yaitu maso kuciang tuo. Ka dipakai istilah tigo zaman sapanjang dalam sajarah, tapeklah juo maknanyo. Partamo zaman Ulando, kaduo di zaman Japang, tigo di zaman kamardekaan. Kok sanak batanyo tantang umua, bara koh taun nan tapakai, barapo bulan jo arinyo, rumiklah ambo ka manjawab. Sabab urang saisuak indak baijrat, tak ado catatan tanggal, kok kunun ateh caro kini. Tapi sakadar jadi pidoman, dapeklah ditutua baritokan. Wakatu gampo Padang Panjang, ambo nan sadang sunek rasu, diteteang urang ka ilaman, babawo ka rumah lasuang. Kalau dietong caro kasa, diagak dikiro-kiro, tansano basunaik mua lapan, gampo di taun 26, mako ambo lahia taun 18, lah 71 Mak Enggi kini. Wakatu Japang ka masuak di pangka taun 42, ambo nan alah kawin jolong. 6 bulan lamo babaua, kabek tangga buhua panurak, ulah dek asuang jo pitanah. Indak lamo sasudah itu, pulang pulo ka anak mamak, ubek lakek pantang talampau, baserak juo di ujuangnyo. Inyo capek duduak bakisa, tagak bapaliang ka nan lain, diangguak balam tigo gayo, balam pamikek dari rantau, digungguang urang ka Takengon. Sabalun Japang ka kalah, hari Sinayan maso itu kureta jatuah di Koto Baru, tapek awak dijapuik urang iyo ka rumah induak bako. Gadih kuniang tinggi sumampai, abuaknyo panjang hinggo batih, mato lindok kumbang bataduah, itu bapakai sampai kini. Lai tagok rakek ambalau, sarasi punco jo ulu, mukabua doa urang siak. Tu mah kami nan indak carai tangga, bak kuku inggok ka dagiang. Balimo anak nan iduik, nan duo tak sampai gadang, mati baondoh rang namokan, sangkek bajadi sakik caca. Kan iyo di musim itu, awak nan sadiang mudo matah, tak tinggi bukik digagai, tak tunggang lurah ditapak. Dunia urang dituruikkan, barambuang basipak rago, main bal mamupuah ayam, tari piriang silek jo randai, kito nan pantang katinggalan. Masuak awe lai mancubo, jadi bagodang sato pulo, duo kali ditampa Japang, taga dek aka ciluah juo, tak sampai manjajak loge. Satahun awak mardeka, Japang pai, Sakutu tibo, datanglah Gurka jo Inggirih manggonceng urang Ulando. Itulah nikah janyo urang. Sajak nan sipik bakuaso sampai si mancuang maulang jajak manjalang taun 50. Itulah maso paik iduik, paik nan labiah baampadu. Jo nasi jarang basuo, nan acok gabelo jo kacimuih, pitih sarik sagalo maha, urang bakain kulik kayu, lapiak ka kapan urang mati. Dek awak nan banso lasak juo, indaklah sampai payah bana. Bugih ka lai duo tigo, gebiang ado manaruah pulo pambawo dari Maroinim. Kain Jao jo Samarinda, sauakan rantau Bangkaulu, asia nagari karasaan. Itu dilego ciek-ciek, tan diambiak tapokok galeh manjua saka dari lawang. Sabalun agresi nan kaduo, kayun manggaleh kain itam, rokok timo, rokok siginet, sarato api-api arau. Bakuciang-kuciang jo Nika, bakaja-kaja jo TRI, ba-PMK ka masak kicuah sampai mamacik maso itu. Salapeh taun 50, parang ucok nagari aman cakak abih sangketo sudah mulai tabukak parubuangan. Ulah dek sulik maso Japang, takuik barulang jo darurat mahantu sangkek malese, mako urang bahondoh pi marantau, awak maikua di balakang. Diayunlah langkah ka salatan, babaka nasi sabungkuih pokok jo tulang lapan karek. Aso ilang duo tabilang, tak kayo barani pakai, dicubo-cubo tanam mumbang, untuang bapucuak salai daun, Tuhan kan kayo jo rahimnyo. Lalu dimintaklah izin ka mandeh, jo doa baliau lapeh babuah, ratok di janjang lah basah langan bajunyo. Anak batigo susun paku, disayang baganti-ganti, tasintak nan ketek di buaian, samo manangih jo amaknyo. Tingga kampuang, tingga ilaman, tinggalah anak elok-elok, dagang bajalan jo untuangnyo, doakan ayah barasaki. Kok indak dek angin ribuik nak, ndak runtuah pinang diarai. Kok indak dek sari iduik, satapak aram ka bacarai. Mako ditapaklah nagari urang, ditikam jajak rantau lamo, babelok panjang maso itu. Dituju labuang jo tandai, ka Curup ka Maruaman, salingka tanah rarajang, lapeh ka Lintang ka Pasemah, taruih ka Manak ka Bintuhan, basawah di Bangkaulu, di siko dagang tasampangnyo. Dek mancari jo ibo ati, tangiang pasan amak paja, baganggam pitaruah mandeh. Mako Tuhan mamindiang jo iradat, takuak pintu rasaki, lah pandai bakirim pulang. Tapi dek ranyang cilako mudo, rembang mato bimbang pangana, taragak pulo mahalia rantau. Barito saiah nan badanga, gatah di Jambi barago, barang samokel banyak masuak, pitih bacando ramo-ramo. Indak bapikia duo kali, hati kareh pikiran bulek, diputa rantau belok Jambi. Kan iyo, kaba lah nyato jo dalianyo, indak baduto urang lalu, tasimbah pangana siko. Karet maha, rago tinggi, barang lua indak bacukai, salisiah basah kapa Cino, raso di Hongkong, di Singapur. Kain wol cap bendera, saruang Madras dari India, jam Titus, jam Titoni, dobol as jadi sarok balai, limo-limo rokok bakaliang, itu isokan tiok ari. Takabua iduik urang Jambi, jo limun bakumua-kumua, jo bir mambasuah tangan, siskin jo lenan kabasahan. Lasuah manggaleh maso itu, Sutan. Bak balam di padi rabah, ibaraik mamburu kijang patah, tiok dikacak, tiok jadi. Umpan caciang buliah tanggiri, labonyo lipek takulai, sudah takulai takulimbin, badarai galak rang sudaga, awak lah sato sengiang pulo. Di layia manggaleh rokok, tokoh baroda diadoi, batinnyo toke salundupan. Dikaja barang ka kapa, urang bakandak lah babarih, baniah indak awak manyabik, manembak tarago jo piluru. Nyampang kok tahu nan saragam, barundiang babisiak-bisiak, taganang sawah di ateh, barayia sawah di baruah, bak karih patah di saruang, pahamlah Sutan tantang itu. Nan saibaraik urang mamikek, sadang dirintang buruang banyak, balam mangguak tiok rantiang, nuri nan tabang-tabang raok, bapantang jarek tak ka bingkeh. Mako datanglah surek dari kampuang, mandeh nan sadang sakik paso. Dek sabab karano itu, sabalun pitih bakuduang, di maso kabinet Saparudin, ambo lah pulang dari rantau. 3 bulan lamo di rumah, singkek paminto urang gaek, baliau pai mandahulu. Harto Allah pulang ka Allah, kandak nan satu nan balaku. Jo doa ruah dilapeh, lapangkan baliau dalam kubua, iduikkan kami dalam taat. Karano malenggang lai babuah tangan, pulangkan lai bapambao. Lalu ditabuihlah sawah pusako nan tagadai maso dahulunyo. Digiloi parak jo ladang, ditanam tinaman kareh, diisi tabek di laman, jo itu dibimbiang kamanakan, amanah mamak rang namokan. Apun baatonyo lai salampih nan daripado itu. Dicaliak anak dipandangi, sadang bilasak-lasak tangguang, alun nan dapek tolong bantu. Salorong kapado pangidupan, sawah nan indak manyadangi, babuek baganti taun, urang nan kambang rimbun rampak, sarek muatan rumah gadang. Mako daripado bamato ka bulakang, jan cebang pangana pulang, tibolah niaik dalam ati, nak manggungguang mambao tabang, manuju ranah rantau urang. Malah sahadok jo sahadang, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah, sakik jo sanang banampakan. Kunun pulo bajalan surang, banyaklah dayo rintangannyo. Kok saulah bana laku musang, batangguah alang ka manyemba, nan bedo ayam nak manuruik marentak, dalam pautan senjanglah juo dek batenggang. Nan raso agak marunik, dek mamandang rancak musajik urang, lupo ka surau gonjong awak nan patagak di tapi danau, etan di ranah Agam Tuo. Nyampang ditampuah jalan pasa, dituruik labuah nan golong, makan batambuah nasi angek. Sinan mangkonyo rumik bana. Ibo den anak tainayo, inyo kan indak punyo mamak, mandehnyo apo ka dayo. Mako jan basuo nan bak kian, elok dibao urang nan kanduang, bajalan batungkek tabu, tak mungkin tarambau lai. Adopun nan dituju rantau Palembang, manatap di Tujuah Ulu, lalu bamulai mamantang lapiak. Kok sangkak kan iyo lah diseo, lah nyato tampek kadiaman, tapi baa ko aia mungkanannyo. Mako balenong kancang kincia-kincia, mamikiakan barisuak ka barisuak, anam suok sakali naiak, raso ka mati uya-uya. Lauik lapeh nan ka diadang, pulau nampak basampan indak, sadang di kapa sulik lalu, kok kunun rakik batang pisang. Tapi dek talanjua ranggang di tapian, hati bulek kato tadorong. Mako dikayuah biduak samo surang, karam nan indak diagak-i. Utang dek awak bausawo, ado angok, ado rasaki, suratan sudah dahulunyo, maraok di Pasa Anam Baleh. Adang-adang ka Kertapati, ka Lemabang, ka Pasa Cinde, ka Bombaru dilalah pulo. Dituruik kampuang bilang pakan, bajojo sapanjang jalan, masuak dusun kalua dusun. Cah lah tibo di Sikayu, barisuak sampai di Maranjat, lalu ka ranah Talok Lubuak. Musim kopi ka lai matang, musim duku ka komering, bulan mudo ka talang aka, gajian buruah tambang minyak, tantak maskapai maso itu. Pendek kato singkek rundiangan, asahkan dapua ka baraso, bialah payah ditangguangkan, jauah jo dakek tak ditumang, nan pokok alah di ugamo, indak manyimpang dari hukum. Lain Jambi, lain Palembang, lain kini, lain kapatang. Kalau sangkek marantau bujang, badan surang sabatang tongga, pikia nan indak panjang amek. Bamain di mato padang, basilek di ujuang karih, aso ilang duo tabilang, kok tabujua nak nyo lalu, tabalintang bia nak patah. Tapi kini baradai panjang, stan baleo baban di bulakang, ayah nan surang pagantuangan. Saibaraik diri alang-alang, awak jauah di langik ijau, tabang manyisiak-nyisiak awan, manyonsong angin jo badai. Nyampang kok patah lidi sayok, putuih taraju tali tigo, tampan diarak dek limbubu, antah di ma lah maraoknyo, bailau patok di gumpalan. Babilang musim kamudian, nan putiak kini lah gadang, nan mudo baransua masak, lah gadih gadang anak nan tuo, karakok lah patuik naiak junjuang, si Ida dilamar urang. Basuo rueh jo buko, sasuai untuang jo bagian, mako ditarimolah siriah tanpa menan. Satantang calon minantu nangko, lai urang kampuang awak juo, mambukak lapau di tasiun, madok ka batang aia musi. Mako di pangka taun 58, sabondong pulang ka kampuang, lalu dinaiakkan malah minantu, tahan sulau utang bakeh anak, talapeh baban sabuah. Salasai alek baralek, minantu baliak ka Palembang, ikuik sarato anak kanduang kami di rumah samantaro. Taradok raso baminantu, danga dek Sutan curitonyo. Batunangan alah dicubo, babini alah dirasai, baranak indak den cangguang, di dunsanak lah dapek raso. Tapi baminantu, mancubo iko lah baru, Sutan, agak balain raso badan. Antah sayang, antah mujajok, antah takuik, antah birai, antahlah. Nan nyato mujua ado, bangga pun iyo, nan bak anak dapek paminan, cubaruak buliah paraweh, tapi anggan baradok duduak. Jokok dimisa diumpamo, diambiak kato ibaraik, sarupo mancaliak ulek bulu. Gilo mancilok-cilok pandang, inyo mado awak malengah, kok jauah baa ka nampak, basobok namuah mainda. Indak picayo? Rasokan dek Sutan nanti. Indak lamo sasudah itu, Dewan Banteng mulai bagolak. Baguncang sandi Minangkabau, manggaga ka tunggak tuo, lapianyo lapeh ka bubuangan. Ulah tagajai punco paran, bagesoh rasuak jo jariau, lantai lah juo maidokkan. Parang pacah badia malatuih, lago sakandang samuo awak, antaro pusat jo daerah, takuruang kami di rumah. Adopun satantang parang nantun, rumiklah kami babarito. Maso Japang alah diraso, parang jo Mika lah dicubo, tapi senjang bacakak badunsanak, nan malawan nan manang kawan, bak ayam buto diadu. Alek tibo mambao kanon, pangka mananti jo basoka, ateh api di bawah baro, iduik sarupo masak di ka. Kok piluru dapek diilakkan, setan takuik jo garen masuak lubang. Parentah di dalam ditaati, pasan rang lua dituruti, iko iyo etan pun iyo, tapaso baduo muko nan pokok badan ka salamaik. Namun tabedo manaruah anak gadih, tan labiah main dan dibueknyo. Saibaraik maunyikan padi takata, ayam tibo balam maraok, lesolah lapiak panjamuran, batabua padi di alaman. Nyampang dilingkuik dibao naiak, mancik babarih manantikan, tampan ka tingga dadak sajo, dalian sudah maso itu. Taga dek pandai awak manggaro, Tuhan manolong jo iradat. Alhamdulillah, sacotok lai tak nyo usak, sauleh haram indak cata, syukurlah juo pado Allah. Duo musim lamo baku ampeh, tibolah golek di nan data, cakak abih parang balipek. Indak dibukak sabuik singkok, indak ditapak ka ulunyo, muaro sajo dikamehi. Mako basalam-salamlah rang di ateh, nan siriah pulang ka gagang, kok pinang baliak ka tampuak, damai juo kasudahannyo. Itulah pangalaman samaso parang, tang sangkek nagari dalam eboh. Ulah parangai cadiak pandai, urang barabuik kadudukan, silek pulitik tu namonyo. Jaleh tadanga latuih badia, nampak gabun asok mansiu, kok mayik tindiah-batindiah. Tapi tahu, Sutan, ado parang nan labiah ganas, yaitu parang dingin indak baraso. Main padang jo suduik mato, bacakak jo kato bayang, karenah labiah bak mariam. Sainggo luko nan tidak nampak darah, sakiknyo tiok alai bulu, mandanyuik ka ubun-ubun, kasudahannyo mati tak babangkai. Dima medan patampuran tu, Manggi? Di rumah gadang, Sutan. Nan tukang adonyo mituo jo mamak rumah. Itulah Rusia di Blok Timur, Amerika sabalah Barat, sudaga badia jo piluru, urang sansainyo digalak. Nan lago, sumando samo sumando, minantu lawan minantu, urang sarumah bapambayang. Ampek biliak, ampek pasukan, dandam nan tidak kunjuang usai. Apo ka indak pulo? Di lahia cando barelo, kok makan imbau-maimbau, paisok siriah manyiriah, tapi di batin parang basosoh. Kalau nan Sutan punyo radio, mako dek marah tape recorder, bagindo batelevisi, CD mambali TV warna. Pai baralek batandiang kain, di dapua pameran samba, padusi bajuak barang. Indak manaruah ami urai, aso-aso nan bagantuangkan, kok indak ami kasi jadi juo. Sialah urang nan ka tahu, antah kok tukang sapuah sajo nan cotok tatap di ateh. Tibo pulo di hari balai, sangajo bapakai baju jarang, nak mambayang pitih di saku. Padohal salai di lua nan pitih gadang, lampih di dalam uang pacah, baa iruik gudang garamnyo, sarawa bagantiak juo. Mako taradok nan kalah parang, tarimo baiak sindia mituo. Nan mudo babisiak-bisiak, nan gaek galak batahan, nan kanduang maupek juo, mamak rumah gilo mangiah. Ndak tahan, silahkan Sutan turun tanggo, banyak nan lain ka pangganti. Tapi kok lai bakibar bandera manang, lai manguniang lihia bini, mamacik mamagang sawah, saku boneh baonda pulo, mako sanang-sanang Sutan di rumah. Ilia mudiak ka masak puji, pagi patang ka buah tutua. Pendeknyo minantu den santiang, sumando kami gagah, nan jauah kini lah karik, nan lia mancotok tangan. Sapatah Sutan batutua, alamaik ka jadi undang-undang, badoso sia manyanggah. Kantuik Sutan bunyi biola, paluah babaun minyak London, pendeknyo hebat, hebat. Ado ikolah Menggi nan tak tahan, Sutan. Rasah tingga di rumah gadang, duduak tagak kumari cangguang. Biliak saraso baro galuak, kasua bak lapiak panjamuran, awak bansaik nipih talingo, tapaso rantau baijokan. Marantau sakali nangko, Sutan, bukanlah rantau nan dahulu. Bukan ka Jambi, ka Palembang, indak pulo ka Bangkaulu, tapi malapeh Selat Sunda, Batawi tampek nan batuju. Batulak saparinduan, disusuak mangaji dari alih, diulang baretong dari aso, mulai mangambang lapiak pulo, iyo di ranah Tanjuang Pariuak. Mangko bakaja daerah palabuhan, dek takana lagu dahulunyo, sangkek di Kasang Kota Jambi, maso mangakeh di Bombaru. Bapokok di ujuang lidah, mangabek padi jo daun, semba ujuang elo ka pangka, untuang malilik tali salai. Kini bamain di Pasa Ula, dipanyalang mato ilia mudiak, dipasang talingo tajam-tajam, lego jo urang anak kapa. Tapi saibaraik ayam aduan, awak lah nyato ayam kampuang, pai manapa ka galanggang, bangkok jo siam nan balawan, mako taraso gamang bina rami. Apo lai umua manjalang 45, kok darah baransua dingin, kok pasak taraso guyah, muncuang kareh ati badampuang. Taga dek juki kareh juo, lari salanja dipasokan, lompek salompek cambuik tibo. Awak lah tingga di balakang, mandi jo kabuik kaki urang. 2 tahun lamo di siko, nasib nan tidak parubahan. Dietong ganok dipapa, ganjia dikali lubang, timbun lubang balenong di sinan juo. Syukurlah condong lai batungkek, kuak lamah lai dapek bilai, amak si Ida turun tangan manjua jajan nasi lontong. Baitu pun anak nan gadih nomor duo, lai pulo manjaik-jaik maambiak pangkalai barang sudah. Adiaknyo nan laki-laki baraja manggaleh koran, bajamua di simpang ampek, pulang manggaleh basikola. Namun di sinanlah latak kaadilan, Sutan. Kok usaho iyo mati urek, kok iduik nyato tak barubah, tapi tinaman tumbuah juo. Salamo mauni tanah Jawo, batambah anggota ciek, batukuak adiak si Ida sarantak lahia jo cucu. Alhamdulillah jadi juo. Di pitih malah nan kurang, rasaki nan tabang lia, tapi jo angok galeh balago, babaliak pasukan tujuah, awak nan surang kumandannyo. Nan saibaraik urang baburu, Sutan, lah dilateh anjiang lupak gagok, dikaca rimbo nan satumpak, mancari baun jajak baru. Sabalik utan ditapak gilo, basorak-sorak panjang bukik jo lurah dipareso. Namun datak indak datiak pun tido, payah babega-bega sajo. Lai sadarok duo darok, tadanga sayuik salak anjiang. Kudian lah sunyi pulo bakaja, indak mamatah hari batambah tinggi juo. Dek sabab karano itu, daripado bahabih maso, elok dialiah ka nan lain, etan ka pasa Tanah Abang, kamari buruan bakisanyo. Kaniro di maso itu, kain sandang banyak kalua, batiak saluran pamarentah, bandanyo badan koperasi ulu nan dari GKBI. Baitu pun palekat merek cap padi jo kupon bisa dibali, masuak anggota baru dapek. Harago murah tarip isek di pasaran, kancang lakunyo nan bak manjua kacang goreng. Tantangan untuang jo labonyo, Sutan, sakodi jadi 30, mamanciang kaloi jo dawai, sasaklah cando di tapian. Mako disimaklah garak jo garik, mairiang adok urang banyak. Bak gandang langkah tarinyo, kama loyang dibantuak lilin. Kini awak jadi anggota, mandapek jatah pambagian. Basalingkik barabuik DO, basasak baragang barang, biang tabuak gantiang ka putuih, sikolah cadiak bakawakan. Karano dek lai sato ka galanggang, samo bapacu jo nan banyak, mako urang tibo awak pun sampai. Kok indak ka tapotong kudo balang, alun tatungkeh nan tangguli, boko dirabuik agam juo, namun hadiah jariah batarimo, taraso lamak candonyo, babaliak iduik calok kini. Ujan sabalah nan lah turun, Sutan, rabek saruman batuang, kan gumanta tibo di atok. Ka malimbak candonyo banda, takah ka ganang sawah liek. Tapi lah ka galik dek ujan sagadaba. Alun sampai hanyuik sarok laman, alun batangah isi kulah. Hari tarang ujan pun taduah, haroklah baniah nan ka gadang, tarumuak mainggi di pamatang. Abih hari babilang hari, cukuik pakan bajawek bulan, bulan baganti jadi taun, anak baransua gadang juo. Sikini lah jadi masak, sadang ngaranun-ranun panuah, rasah lah sigai dibueknyo. Adopun paja nan surang ko balain dari nan lain. Rancak indak manih tabao, gapuak antah kuruih pun bukan, tinggi alun randah talampau. Ibaraik ponten dapek anam, narapor lah indak sirah. Bibianyo mandeh nan manurun, kok kulik bako disalinnyo, itam bak saka manjalinok, tapi mantiaknyo alah urabi, Sutan. Namuah batarak di muko camin, puta suok, gesoh ka kida, caliak sampiang silau bulakang, tangah malam basikek juo. Bilo mangisai-ngisai bulu, babadak antaro cacah, alah-alah minyak arunnyo, raso ka rogek bulu iduang. Asah kalua lakek gincu, lepong pipihnyo tigo lampih, batumbok jo rono sirah salingka, mato lah mambiru cando dilantak alu patah. Pandang pulo caro jalannyo. Lenggang bak itiak pulang patang, lenggok co alang-alang lapeh, tumiknyo raso nak di tanah, baa ka laliak ciek mato. Pagi rintang mambaco komik, patang mambaliak buku roman, alun radio ka badendang, inyo lah sato mairiangkan. Tansano gadih rangsai isuak, Sutan, ka baganti mamak bakatubah, indak talok balunak-lunak jo tangkai sapu, manyudahi alamaik barantai dalam biliak. Taga iduik di parantauan, hilang di mato urang nan banyak. Di tangah rimbun daun limau, bindalu lah sato ijau pulo, ulah bumi diayak topan, barayun banto tangah rawang. Bak Baitu saiknyo gawi siko, tak dapek batutua panjang, diuruik dado dikaluakan. Ka baa pulo inyo awak. Kini lah acok batandang anak mudo, maraok di suduik langkan. Kok mangecek babisiak-bisiak, banyaklah mato bacurito, kadang-kadang galak batahan. Duduak baradok bapandangan, meja ketek mantaroi. Di bawah kaki basaua, di ateh tangan bapalun, awak tigo baru marangkam. Tapaso takah urang andi, purak-purak indak mancaliak. Tapi dek badan dak datang tuo sajo, awak lah baliak dari sinan, marasai pulo dahulunyo. Mako capek paham arih di batin. Urang baru manyansiang kain, awak lah tibo di subarang. Baru sajo tabang malewek, lah nyato alamaik inggok daun nan rimbun, dikuaknyo manuju rantiang nak mancakam. Mako diparapek malah paga ladang, dibagi agak jo agiah, ukua jo jangko digarihkan, jan sampai leso parak jaguang. Nyampang ko ndak talantai sabalun luluih, lah rabah mangko ditueh, mungkin ka baserak aik di bumi, tateba malu di langik, sumpah ka badan balungguaknyo. Sabananyo, kalau ditukiak pandangan dakok, dilayang caliak ka nan jauah, di sigi-sigi ka tandannyo, di silau-silau ka palapah, mako taradok kawan satimi ko lai saulah parangainyo. Indak bak anak mudo kini, standar ulu patuih dari kilek, manangkok baru mangeong, lah tagagau sajo mangko tahu. Paja ko lai babudi, hormat jo sopan tapakaikan, tampan tarati ado pulo jo bantuak indak katinggalan. Anak rang Sunda Cilamaya, dagang imbauan tiok ari, karajo di balai kota, BA tambahan ujuang namo, sarjana muda kecek urang. Indak lamo bana bakenalan, tibo malah siriah pinangan. Dikarang kato jo rundiangan, putuih mupakaik di pangkanyo, lakek lah cincin balarotan. Nan niaik sajak samulo, Ustaz, kok dapek pintak jo pinto, kok buliah kandak bakandak, nan minantu iyo urang awak juo. Ndak dapek nan salingka pari, iyo nan salingka aua. Ndak mungkin nan sanagari urang saluak. Jan talampau ombak nan badabua, sainggo sakilang aia bangih, sabateh taratak aia itam, jauahnyo sialang balantak basi. Pendeknyo, tatap di lingka Minangkabau. Namun nampaknyo, ditarah indak tatarah, nan bak manarah batang santia, dirateh juo nan jadi. Ditagah indak tatagah, nan bak managah aia ilia, dilateh juo nan jadi. Ayam sabuangan sadionyo, dek malang sikok manyemba, jo si gadang jodoh basuo, dapek minantu ka tagala. Kalau diagak dikanang-kanang, di maso samaso itu, tapek juo bak andai urang. Babaju kasumbo lusuah, bakatak-katak di langan, lah buliah mangko dek rusuah, mandapek raso kailangan. Sabab baitu dikatokan, sasudah janji tapabuek, diresek saku tak barisi, pitih indak simpanan, tido banda lapang ka diambaui. Usahkan ongkoih ka paralek, jangan parabuik ka dibaco, batanak sajolah cok talaik, taisok bali babatang. Upah tajawek ka bapincang, jari pontong cincin takarang, sialah urang nan ka tahu, antah kok sutan nan marasai. Tapi samantang pun baitu, Sutan, di sikolah latak kaadilan, nyato kayo Allah Ta'ala, pantang nan kalam sudah tibo. Iyo juo kato urang pandai, tiok buruak ado imbuahnyo, barang suatu bahakimah, iko malah pamujuak tangih, dapek minantu urang lain. Ndak disangko, ndak diagak, datang urang pihak sabalah, sabondong pai manjalang, tujuan manakiak ari. Tibo bukan sumbarang tibo, tibo sarato jo adaiknyo, langkok pambawo buah tangan. Tarapak talam tangah rumah, barisi sagalo buah, baroti bakue-kue, tiok talam bapariasan. Di antaro sabanyak itu, ado sabuah piriang layah, baraleh jo sapu tangan, balampih karateh perak. Takanak ukia jo ragian, jumbai bajumbai pucuak rabuang, heranlah mato mamandangi. Di siko talatak pitih, Tan. Pitih, iyo bana pitih, sanak. Uang karateh baru-baru, angek tabirik alun ilang, badariak disintua angin. Mancaliak ka tiang basusun, manggarik-garik ujuang jari, diansua manjilek tunjuak, niaik maetong salai-salai, dek malu batahan sajo. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarisan. Bia baramuak dalam ati, di muko indak kaliatan, baitu kunun urang babudi. Alun cukuik nan sado nantun, Sutan. Ado pulo kasua sapasang, mairiang supirai saruang banta, limari jo sopa masuak pulo, kain salimuik palangkoi. Sadonyo untuak anak daro, baitu caro urang di sinan, awak tingga maangguak sajo. Sapai urang nan banyak, den piciak-piciak pungguang tangan, mungkin koh badan dalam mimpi, buah rasian ko nan nampak. Lain pulo Amak Sitini, nyo manangih taisak-isak, indak jaleh buah ratoknyo. Antah iyo mato tando syukur dek rasaki datang mauntok, Antah malu raso disumbang, tasingik bana indak awak. Mungkin juo puji kianak, elok rataknyo tangan paja bak talago di bawah gunuang, atau barangkali sabaliaknyo taraso bana hino badan bajua kontan anak kanduang. Tapi bisa juo maupek laki, mada bana kanai sindiran bak alang-alang taga bingkai muko di mano disuakkan. Antahlah. Pendeknyo antah. Nan nyato baitulah nan tajadi. Tuhan manolong jo caronyo, alek lansuang minantu naiak, syukurlah juo pado Allah. Itu di taun 64, Sutan, sasudah pitih bakarek 1.000 jadi cek piah sangkek Sukarno bakuaso. Lah duo baban talapeh kini. Tingga si Anip di STM, si Sarial sikolah dasar, si Linda mulai masuak TK. Di dalam taun 65, maso itu bulan 9, tanggal 30 tangah malam, lahialah si anak haram. Induaknyo Siti Kamunis, bapaknyo Kunun Sukarno, nan manjawek nyato si Untuang. Satu lahia, satu banamo, banamo Puyuang Gestapo. Satantang paja jadah nangko, tangihnyo Allahu Rabi, takiak babunyi patih tongga mangguruah sapanjang malam. Tasintak nagari saantero heboh lah urang bakuliliang lewa ka suduik-suduik bumi. Tapi dek izin Allah Ta'ala masonyo Tuhan manggarakkan. Mako mangamuaklah pandeka jo dubalang urang nan tagak dalam kampuang parik jo paga di nagari. Nan tahan digundam garagaji, urek kawek tulang nyo basi, indak nyo basah dalam aia dek api bapantang awi. Mato sirah detanyo sirah, batutua tak pandai amek. Tapi alun cabuah nyo lah datang, dima sangketo nyo lah tibo, lah sia indak lasoh pun tido, lah tabangkai sajo mako tahu. Itulah RPK rang namokan Sutan, tuonyo bagala Sarwedi. Tanggal 31 manjalang subuah, dilipek aib nan bajelo, dibasuah malu nan bateba. Anok lah kini niak paja, sudah lah gadang si Gestapo, umua tak sampai 2 ari. Tapi sungguah pun nan bak kian, alun salasai sinan sajo. Walau apinyo iyo lah padam, puntuang barasok-rasok juo, biapun dabiah lah mamutuih, kakinyo manyipak-nyipak. Sabab pihak dek kaum si Kamunis atau si Marhen bako paja, sadonyo dak sanang ati. Sinan pacah cakak baondoh, cido-mancido tangah malam, pakiak jo garuang basautan, darah iduik maanak sungai, cabuah lah juo kasudahannyo. Di pangka taun 66, bangkik kalene anak mudo murik sikola mambarontak, kami jo Kapi pasukannyo. Tak tantu siang jo malam, lupo makan, lupo mahapa, gilo babondong ilia mudiak, demonstrasi nyo namokan. Ndak nyo takuik jo bulalang, alun tasuruik jo garatak, mati pun haram tak nyo sagan. Sabalun kandak dibari, dimanggagau sapanjang jalan, bilalok di tangah labuah, oto lalu dikampihkannyo. Trikora jadi samboyan, Ampera ka buah tutua, PKI ka diganyangnyo. Pendeknyo lah lanyah laman istana, baturo-turo rajo tuo, marentak-rentak Subandrio, ka ditangkok tansi tacukuik. Di antaro urang banyak, lai manyalek nan di awak, si Anip manjadi Kapi, kudian manjadi Kokam. Sajak mamakai jaket balang, takanak baret ijau daun, sarupo rajo sipatokah, raso di bibia tapi cawan, ndak bapucuak ati anau. Siang ilang, malam tak pulang, jarang bana makan di rumah, gilo rapek bakumpua-kumpua, antah sikola antah indak. Mancaliak sumangek anak mudo, Sutan, tabayang maso 45 manjalang taun 50, sangkek awak jadi pamuda. Mariam tomong nan balawan, mortir jo garen baadok-i, sinapang masin nan basosokon, lah pistol jo garanat. Di awak jo bambu runciang sajo, padang basintak bapanggakkan, paliang tinggi badia balansa, kasiak balado indak tingga. Tapi dek tuah pakiak mardeka, dek lantang imbauan jihad, bia mati di bawah ati, nak buto di bawah mato, sinan mardeka dilewakan, tagak bandera merah putiah. Tapek 20 taun kamudian, tasingguang luko nan lamo, kini mamuruak pulo baliak. Darah ayah turun ka anak, warih dijawek kamanakan, kato pusako bapakaikan, ikolah bunyi katonyo. Kalau supadan dianjak urang juang, pamatang dikisa tagak, bana bakcando ditukari, mako tunjuakkan waang laki-laki. Satapak usah ang suruik, sapadi jangan bapaliang, haramkan babaliak pulang, bialah tanah nak tasirah, angokkan samo dapek malam. Itulah kini nan basuo, Sutan. Dek yakin timbua barani, dek bagak karano bana, rabah lah juo kayu gadang, mulah dek ladiang tak baulu. Baulang sijarah tanah Minang, mati kabau si Majapahit, mati disinduak anak kabau, di sinan tuah nagari ko. Basuo pulo dalam tareh, takabua iduik Rajo Yaman, lobo jo tamak nan ka muko baliau nyato salah niaik. Ka'abah nan ka nyo guluang, Makkah Madinah nak nyo lanyau, turun hukuman dari langik, babayia umpan kasalahan. Gajah dimamah buruang pipik, tantara punah dek karega. Rasai dek urang bakuaso, nan di bawah nan lah maimpok, ijo barandang nan lah tumbuah, pisau disaruang malukoi. Mako baitulah kini nan tajadi, Sutan. Kini beli batuka tuan, kusia mancari kudo lain, manduo cando larinyo, barapi-rapi bunyi cambik. Dikocok karateh lamo, dicabuik karateh baru, main taruih mandan, digeser taruah, batambah gadang juo. Batuka colok nagari kini. Kok bagak kami yo baganti-ganti, kok cadiak sakali surang, kayo basalin tuah balega. Kini banamo Orde Baru, salamaik tingga Orde Lamo, di ma luruih kita basimpang. Baliak curito ka siko. Kan iyo salamo nangko dek rintang ganyang ka ganyang, dek gilo jo demonstrasi, cayah mahapa palajaran kawan taruih awak lah tingga. Diulang satahun lai, siang malam lalok di buku sato ujian panggabisan. Alhamdulillah, barakaik vitamin tempe, dek hebat gizi cubadak, luluih juo kami ka SMA. Lai taragak nan manyambuang, kainam masuak fakultas, ka kito pulo nak baurang. Tapi ka baa juo. Buah rami panjuluak sayuik, dipanjek indak tabagai, ka dioyak batangnyo gadang. Kasudahannyo, dikanuang sajo dari jauah, didaduik sambia manengadah. Mamandang sajo nan labiah, kan buliang mamakan raso, ndak ka mungkin rasai manjadi urang bansaik. Lah dicubonyo cari karajo, sambia mangapik-ngapik ijazah, masuak kantua, kalua kantua, lamar kian, mohon kamari, lian mudiak cari lowongan. Tapi lah nipih tunik sipatu, cayia diploma dek bapaluah, tabuak sarawa kan tangibua, karajo barang ka dapek. Usah pagawai ka diarok, jangan ka duduak dalam kantua, umpan tandek luaran patah, ikan batambah lia juo. Yo, memang baitulah kajadiannyo, Sutan. Salapeh biduak ka subarang, jaso pandayuang ilang laleh, anjiang pancari daulunyo, di bangkai awak tak sato. Apo ka tenggang tuduang daun, ujan taduah badan tacampak. Nyampang maraok dalam samak, adolah juo kagunonyo, paubek lapa kambiang litak atau ka pupuak bungo tanah. Iko tabuang tangah jalan, Sutan, leso dikisai urang lalu, cayia dilanyau roda oto, tampan ka jadi sarok galai, untuang nan sayia anak ambo. Ampia satahun manganggur, rusuahlah kami mamikiari. Tapi siapo tak kancangih manaruah anak mudo matah tingga di dalam kota gadang ko batangih di urang. Raso ka mati di biliak urang, raso ka busuak dalam tansi, atau tarambau ka minuman, tagoda judi jo ganjo. Pendeknyo, kalau samalam indak pulang, mato nan indak lalok lai, bagai-bagai dayo nan tibo. Apo lai pihak mandeh, awak nan iduik darah randah, sakik mah manaruah pulo, indak buliah banyak bapikia, sah takajuik nyo lah rabah. Ka dikirim pulang ka kampuang, indak nan kontan surang juo. Lai bana bamamak jauah, iduik bansaik anaknyo banyak. Nasi jolong lai tak abih, baa mamakan nasi kambuah, pahamlah Sutan tantang itu. Tapi syukurlah, barakaik banyak pargaulan, kaki capek muluiknyo ringan, lai indak lamo mati aka. Si Anip karajo bengkel Honda, manguli sambia baraja. Mungkin gigiah ayahnyo nan tasalin, tak amaknyo nan manurun, kini alah bapak surang. Bengkel ketek di tapi labuah, arah manuju lua kota di jalur jalan ka Bekasi. Mancaliak anak lah batakuak, mamandang pajaleh mampek. Pihak dek kami nan baduo, sananglah bana dalam ati. Walau indak panuah malimbak, adiaknyo alun dapek tolong, bialah. Nan pangka untuak dirinyo lah salasai, baban pikiran lah talapeh, itu nan labiah dari pitih. Bakeh amaknyo dipasankan, usah mamintak-mintak dulu, nak jan tanaman patah pucuak, bara nan gugua tu ditampuang. Eh, samantaro manyiang-nyiang rumpun sadang malambuak-lambuak urek. Rupunyo junjuang lah condong ka subaliak, Sutan, gagang manjulai parak urang, si Nyai nan barasaki. Atau baa lai, dek itu pilihan ka mamakai. Randang kalio tak nyo rajan, pangik kaloi nyo mancaliang. Dek baliau tempe nan katuju, gulai jaguang nan disembahnyo. Padolah kaji basalisiah, dianta duduak ka pulau, si Anip lah marakulai, lakek lah gala Sutan jamin. Lah dietong dibilang-bilang, ditata dikiro-kiro, dikana taun nan tapakai. Kini ko manjalang 55, Sutan, balaruik umua nan tinggi. Kalau diambiak misa tahari, tagelek wakatu asa lah lindok, cayo mantari paneh nan indak tangih lai. Jikok disilau adok kalai, alun bara lari pasangan. Diusua raso ka batin, siko lah nyato maknanyo. Caliak dek Sutan radio kaset kaluaran taun lapeh. Rumah-rumah ndak baa amek, walau mode lah agak tingga. Cuman coloknyo urang suah puda, manutiah suduik ka suduik, rabuik saketek kapalonyo. Tapi dek barang lamo bapakai, suaro kini lah maleo. Kadang-kadang manggulung pita, direwin buak-buakan, parekam tak dangu lai. Walaupun batu baru, akinyo baru, kaset nan baru dari toko, balagu tatap ndak salasai. Ruponyo kato urang tukang, Sutan, headnyo baransua licin, karet pamuta mulai kandua, pelatinyo lah kanai pulo. Lai tacito nak manuka, tapi onderdil sarik basuo, ongkoih maha lamo, kasudah bunyi tak baliak ka samulo. Kasudahannyo urang masuak bengkel. Kalau dulu nan mangecek, alun tombol play ka tajamah, lari pitanyo lah manjujuik, bunyinyo badantuang-dantuang, raso ka pacah kotak salon. Lah habih lagu sabalah, stopnyo malantiang surang, ejeknyo pantang tasingguang, taresek pintu lah maranggang, onjokkan pulo pita baru. Barat jadi dangdut pun buliah, saluang dirabab ndak manulak, lagu kasidah jadi juo, kaset balerong elok bana. Ini maleo, Sutan, maleo. Taradok mancari pangidupan, kini lah kandua tali gitar, patah salero gadang-gadang, banyak digaliang dari angkuak. Lah acok panyirot darah, pangacuik pai buatan. Kok tibo ansik marangah, pareman main taruah, mako dicari jalan marusuak, mainda jo kato baliak, lah lunak gigih dari lidah. Disabuik pulo caro manggaul. Buek di musim kini nangko, kalau lah pokok-pokok tangguang, kurang ligat manuka mode, barang utang ka ditanggakkan. Alamaik tatingga arak-arak, Sutan, manggaro jarang tagak. Mungkin Sutan lah tahu juo, bak raso lah kasipaik dek rang kota, tinggi kajujuran atikam. Bialah bansaik saliongeh di siko dan sini barang. Walau banyak di pasa Tanah Abang, harago meriang dapek mamiliah, namuahnyo antri ka Blok M, mambuang ongkoih ka Galodok, basalingkik di Pasa Baru, BH salai ka Senen juo. Padohal barangnyo dari Cipulir, sandal made in Cibaduyut, kameja buatan Tan Bagindo. Tapi asah balanjo ka tokoh gadang, kanai sulo indak mambaa, itu nan bini urang Batawi. Dek itulah pulo tu agaknyo urang mancari palayan tokoh nan mudo nan rancak-rancak. Gadih kamek murah kucindan, jinak nan tabang-tabang raok, pandai manjujai urang lalu. Atau bujang nan elok kapaminan, curiah duringan bibia, urang panggalak dari jauah, kecek lamak muluik baganto. Pendeknyo, kok sampik-sampik saketek, kueh salah banang ragi baginjai, tamaha dari sabalah. Namun dek elok muruak ladonyo, dek tunggang mato ka rupo, jo gemai barang balalukan, urang tarambau babalanjo. Kadang-kadang mainggi manuru pulo, kok ajak si buai marayu urang. Dipujuak, diumbuak-umbuak, dipuji, disanjuang-sanjuang, dicubo pulo rasek panja. Eh, babaliak awah panabangan, Sutan. Dibaenyo bacarik bungkang, dibasuahnyo jo kato-kato, awak dituduah tua genit, sialan sagalo macam. Apo ka tenggang urang gaek, manyipak cuci di babak, dapek katandak karambia, urang balisau bakuliliang. Ka baa. Kalau dicaliak isi kadai, dibaliak-baliak buku utang, disilau pitih di kotak, mako cameh tibo rusuah pun datang. Sabab baitu kato ambo, tibo pirasat dalam ati, bak raso galeh ka tauncang, gadang singguluang dari baban, tinggilah sawah dari banda. Dek sabab karano itu, dietong malah mato barang, dietong sacaro dagang. Kok lai galeh baujuang, itulah rasaki awak. Kok ameh balampih tingga loyang, itu nan tidak baa ameh. Nan bedo ayam tabang jo paso-paso, pokok abih utang balumbuak, mungkin bakujuik badan diri, ka ma mainggi ka baiyo. Pendek kato, singkek curito, sasudah ditampi diindang tarek, dikisai dadak jo malukuik, dipiliah atah cuek-cuek. Ruponyo dari bakiro taun lapeh, pokok susuik pangka tamakan, tabanam galang amak paja, duku astini di londongnyo. Tapi syukurlah, utang ka toke lai lansai, kontrak kadai lai talunasi, julo-julo taisi juo. Sasudah diulang-ulang bak manyapuah, dibaliak-baliak bak mamanggang, ditungkuik ditilantangkan, mako tibolah pikia di gunjainyo. Dipulangkan kadai ka nan punyo, dialiah langkah ka nan lain. Sabab baa dek baitu, ndak sasuai ongkuih jo putaran, gadang muaro dari hulu. Cubo pikia dek Sutan. Salain dari isi utang tu, nan lampu wajib dibayia, pajak mamajak musti lunas. Kamudian, ado banamo uang sampah, ado bagala kaamanan, dana itu jo dana iko, sadonyo ndak buliah ndak. Alun lai pungutan ka pungutan, nalia nan jinak samo sajo. Baitu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi, sagalo macam, pendeknyo sambuah, sambuah sajo. Labiah ka tinggi, alun. Urang tagak mintak bagian, nan kida tangan manampuang, nan suok mamacik boto, muncuangnyo baun TKW. A lain pulo mak nan mamerek tu. Dari barutang ka barutang, cah salang cah mambon, mambayia sakali haram ditunggu di karataknyo. Dimalah kincia ka balenong, stan aia ketek roda lah umpang, alun tidak naiak lai. Mako, timbualah pangana maso itu. Pado batandiang di Senayan, elok den arak gula limau, den main di tangah sawah. Dibukak kadai di rumah manggaleh, barang garabat dicukuikkan barang arian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok jo sabun, taruih ka barang sayua mayua, ka lontong manaruah pulo, ubek-ubek ado saketek. Sagalo minyak kami jua, minyak manih jo minyak tanah, minyak arum jo minyak angin, minyak pisang jo minyak ikan, nan tak ditaruah minyak badak, karano jarang nan bakandak. Taradok usawo baru nangko pado mulonyo lai salasai. Walau dari oto turun ka bendi, tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah, saulah sajo lari kudo, mak kusia ndak payah bana urang manompang sampai juo. Buek di RT tampek tingga, warung Nek Inggi lah tanamo, bayia lamo ambiak nan baru. Dek lamo bakalamoan mancaliak kayun lapau awak, lah banyak urang nan maikua tiok subuik balapau ketek, agak tadayuak jalan bendi. Tapi karano awak urang lamo, barang tu lai agak langko, langganan tatap bak samulo. Namun heran, Sutan, dietong ganok dipapa ganjia, galeh batambah susuik juo, di ma lah salah siliknyo. Ruponyo, Sutan, jua bali tingga di buku, bon urang balimpik-limpik lah banyak utang mati. Kini ko kumari sanjang ko. Maju antah suruik pun bedo, bak mandapek buah kapayang, dimakan mabuak dibuang sayang. Bak piutang di lorong panjang, alamaik dalam makan karek, indak dibari urang mambon, utang nan lamo ilang laleh. Mako dipakai malahi limo balang alang. Raso angin kancang di ateh, di ulua banang ciek-ciek. Nyampang kok tali agak kandua, disintak basiku lambek, diansua mamunta ka gutalan. Tapi, Sutan, kini tibo panyakik baru. Antah sia kolah nan bingik, antah dari ma datang mujah. Kaba barito batarimo, abih kontrak taun muko, rumah diambiak urang nan punyo. Padohal salaruik salamo nangko, sabalun jatuah tempo baru, pitih dahulu baagiahkan, alun kandaknyo nan tagantuang. Kadang-kadang baru manyuok nasi tambuah nan lah dimintak. Lah jo bagai caro dimohonkan, dipujuak, diumbuak-umbuak, diganja seo dinaiakkan. Tapi bubua sandek kaji tak lalu, awak tak dapek mintak suak, kato putuih dibarikannyo. Kalua. Yo, apo buliah buek? Dima tumbuah dimari siang, dima baranak sinan dibuai, alunlah badan ka tacameh, Sutan. Dagang biaso di galombang, lah siso ombak maampehkan, sadang di lauik lepak goyang, manga ka karam di kubang. Salaweh nangko nagari, limo wilayah di dalamnyo. Antah ka Luluih, Singgalang jo Marapi, Kariang, Singkarak jo Maninjau, Sungai Pantai, Lauik Piaman, sinan si BA ka talantar, baitu sumpah dari rumah. Dijapuik kisah saketek, diganjua kaba disuruikkan, nak langkok ratok mainggi, yaitu carito tantang Sarial, anak nan bujang nomor ampek. Iyo juo bak kato urang, lain koki, lain masakan, limo anak, limo parangai, asiang pulo sipaik Sarial. Paja ko bak calak litak, mato lambok kumbang bataduah, garak lamban sarik bakisa, maha tutua cando ka mati, tapi akanyo jelo ka jelo. Bakawan mamiliah-miliah, bamain ala kadarnyo, hobinyo bamain catur ka surau tibo dahulu. Mungkin dek gadang jo parasaian manyimak sajak di ketek, nampak baretong dalam iduik, manangkok bana antinenyo, lai manakah jadi urang. Ulah dek bansaik nangko juo, sabalun tamaik di SMA lah diansua mangecek-ngecek, baraso niaik tak ka lansuang, cito manyambuang tak ka sampai. Usah diangan tabang tinggi juang, awak kan nyato anak puyuah, sayok sentiang baikua indak, kini-kini waang bapikia, isuak indak tagamang bana. Kalau manuruik pandangan ayah, daripado karajo lain, eloklah pai jo abang nan bagabuang di bengkel Honda. Sabab pakarajo sakolah tangguang, ka manggaleh pokok tak ado, ka bakuli tu tak mungkin. Kalau sakadar cari makan, mamikiakan paruik nan sajangka, indaklah patuik digamangkan. Sadang samuik di batu lai, iduik lundi di tanah lai gapuak, kok kunun kito manusia langkok jo ati jo pikiran. Tapi iduik bukan hanyo untuak makan. Apo lai di musim kini, modal gadang alun jaminan, titel sarjana ambek diarok bagak sajo indak taguno. Kapandaian nan ka manolong, ketrampilan kato urang kini, itu nan patuik urang makan. Mandanga rundiang nan bak kian, tarumuak anak tamanuang, sapatah kato tak bajawab. Baparang hati di dalam, mancayo nampak ka muko, taganang cando aia mato, amaknyo gilo manangih. Tapi biapun lampu kuniang lah mangijok, kode baranti lah diagiah, namun gas ditancap taruih, marawang-rawang bunyi oto, luluih baliau di SMEA. Antah sia lah manunjuaki, dima ko lah tabik pangana, salasai ujian panggabisan, inyo karajo lah punasi. Induak Samang Ajo Piaman balapau di Kamayoran, urang panyantun elok ati, tak guno disabuik namo. Dek yakin ka badan surang, kakok karajo tak mamantang, namuah manjadi tukang cebok, kini batugas tukang idang. Oke sayang, gaji lumayan, kain jo baju lah batuka, kami tasambia kadang-kadang. Indak lah lamo antaronyo, dapek rundingan jo bos lapau, si Sarial masuak kuliah. Antah baalah curitonyo, kami mandapek kato masak. Nan nyato, malam karajo lah punasi, siang barulang ka Salemba, mahasiswa akademi jurusan Bank BMKI. Dek pandai mambagi maso, babiduak sambia mamapan, 3 taun lamo kuliah, tamaik sikola akademi. Alah-alah gadang atinyo, talabiah kami nan baduo, jo tangih anak disyukuri. Tarimo kasih bakeh Ajo, anak kami disubarangkan. Guno tak jua ka dibaleh jo, ka Tuhan doa dipuhunkan. Manjadi amalan lah andaknyo, ka unduang-unduang ka sarugo, ka payuang panji ka Madinah. Ruponyo, Sutan, nasib ka baiak dek Sarial, satu dituga, satu tumbuah, pakuak sapancuang lah mamutuih, lamaran karajo batarimo. Ditampekkan urang di BRI di kantua cabang tingkek duo dalam wilayah Jatibarang, dakek Cirebon, Jawa Barat. "Wa in syakartum la azidannakum." Maha Suci Angkau, ya Allah, nan mambukak sagalo kunci, manguak sagalo pintu, Rahman jo Rahim salamonyo. Mako tando bagirang jo basyukur, dinaiakkan urang ka rumah, diimbau surang urang siak mandoa baketek-ketek. Hadirlah jiran jo tatangga, diundang kawan-kawannyo sarato sanak rang sakampuang, Ajo disaru labiah dulu. Iko barito kami bari, Sutan, ado sabuah ka baganji. Di malam samalam itu, kami lah heran laki bini, lai saketek nan tapikia, yaitu taradok surang anak gadih mamakai baju bungo taruang, batandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka, kulik nan agak karak anguih, iduangnyo ilang-ilang timbua. Asa manampak si Sarial, duduaknyo tak sanang diam, mangecek manjilek bibia, matonyo mangalok-ngalok. Yok sabanta mangaruak tasangko ati, maresek pitih, kiro mancigok camin ketek, marato-ratokan badak, atau mancaliak tinju bibia. Ramahnyo bakalabihan, kiawak padek ayahnyo baamak ka induak bareh. Manatiang lincah ka dapua kameh, sipak simpuang muko bulakang, anak sia ko lah ko paja, mangko sakarik angkau bana. Salasai urang mandoa, sasudah minum jo makan, alek lah pai surang-surang, tingga Ajo sarato Nia. Di nan tabukak parundiangan, talabuah niaik dalam ati, ka kami kato dirapakkan. Dek inyo manaruah siriah udang, kami manyimpan pinang mudo, taragak baliau mahimpunkan dalam carano rumah tanggo. Ruponyo paja nan cako, calon tunggal untuak Sarial, anak kanduang dek induak Samang, tamaik PGA Kota Padang. Kini tasingkok ka lorok. Mangko bajariah salamo ko, tujuan jaguang baserakkan, nak mamawik pinantan awak, iko malah mana budi. Kalau nan cito dahulu ini, Sutan, nak mamulangkan anak ka bako, jan putuih jajak mainggi, disambuang rantai pabisan. Tapi rumik manulak sambah urang, nan bak mawah ago condong. Takuik manjongkek pangka panabangan, manyangua ujuang nan bungkuak, duri lah nyato ka manyangkuik, rantiang lah nampak ka mancucuak, batabua miang di nagari. Padolah itu nan tajadi, dilapeh anak ka Piaman, dilapeh juo aia mato. Iyolah dapek nan di ati, tapi tak dapek bakandak ati. Samisa mamakan tauah mudo, Sutan, auih lapeh masam tak ilang, gatanyo tingga di rakuangan, gata nan indak makan gawi. Babuai tangih di janjang, tingkah batingkah buah ratok. Antah mujua antah maupek, apolah jiniah aia mato, Sutan lah sajo manamui. Sasudah alek baralek, alek nan tidak saturugi, mako batulaklah anak ka Cirebon jadi pagawai di kantua bank. Maliriang minantu baru, sinan dimulai iduik baru, rumah baru, sagalo baru, kok untuang itikat bak nan lamo. Dek rumah lah bapulangkan, mako dicarilah kontrakan baru agak kalua-lua kota, indak jauah dari sinan. Mangko dipiliah daerah ko, partamo nan agak murah sewo, kaduo nan mungkin bukak lapau, katigo mandakek-dakek di anak. Kok lai singkek ka dapek uleh, lamah kok raso ka mambilai. Apo lai awak biaso rami, kini tingga tigo baranak badalai cok panyakik. Sasudah caliak kian silau kamari, pandang ilia cigok ka mudiak, dapeklah rumah-rumah ketek. Dindiang tadia tembok sapinggang, talatak kapek di muko gang, di laman batiang kawek, balampu neon di atehnyo. Iko pangkalan anak mudo, pupunan pareman tangguang, cewek jo cowok bagalumbu sarupo pasa taranak. Asah mugarik lah ka masuak, sasak lah cando muko lapau, jangankan urang ka mambali, ka lalu sajo basalingkih. Nyo puta lagu dangdut, manari maradai-radai, bajoget asa maliwak, baa sorak baa sorainyo, ka malarang taraso rumik. Talabiah bana malam minggu, sampai pagi manggagau-gagau bunyi gitar, bunyi radio bacampua turo urang mabuak. Nan senjang bana madoikan, sudah mambali rokok sabatang, nak barutang limun saboto, paremin manembak sajo. Kalau amaknyo punyo kadai, bi maraok pareman taluak labek di muko arak-arak. Bukan basasak babalanjo, tan, tapi main taican tagelek, nan etan tanyo ka tanyo, nan inyak maresek tanja, nan lain manjangkau kotak. Lai gak surang nan mambali, tapi kepeang alun nyo barikan, sosok pitih nan dimintaknyo batangka awak nan ka kalah. Cilinda pulo nan di kadai, alamaik indak pajo bali. Gilo bahandai bakucindan, marayu bakadaratan, timbua paja bapiciak iyo. Jan dicubo malaguanyo, konon kok berang mangatoi. Jawabnyo beres bisuak pagi. Dindiang rumah bakuah sate, baonggok-onggok di alaman, tak sia urang ka dituduah. Pak RT tak namo tahu, Pak Hansip agak manggau, iuran babayia juo. Lah 2 tahun jalan katigo, galeh batambah sisik juo. Tinggalah kotak-kotak kosong, barang bakaka jarang-jarang, lah acok urang babaliak. Mangko daripado karam tatunggang, dibuang sauah tantang nangko, dendang anok lapau batutuik, baranti dagang samantaro. Syukurlah amaknyo banso nan lasak, baputa juo baliang-baliang. Nyo buek lapek nagosari, langkok jo kolak jo sarabi, patang manjua pisang goreang. Dilinda manjaik-jaik, masuak tampahan anak-anak, fermak lepis jadi juo, sulam sperai elok bana. Nan mainggi tingga mamawa rumpuik rageh, tantau tamakan di nan ado, tau mamakai nan barasiah. Lah acok tapakua di musajik, kok wakatu indak baputiak, alun abang uluak lah kamih, dahulu sampai dari imam. Kadang-kadang sasudah subuah atau mananti luhua masuak, pai batandang ka si Anip, taragak jo cucu nan baduo. Tapi baru sajo tibo di janjang, lah buruak caliak minantu, aia talatak jan diarok. Anak mulai mangaluah panjang. Karajo jarang nan masuak, mintuo sakik di kampuang, paja nan gadang ka basunaik, nan ketek agak pandamam. Pendeknyo lah rapek paga bakeh lalu, lah arek pasak kunci pintu, baanyo awak ka malangkah. Wakatu amaknyo sakik, saminggu dirawat di Sebesep, datang si Linda pai baiyo. Sinan pacah parang Libanon, bacakak bunyi jo dunsanak. Hanteh-mahanteh dalam bengke, ganti bajujuik-jujuik abuak, basorak urang manonton. Saketek sasa ka si Anip. Inyo lah nyato ditimbang nan taraju awak mamacikkan, tapi naraco indak satimbang nan ati barek ka ujuang. Nan bak urang mambalah buluah, ciek dipijak, ciek diangkek, disangko adiak nan manyarang, si Linda nan inyo usia. Sajak itu pasak maranggang, putuih hubungan diplomatik, parang indak, damai pun alun, dek kami jatuah ibo ati. Mulai sapampok dari tanah, anak diinang jo diasuah, dijujai pagi jo patang, lah gadang iko ka balehnyo. Antah. Kalau diliek pado umua, tan diukua tanago jo kudaraik, mako taradok mancari iduik, iyolah kampuah nan bawok. Bukik tinggi lurah lah dalam, kok panek lah nak baranti, kok patang lah nak bamalam, sayok patah paruah lah papek, tak guno lah gaul panjang. Mako padolah malu di galanggang, diurak paruahnyo lai, diganjua suruik ka pautan, baliak ka kandang mulo asa. Mupakaik kami nan baduo, sasuai tigo baranak, pulang ka kampuang ka nagari. Sawah lai parak pun ado, rumah gadang tingga mauni. Diganang tabek di laman, ayam jo itiak ka bakambang, tanah Minang sambuik akan. Takalo masuak Pantai Padang, piliwit satu lah babunyi, kapa sugiro ka marapek. Buncah pasisia dek bakamih, heboh baanai-anai guguih, tunggang buah adok ka pintu. Taluak Bayua samakin dakek, basasak urang di dermaga. Layok malayok sapu tangan, mambaleh lambaian di tarali, samo mangipeh ka ateh bawah. Kok barang lah baungguak-ungguak, nan gaek raok di kopor, nan mudo gilo babadak, bocah kalenge batangisan. Anak kapa salisiah basah, rojer-marojer di anjuangan, tunjuak ilia parentah mudiak, radio mamakak juo. Tantang diri Mak Enggi, tagak tatagun di haluan, indak paduli jo urang banyak. Dilayang pandang ka darek, ka ranah Minang tampek asa, nan babilang musim batinggakan. Sinan tapadu duo raso, mahatam ka rumpun jiwa, manyantak ka rangkai ati, panuah larunggo isi dado. Apolah raso nan duo? Partamo raso cinto ka labuah, kaduo raso malu jo kampuang. Kok cinto ka dikatokan, rumiklah kami manyabuiknyo. Santano lawik barubah jadi dawai, rantiang di rimbo ka penanyo, langik diambiak ka karateh, cinto nan alun tatulihkan. Wakatu nampak Gunuang Dempo kabasaran dek urang Pasmah, mancaliak Tanggamus tanah Lampuang atau Sibayak tanah Karo, nan takana Marati jo Singgalang, tandikek jo Gunuang Sago. Rancak alamnyo Danau Toba, santiang pantangnyo Lawik Tawa, alun sabandiang jo Maninjau, indak sagagah Danau Sumpu. Kecek urang hebat di puncak, antaro Bogor Sukabumi, manangah astano. Jo Sitinjau Lawik salakalah, konon jo kelok ampek-ampek. Takalo manajun dari Gesteng, manampuah ranah Koto Aguang, kutiko lalu di Siboga mancaliak Pulau Nagosati, nan nampak-nampak Pantai Bunguih di lereng jalan ka Painan. Pendeknyo indak nan labiah punyo awak, dicapuak kasiah malakek, dimatam sayang tasangkuiknyo. Jangankan kain ragi sasek, salah banang lai manggilo. Right or wrong my country, elok jo buruak punyo kami, baitu cinto ka nagari. Tapi di baliak nan daripado itu, tantang raso malu manyasak pulo. Lah sakian lamo bajalan, baurek cando lasuang batu, bataruak alu kayu rukam, kini pulang mangapik tangan sarupo urang kalah parang. Lah rabah karambia condong, punggua manyampik di nagari, salodang manyarok kampuang, buahnyo jatuah di rantau. Itulah upeknyo caraco, sumpah bagumam ka ditangguang. Mako diseka malah aia mato, dipujuak ati samo surang, basabab kampuang ditinggakan, ulah suruhan mandeh juo, pituah mamak dahulunyo. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau ang bujang dahulu, di rumah babungo balun. Ado pulo amanah urang talukih di dalam pantun. Cubadak tumbuah sabarih, di bawah jaguang rang tugakan, sayang ka anak dipatangih, ibo jo kampuang ditinggakan. Santano ibo jo baju, dibukak lipek adang-adang, jokok mamakai bakutiko, raso ka lusuah ditukari. Tansano ibo jo padi, baniah diteba, diserakkan, disisiah ka sawah jauah. Sabab kalau bahimpun di samaian, urek di bawah ka basaua, pucuak di ateh ka bapalun, tasasak batang ka gadang, di malah padi ka babuah. Kok iyo ibo jo kampuang, dibawo marantau jauah. Taganti malateh hutan, mambukak taruko baru, mambangun ladang jo parak. Ditukuak barang nan ado, nan lamo kama ka pai, diragang Padang Panyimpauan, batambah laweh Minangkabau. Tapi kok indak basuo nan sado nantu, tantang samati-mati angin. Jan barabuik suok jo kamanakan, nak susuik kanaan mandeh, usah sampai mintuo jajok, biliak lah sarek ujuang pangka. Dek sabab karano itu, mudo den di rantau urang, jarang lalok di rumah gadang, alun manyeso ka pusako. Itulah hanyo tando beti, jaso jo manah ka nagari. Kini sasudah badala tuo, kok makan sasuok kanyang, bakain sahalai langkok, dunia abih taragak sudah, baganjua babaliak pulang. Hanyo pintak pinto saketek, kok mati badan den isuak di siko, tolong dipandam, di darah taserak dahulunyo. Di pincuran den mandi jolong, sinan juo mandi basudah. Di bakeh baraja sujuik, di surau nangko sumbayangkan, itulah ka tando sopan santun ka tanah pusako Minangkabau. Dulu den pai tampak pungkuang, kini babaliak tampak muko, dagang lah suruik biasanyo. Tibo kami di kampuang, rumah tingga nan badapati. Janjang rabah, pintu basaok, dapua condong, tungku puruntuah, laman samak parak marimbo. Cawan indak bapinggan indak, sanduak patah haram manaruah, konolah meja di kurisi. Mako diadokanlah sagalo ciek, nan tirih makanan sisik, nan lapuak patuik diganti, diansua surang samo surang, indak ka sia manyarai. Dek tiok dikakok main pitih, asa diawai main upah, daun kunyik mambali juo. Mako kampihlah uncang panyimpanan, bagantiak alek sulik kampia. Baralah bana ka tatanai ulu indak, muaro tunggang lawik ditimbo lai ka kariang, kok kunun pitih lah diangkuik. Untuanglah pantang nan gantiang, dapek bilai hanyuik nan lai kapintasan. Indak disangko di angan-angan, datang pakirim si Sarial, mairiang wesel si Ida, dari Stini ado pulo. Alhamdulillah, babaliak sumangek badan, nan bak cikaro dapek aia, bak rumpuik ditimpo rinai. Sasudah dicukuikkan bareh baka, taniaik bacucuak tanam, ka sawah mulai batahun, babuek kami batigo. Jo bismillah turun ka luluak, satandi ayun tajak tinggi-tinggi, mahunjam tibo di tanah, tingkah ka tingkah kami pangkua, tabudua sumangek dari situ. Sabanja jolong lai manatah, banja kaduo mulai kandua, cukuik katigo lah maleo. Lah acok batagun tagak alih, lutuik guyah angok bakaja, babintang-bintang pamandangan, badariak-dariak tulang pinggang. Kononlah pulo jo si Linda, sajak iduang ditampuah angok, iko lah baru masuak lunang. Cah manyilau ka bulakang, sabanta mahambuih tapak tangan, nampak loncek inyo manggaga. Amaknyo duduak tasanda, dari tadi gilo bakipeh, lah kariang kawa disasoknyo, taro sabanta mintak pulang. Indaklah dapek disasali, satando juo kato urang. Gadang garundang di kubangan, gadang buayo di muaro, ulah lambek lamo di rantau, badan biaso sanang juo, kini tapaso main pulang. Ka baa lai. Pendeknyo, di hari sahari nan pun malin salirik tasudahkan, manjalang babunyi tabuah luhua, kami bakameh baliak pulang. Bairiang-iriang di banda, tadayuak-dayuak di pamatang, saroman tantara baliak larang. Itu di hari nan partamo, Ustaz. Bisuaknyo diulang pulo, basambuang bisuak ciek lai, cukuik sapakan basitungkin, sakubuan piriang alun luluak, baniah batambah gadang juo, urang sabali lah batanam. Kasudahannyo manyarah kalah. Tapaso upah ka upah, nan jinak juo manangguangkan. Alah dicubo masuak parak, mukasuik batanam kareh, disisik jo tanam mudo. Tapi baru tibo di tapi ladang, mancaliak samak jo baluka, mamandang rapek kayu anak. Suruik ati patah salero, banyak lah indak dari iyo. Kok ditanam ubi parancih, 2 bulan mangko badaun, antah pabilo ka barisi. Dilambuak cangkeh jo palo, mungkin baraso ndak manginyam, badan baransua tuo juo. Diganang kolam tabek ikan, batahun baru ka mamanciang. Dipiaro itiak jo ayam, usang banyak, akuak bamusim, pokok kandang mungkin tak baliak. Pendeknyo, bak taimbau urang tagak turun, stan musuah tampak ati badampuang, cakak alun takuik lah tibo, pacah mental kato urang kini. Tapi takana pituah guru tasabuik di dalam kaji. Walau barisuak ka kiamaik, biapun bumi ka balipek, namun bijo tanamkan juo, itu basuruah di ugamo. Indak ado lai, dek utang kan iyo diansua mangko lansai, kakok diawai mangko jadi. Mako dirambah samak nan basaua, dikisai sasok jaraminyo, di lambang tanah pasamaian. Kami saundang di nan tuo, ka andai-andai di nan mudo, bia karakok dahulunyo, kok kito rajin manjunjuangkan, bisuak ka jadi siriah bana. Asah lai sato batanam, indak bana dapek manuai, mangkatok ka buliah juo, salibu diarok urang. Nan pangka yakin jo tawakal, saba jo rila dipalabiah, sinan lataknyo tolong Tuhan. Di pado satu wakatu, sadang rami urang di kampuang, bamulai tagak bayang-bayang, tagelek asa maso itu. Nampaklah oto Honda Civic mudiak manuju rumah kami, maimbau-imbau kalasonnyo. Tapek di simpang suduik laman, moto tagak, masin baranti, takuak pintu tandang supir, maranggang kaco balakang. Mako kalualah surang anak mudo. Awak gagah bakacomato, kumis nan indak labek amek, rambuik katua baombak-ombak. Tangan suok manatiang kopor, nan kida manundiang paja, sarawik bana jo papanyo. Mairiang pulo nan padusi, bakaus sarawa lepis, mamakai jaket merah jambu, lakek sapatu tinggi tumik. Dari jauah inyo lah galak, sialah urang nan datang ko, apo mukasuik dalam ati. Sadang manggisa-gisa mato, tagagau amaknyo di alaman, balari si Linda ko manyonsong. Ruponyo si Sarial nan lah tacogok, tan pulang sarato anak bini. Onde, onde, sajuak ati alangkah palang nan bak mandi di anak sungai, raso diurek aia rimbo, Tuhanlah sajo nan ka tahu. Sabab baalah jo baitu, nyato ijuak lai basaga, kok lurah ado babatu, taraso badan bapunyo, bukanlah kami urang tabuang. Itulah bunyi buah ratok di salo tangih pasyukuran. Tigo malam nyo di rumah, tarapak kato dek Sarial minantu ikuik mambanakan. Mangko lai pulang ka kampuang, dapek cuti perai sabulan di rumah indak lamo bana. Adopun mukasuik kapulangan, salain palapeh ubek rindu, ado rundiang nan babao mintak dialah jo mupakaik. Kaba elok barito baiak patuik digageh dicapekkan, urang mananti kato putuih. Yaitu taradok diri si Linda. Dek awak manyaruah katitiran, urang baniaik nak manguruang, sangkak manunggu di Batawi. Urangnyo kawan sikola, maso kuliah di Salemba, kini pagawai kantua GIA, si Beni namo paja tu. Asa nan dari Parik Rantang, dalam ranah Koto Nan Ampek, etan di Luak Limo Puluah, Kota Kalamai urang namokan. Tantang ti iyo parangainyo indaklah patuik diragui. Sopan lai taratik, ado turunan urang baiak-baiak, rajin sumbayang baibadat, tapakai di masyarakat. Baalah bana tantang si Igai, cubo si Asek batanganau, sinan ka saiah baritonyo. Sabab antaro si Beni jo si Linda alah tarantang tali suto, takabek tabuah sintak, tingga dek awak mamatinyo. Kok lai jodoh baimbauan, sauah diangkek niniak mamak, tambang disintak ayah kanduang. Mako samantaro hari sadang tanang, ombak sunyi angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, bialah ambo malaiakan. Kami barangkek jo si Linda, amak pai, ayah di rumah, di Jawa alek dilansuangkan, baitu kecek si Sarial. Kanio dek kato surang dibulati, kato babanyak diedakan, rundiang tapacik dek mamaknyo. Salaku urang sumando, dijalang malah nan patuik-patuik, digiliang kato jo mupakaik, limbago barapek dalam adaik. Mako tumbuahlah bijo di tugaran, tumbuah nan lalu disiangi, sasuai padu jo padan, saragam ukua jo jangko, ka lansuang juo mangkironyo. Walhasil, salasai mandoa ketek di bulan naiak Zulkaidah, barangkeklah anak sarombongan, tingga Mak Enggi surang diri, tingga sarato jo untuangnyo. Lah sabulan urang bajalan, ampiang kaduo bulan panuah, salamo nantun badan tingga, mauni rumah rang Sikumbang. Taraso bana hino diri, tan sarupo ladiang patah punco, lingau tak sia mangamani. Anak jauah, bini pun jauah, kamanakan haram manyilau, urang kuliliang tak batanyo. Tumbuak tanak di awak surang, sauak aia mandikan diri, kok litak resek lah tungku, takantuak elo lah banta. Kalau nak tahu jo untuang ambo, caliaklah kayu mati tagak di tangah padang pasawangan, sadang dipupuik angin ribuik. Daun gugua rantiang maranggeh, batang mumuak urek tagantuang, buruang nan indak inggok lai. Kok rabah badan bak kini, mati surang di suduik biliak, sialah urang nan ka tahu, antah kok langau ijau sajo. Lah duo pucuak surek malayang, manyuruah amaknyo pulang, janji kan indak lamo bana. Datang balasan si Sarial, amak di dalam parjalanan, basaba ayah sabanta. Kini sadang di Kota Banduang, ditahan si Tini jo si Dadang. Dari sinan nak ka Palembang, si Ida bapasan kareh, lah lamo bana nyo taragak, cucu nak tahu jo anduangnyo. Mandanga jawaban surek, mangka hati bukan kapalang, berang tak kama dilacuik, dan banih bacampua ibo ati. Kok indak mananggang anak, takuik minantu ka tasingguang, jo kawek den mintak pulang, piliah ciek antaro duo. Bini indak baparuik lipek, lah nyato laki tingga surang, nyo malala maradai-radai, bajalan bak kumpai anyuik. Awas, tunggu pulang tibo di rumah, den basuah jo kato-kato, den nasap den paganyikan, di sinan mati mangko sanang. Tapek di bulan nan kaampek, baliau tacogok turun oto, dianta cucu nan bujang, anak si Ida nomor duo. Tapi tahu, Sutan, mancaliak nan kanduang datang, bangih suruik berang tak jadi, hilang sagalo dandam lamo, kasiah babaliak ka samulo. Baa sabab mangko baitu? Bukan pitunduak nan nyo pakai, atau alemu pasak lidah, indak pulo takuik jo bini. Tapi takana pituah mamak. Sapatah kaji basalisiah, manga surau ka ditinggakan. Ujuang jo pangka nan bagisia, usah labuah lua ditanggakan. Itu dek ambo nan tapikia. Sabab andaknyo barumah tanggo ko sapantun lamak manih kopi, Sutan. Kok nak tahu di lamak kopi, cubo tunggu sampai tadadak. Dialeh cangkia tarak sabuak, sinan bana latak candunyo. Usah tak manih-manih tabo, makin ka ujuang makin amba. Konon barito ambo danga, adopun umua parkawinan ko tabagi kapado tigo maso. Manolah maso nan tigo, partamo maso bakasiah, kaduo maso bakisah, katigo maso bakasuah. Nan dikatokan maso bakasiah, sajak nan dari akad nikah sampai mandapek anak ciek. Siko manjulai bungo kasiah, bagaluik sayang jo ibo, baranang di lauik cinto. Jalin bajalin bajarumek, kaik bakaik bak pangarang, bacaraik Allah jo Muhammad, sinan kok rarak kasih sayang. Nan kaduo maso bakisah, yaitu sajak awak dipanggia ayah atau diimbau urang mandeh, inggo naiak minantu baru. Sikolah maso kutikonyo, bini ka tampek bamupakaik, laki ka bakeh pangaduan, samo mambilai kaduonyo. Kok takantuak supir di muko, senda kamudi dek stokar. Kok tabunyi cando cingkariak, ban pacah patuik dipompa, kaco riben tabua dek ambun, kaco spion kurang batua, lampu rem indak nyalo, sugirolah supir turun tangan. Batingkah urang nan baduo, sansaro pasisia dalam oto. Nan katigo adolah maso bakasuah, yaitu sajak manggendong-gendong cucu sampai dipisah dek tambilang. Maso iduik kasuah mangasuah, di nan lanyah bimbiang mambimbing, di nan kalam irik mairik, kok sakik bakeh mangadu. Itulah Sutan tigo babak drama iduik. Itulah nan disabuik dek urang kini, saling asih, saling asah, dan saling asuh. Mako kini kami jalanilah maso panggadusan iduik baduo bakadurang, nan bak ibaraik rang manggaleh babaliak awa pokok asa. Walaupun iduik baduo bukan baduo caro dulu sapasang balam dalam rimbo, tapi caliak dek Sutan anak kuciang bagaluang tindih batindiah ganti manumpang numpang angek. Ka surau samo ka surau, ka balai bairiang-iriang, nampak surang nampak baduo, tajarak baimbau juo. Satahun sasudah itu, tibo pasan dari si Linda mairiang pitih ka ongkoh amaknyo disuruah datang. Sabab inyo ka malahiakan, kini lah masuak 8 bulan, tingga mananti kutikonyo. Dek sayang ibo jo anak, dek maragoi pihak minantu, mako dilapeh malah amaknyo, bapisah pulo kami dulu. Tapek di maso ka manyabik, baliau tacogok pulang babaliak sumangek badan bak lampu dituang minyak. Alun sudah basiang jolong, si Sarial bakirim surek. Ananda masuak pandidikan 3 bulan lama di Jogja, bunda segera ka Cirebon, ayah di rumah samantara, baitu bunyi sureknyo. Lah bakiro pulo induak bareh, babaliak maenggi surang, nan tingga hati indak elok, nan pai hati indak sanang, aia mato ditangadahkan. Etong-etong kanari dibilang-bilangkan pakan, 3 bulan labiah saketek pulang pulo permaisuri, gadanglah hati Maharaja. Kini ko, Sutan, inyolah barangkek pulo dimintak anak ka Palembang. Sabab si Ida pai ka Makkah, baduo jo suaminyo, anak barampek batinggakan neneknyo nan ka maasuah. Yah, apo ka tenggang diri ambo nan bak ayam baranak itiak, ditagah banyak sansaronyo, dilapeh badan manangguangkan. Lai tacito nak manuruik urang pun kareh nak mambawo, tapi ka dibaakan. Awak indak di lingkuang sambah, carano datang ka mandehnyo, ayah barangik ka dahulu. Kok indak, tasiso raso malu, Sutan, takuik manjadi buah gunjiang, den kecekkan ka anak-anak. Kami nan usah dipisahkan, badoso kalian nan tantu. Sabab di maso batuo-tuo ko, bini ka ganti ibu kanduang, tampek mangadu sakik sanang, gantuangan batin jo sumangek. Nan samisa kabuik jo gunuang, saibaraik aia jo ikan, carai bak raso kamatian, tampan mularaik kaduonyo. Usah kami di bak nangko, ka anak jan ayah disiso juo. Sakik rasonyo bajauhan, baa bana jinih sakiknyo, cabuiklah kuku dari dagiang, parah ka nasam limo tapek. Isuak kok sampai umua panjang, tangguang rasaikan dek kalian, sinan ka jaleh ma'ananyo, taga dek senjang mangatokan. Mangko baitu kato ayah, nyampang tibo ngilu jo taniang, nyo tumbuah sakik taranta, ndak den rila disintuah urang, pantang siapo nan manjamah, antah amak kalian surang, nan lain buliah diharamkan, baitu batin manyumpahi. Janlah dinilai badan kami nan bak saonggok tulang lapuak, batungkuih di jangik nasiak. Jangan, Nak, jangan. Tapi kami ko bahati jantuang, baraso baparasaan manaruah sayang jo cinto silaturahim salamonyo. Caliaklah lampu sakarongkeng habih minyak manjalang padam. Samantaro wajah balun sampai, agak sasinga duo singa nyalo apinyo manggabubu, barunyo galok ilang cayo. Contoh nan saiah badan kami, Nak, tanyolah urang nan marasai. Di pado suatu malam sasudah sumbayang Isya, salasai minum jo makan, alun abih sabatang rokok, taraso lain nao badan. Angok sasak kapalo, sakik batuak tibo, paluah barombak, pasandian raso ka tangga, baputa cando gundialah. Mako dibaolah lalok ka kalumun. Dicubo mangana-ngana, apolah sabab karanonyo, mungkin koh talampau pantang atau tatagua jo tasapo. Ruponyo tadi talaik makan, stan diparak karajo tangguang, pulangnyo barujan-rujan, kini ka badan mularaiknyo. Malam batambah laruik juo. Walau lah batungkuih jo kain saok, batimbun sagalo banta, baju balampih lua dalam, namun dinginnyo alah urabi nan bak diraok ambun jantan, lali nan sampai masuak tulang, mambaku darah di pambuluah. Ya Tuhan, sakik ka sia ka baimbau, auih ka malah mintak aia, ubek jauah panawa jauah, ka banta sajo dikadokan. Di lua ujan makin labek, guruah kilek sabuang manyabuang. Sakali patuih manembak, raso malekaik nan mahariak pai manjapuik badan diri. Datanglah, datanglah, wahai Israel, cabuik angok den kini juo, jungguang baolah ka hadirat, nyawo nak pulang ka nan punyo, dunia lah rila ditinggakan. La ilaha illallah, tiado Tuhan salain Allah. Kami nan datang dari Angkau, tampek kumbali Angkau juo. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hanyuiklah badan maso itu, hanyuik nan tidak bamuaro. Raso diapuang lauik lapeh, gilo dibuai bungo ombak, malayang di salo angin. Kalam piciang alam sabalik, sunyi tiado nan badatiak, sunyi bagaikan dalam kubua. Diresek-resek ka nan ulu, dirabo-rabo tapi dindiang. Nyato di baliak tapan salai, bakocong jo kain katan, babanta tanah sabingkah. Astagfirullah. Dalam lahat malah ko badan, ikolah kubua urang namokan, alam barzah kato urang Syiah. Oh, Tuhan. Kok tibo sudi jo da'awa, tanyo jo alah ka dijawab. Amal kurang iman pun tangguang, doso lah banyak tapabuek, tampan ka londong ka narako. Dalam mangana-ngana diri, sadang mambaco-baco nasib, mako tadanga ayam bakukuak sayuik, jauah tabuah badundun mambaleh abang di musajo. Sinanlah baru ka saiahnyo, Sutan. Angok taraso turun naiak, kulik nan lai angek juo, alun mati malah nan enggi. Alhamdulillah, Maha Suci Angkau, ya Allah. Zat nan maiduikkan barang nan mati, nan mamatikan barang nan iduik. Walau sakik tak lamo bana, sapakan tidua taranta. Namun ulah dek gampo nan sadarok, tunggak condong sandila ratak, maranggang cando sambuang paran. Diliek kasau lah cayia, dipandang atok lah tirih, lantai patah jariau lapuak, dindiang nan tidak elok lai, tingga mananti rabah sajo. Batungkek mancari ubek, Sutan, mangaluah tagak di pintu, langik teliang bumi bagoyang, taga dek nyawo inggok juo, tapaso iman dipataguah. Di patang sapatang cako, tibolah surang mamak rumah singgah sabanta dari lapau. Tangko ati batandang elok, pai batanyo kasihatan dek badan tadanga sakik. Ruponyo ka pujuak pagadang tangih, Sutan, diayun digamangkannyo, awak dibari bola tangguang. Mako bakatolah baliau maso itu, "Ado kaba dari Palembang, minantu lah baliak naiak aji, lai salamaik pulang pai." Tantang Amak Sida barangkek pulo ka Jakarta, dijapuik dek anak cucu mungkasuik barubek mato. Kalau mancaliak ka parjalanan, antah pabilo ka pulangnyo, mungkin ka lamo rumah kosong. Rumah kosong. Kok iyo itu ka jalehnyo, mako nan mauni salamo nangko bukan mangkaluak manusia. Antah abilih, antah mo setan, antah patuang manyalang nyawo. Awak disangko sapah tabu, tiok nan lalu malunyahkan ka berang ka sia berang. Iyolah. Iko malah makna kato kacikak urang dalam kampuang. Kok duduak urang sumando sapantun abu ateh tunggua inggok nan lakek-lakek kanji. Kini hujan sadabak nan lah datang, angin sadarok nan lah tibo. Masin iduik roda baputa, tingga tamanuang ganja batu, haram dikana-kana lai. Iyo pulo inggi nan salah, Sutan. Nyato kok padi lah basabik, manga jarami digaro juo, awak kan hanyo urang manompang. Walau mudo habih tanago tandeh, pitih indak ameh pun tido, tapi nan martabat lai indak usak, Sutan, harago diri maingekkan. Mako dibaliakkanlah mandat ka pangulu, disarahkan kunci ka tunganai, kabau pai kubangan tingga baganjua, mak inggi turun ganjua. Di bandua taisak-isak, di laman ratok babuah, manangih sapanjang jalan manuju rumah rang gaek. Satibo di rumah induak, kamanakan purak tacangang. Manga inggi sarupo iko manggungguang bungkuih hilia mudiak, malu kami diliek urang. Sasudah dikaba dijalehkan, dunsanak pun datang manyalidiak. Supayo jan ilang sasek latak, tacicia ndak tahu tampek, mako pitih bialah ambo simpan, bugih dilatak di limari, loji usah dipakai juo. Bakilek ikan dalam lunang, Sutan, lah tantu jantan batinonyo, urang di baliak awan ijau, awak di baliak itu pulo. Tadanga kukuak dalam talua, tabayang kutiak dalam bungo, lah nyato awah panabangan, paham lah nampak ujuang kato. Mako dijua malah cincin leter, barek nan tigo ameh kurang, ganti paambek-ambek tanyo. Labiahnyo disimpan ka sumangek, itulah miliak pangabisan si bunsu indak baradiak lai. Tahu, Sutan, dek kunik nampak kuniangnyo, dek sadah mangkonyo putiah lai, jilah paroman urang. Tapi ndak lamo, Sutan. Sasudah gomok kurang palicin usai, tasandek jalan roda masin, kusuiklah banang di sikoci, jaik nan indak luri lai. Awak suko jo nasi lambiak, kini kariang acok badarai. Makan bakuah nan katuju, goreang ka goreang dibueknyo, dek litak tamakan juo. Oh, nasib. Adolah pado suatu malam, sadang makan di suduik dapua, tadanga urang maota. Bareh naiak, minyak pun maha, mambubuang harago lado, kopi gulo baitu pulo. Tasakang raso rakuangan, Sutan, kok batu nasi dilulua, bak sakam aia diraguak, sajak itu batanak surang. Sakali pulo kajadian. Dek awak rabah-rabah bangun, lutuik guyah, tangan manggigia, mato pun kurang pancaliakan. Mako wakatu batanak patang, talapeh pariuak ganggaman. Jatuah manimpo cawan pinggan, pacah badarai galeh kaco, pacah nan lalu malukoi. Ondeh, Sutan, indak tabado buah turonyo, mamatuih caci makinyo. Baa bana sumpah caraco, rumik mak inggi ka maulang. Pendeknyo, indak tasudu-sudu di itiak, indak tamakan-makan di anjiang, ampuang rasonyo badan diri, raso bukan di bumi lai. Masya Allah. Bak tabua pacahan piriang, hancua galeh kanai pariuak, baitu luluah ati ambo. Mancucua darah di kaki, baitulah pulo darah luko nan mambosek di rumpun jantuang, ulah dek biso kanai muncuang. Lalu dibungkuih kain diteteng, dijujuang lapiak jo banta, baganjua langkah turun tanggo, ka surau usang diadokkan, sampai kini di sinan juo. Itulah nasib mak inggi. Itulah jinih parasaian ratok tangih di hari tuo. Mangko ka Sutan bakadukan, bakeh rang banyak babarito. Bukan kurusiah nak barintang, tagamang mintak dijawek. Bukan. Itu tak mungkin, Sutan. Sadang jinak lai nyo tabang, nan rapek kini lah ranggang. Tu mah contohnyo. Anak bini tak namo tahu, dunsanak takah rang lain, kamanakan mambuang muko, kok kunun pulo urang sakampuang. Paliang manyilau inggo pintu, mancaliak di suduik mato, tolong jo bantu jan diarok. Apo buliah buat? Hanyo nan pintak pinto ambo. Walau baitu parasaian, usah dihino digalakkan, isuak kok Sutan nan manangguang. Tapi ambiak akimah jo pidoman. Kini-kini Sutan bapikia, tarago awak lai mudo, sadiang tanago kuaik juo. Nan Nanti manjalang hari sanjo, gabaklah saiah jadi hujan di lakuak Sutan diraoknyo, tak kama balinduang lai, lua ka payuang kito surang, liek mainggi ka dalehnyo. Itulah sajo isi ratok, Sutan. Kini mainggi pai dulu, pulang ka surau tampek tingga, ka panti jompo kato urang. Saketek, dek umua di tangan Tuhan ko, nyawo di dalam ganggam Allah. Mako, taradok kato nan tadorong, salah tingkah rundiang tagawa, sangkuik sumangkuik dalam batin. Barila-rila kito kini, Sutan, bari maaf ambo dek Sutan. Isuak kok untuang samo baiak, insya Allah. Di padang mahsyar banantian, di bukik kato basuo, sasimpang jalan ka sarugo. Salamaik tingga, Sutan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awa kato. Salam tajelo ka nan rapek, dari ujuang lapeh ka pangka, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dalam saruan kami juo. Apolah buah parundiangan, lah lamo kisah tabangkalai, baulu alun bamuaro, nan bak pinggalan tangguang uleh, raso makan saparo kanyang, gilo tadaceh-daceh juo. Itulah curito urang Balerong, susunan Datuak Parapatiah banamo Ratok Mainggi. Kinilah maso kutikonyo, Sutan. Ajuang balayia di nan elok, ujan taduah ribuik lah usai, langik pun janiah bak dibasuah, bintang tarelang-relang juo. Lauik tanang angin sararak, badariak bunyi tiang tangah, disentak layia nan takambang. Sananglah ati nangkodonyo, kisah disambuangannyo lai. Dangakan melah jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato. Co iko nasib parasaian, untuang manimpo ka dirinyo, daliah nan sakah dek Mainggi. Banyaklah talang nan tagerai, tibo di anau rapek bana. Banyaklah urang nan marasai, tibo di liau tapek bana. Guno cubadak diladangkan, ka gulai nyampang babuah, lah labek putiak sabalik, manjulai ka dahan limau. Gunonyo anak digadangkan, ka pambilai badan kok lamah, kini gaek tubuah lah rangkik, surang pun haram nan manyilau. Ka baa lai. Tapi sungguah pun nan bakian, kok iyo curito ka disambuang, Ratok Mainggi dilanjuikkan, mako kapado pihak si pangarang nan manyusun maatok curito ko, mamintak rila panuah-panuah, mamohon ampun gadang-gadang kapado sidang rang pandanga. Baalah sabab dek baitu, dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nan babaco, iduik Mainggi nan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasuruak, coki mamak nan lah tasimbah, simpanan angku nan taresek, kapalo bisua nan tagamak, itu sacaro kabatulan, Sutan, salah nan tidak basingajo. Maafkan kami. Kini baitulah nan rancak. Dek pita balenong taruih, amper jalan baterai makan, laki basarang lambok juo. Mako, jan bahabih mato di asahan, elok diansua jo karajo. Karangko tagak basudahkan, latok naiak parabuang lakek, tibo tujuan di mukasuik. Kan iyo baitu kalalunyo, Sutan? Nah, ikolah Ratok Mainggi, kisah rang gaek buruak sisiak, nan tatungkai alun tadabiah, gilo malanguah-languah juo. Batanang mamak mandangakan. Lah lamo kito ndak ka rimbo, lai koh rotan nan babungo. Lah lamo kito ndak basuo, lai koh Sutan sanang sajo. Kok ditanyo bakeh Mainggi, baa koh kaba mamak kini, kama sajo salamo ilang? Singkeklah sajo ka jawabnyo. Batang pauah di tapi aia, silaro manimpo pandan, ubek jauah panyakik ampia, seso tak ranggang dari badan. Liek pandangilah dek Sutan, iko jinihnyo untuang ambo. Nan bak kumpai di salo batu, iduik anggan mati tak rajan, kian sarik kamari bedo, tingga manunggu garak alah. Urek tak kunjuang masuak aia, tiok digagai tagurajai. Daun kucuik, batang lah masiak, pucuak kakambang tak diarok, patah indak tataruak lai. Nyampang tatampuah jalan sasek, bisiakan setan taiyokan. Mako dijumbaikan tali kaparan, ujuang dilingka tantang lihia, bakaruah manjapuik aja. Oh, bulan bau den lucuik, muntari bau den ilang, nak sanang ati rang nan tingga. Atau maupek manyado untuang, manyumpah madok ka langik, ka Tuhan sasa batimpokan. Mati ketek badan lah baa, sajangka tanah ko lah cukuik, satampok kapan alah sadang. Taga dek umua bapanjangkan, indak tatangguang nan bak nangko. Tapi indak, Sutan. Alhamdulillah indak. Na'udzubillah min zalik, jauahlah ambo dari itu, cumbu rayuan taparangi. Memang kalau diliek jak dulunyo, adok ka badan diri nangko bukanlah urang tapalaja. Bak kain tangah duo eto, ka saruang ka saok senjang, ka ateh tangguang ka bawah sayuik. Di dunia iduik mangapalang jo sarak itu nan rumik. Agamo nan lakek-lakek kanji, iman tipih mangulik dasung, ibadat panuah ka bawah. Samaklah jalan ka sarugo, narako bapaga lamang. Baitu pun jo masarakaik, indak piduli masa bodoh. Adaik iduik kan jalang-manjalang, adaik mati janguak-manjanguak, adaik sakik silau-manyilau, itu nan tidak taamakan. Ka surau lingkuiklah urang, baralek pantang manuruik. Baiyo awak tak sato gotong royong, mailak panjang konon pulo batolong bantu. Nan hapa pamatang sawah, nan maia jalan ka parak. Dari barisuak sampai patang, indak bagiriak jo wakatu, takun jo tani jo gubalo, angan-angan sabateh paruik. Taloncek pulo pai marantau, gilo badagang baniago, indak nan alam dari galeh. Kok siang bapayuang awan, kok malam basaok ambun, hujan jo paneh tak batumbang, maradai mancari iduik. Asakan pitih ka masuak, sumpah duto mainan bibia, kicuah jo kecoh ngadang-ngadang, umbuak umbi nan acok bana, urang ka kanai tak piduli, nan paralu pitih. Pitih. Bialah tapak nak nyo tipih, asakan maetong rimih. Walau paluah tajun ka pipih, muncuang samak rimbun dek kumih, itu nan tidak diagai. Pendeknyo, pitih yes, masarakaik no. Sumbayang, cah lai. Tapi tu dulu, Sutan. Dulu sangkek maenggi mudo matah, taruih manjadi apak urang, hinggo gaek tabuang-buang, mangunsi ka surau tingga. Kini, kini lah banyak parubahan. Walau satantang kain baju, minum makan jo kasiatan, maharok rila urang juo, tapi di lua sandang pangan, urusan nan lahia tampak rupo, lah hebat maenggi kini. Alhamdulillah. Utamo di tantang baibadat. Sajak batugas di musajik, diangkek manjadi garim. Lah dalam ilmu maenggi, ibarat kalua sanawiyah. Aba ka indak? Tapek pituah urang tuo, ka andai-andai di nan mudo, baalah bunyi paparannyo. Sataba-taba pungguang kapak, kalau diasah di gurinda, makanan kikia patang pagi, lamo jo lambek ka tajam juo. Cuma lukih di ateh batu ko, Sutan. Bia kareh jajaran turiah, curiang nan tidak kunjuang ilang, dek lumuik indak tasaok-i. Baitulah pulo kaadaannyo baguru di maso tuo. Sakali danga di awang-awang, duo kali tabang malayang, kaampek baru tagamak ganggaman tangan salamonyo. Salain nan milik pangajian duo kali dalam sapakan, tiok mugarik manjalang isya atau salasai salat subuah mananti-nanti hari tarang, banyak batanyo bakeh buya, rajin baraja ka nan tau. Dapek ciek lalu amalkan, tambah ilimu, tambah taat, lamo-lamo tabiklah raso. Kok sisuak manga mangecek. Mangaji maijo-ijo, sumbayang urang sumbayang, awak puaso di urang rami, basakaik aram mancubo. Kini ko, Sutan, caro bauluak rukun basuci, mandi sunat, mandi janabah, salat duha, langkok rawatib, tahajud di tangah malam, apo lai nan wajib-wajib, sadonyo kameh tawirikkan. Baitu pun tilawah mambaco Quran sampai tajwid ma'ananyo lah lanca bak aia tajun. Taga dek mato nan lah kabua dipasokan padiah baraia. Pendek kato singkek bicaro, cancang tadaek jadi ukia, takuruang ka biliak jamba, dalam sampik taraso sanang. Ko mah contohnyo. Angok lah singgan jakun-jakun, antah beko antah barisuak baru talakik baibadat. Alhamdulillah bana, untuang tobat den batarimo. Kini ko eran tabila ragu, sudi siasek dalam ati batanyo Sutan bakeh ambo. Pabilo mamak ka musajik sampai diangkek jadi garim? Batua. Ah, baiaklah, kok baitu bunyi dakwa. Nak saiah asa usuanyo tarsabab badan ka bak nangko. Dijapuik dulu kisah lamo, disemba ujuang curito, danga dek Sutan sejarahnyo. Takalo mulak-mulainyo mangkonyo badan kaco iko, ulah dek malang nangko juo, bak tabu amba ka ujuang. Kan iyo samaso itu umua tagelek patang ari, manjalang tabuah ka bagua kurang saketek 70. Lah banyak geleng dari angguak, paratian samakin puda. Pinggang rangkik jariah taraso, lahia lungga batin lah kandua, kabek nan tidak arek lai. Tapi dek awak tingga di rantau, mauni ranah rang Batawi, manatap di karek bensin, tapaso badayuang juo walau jo tapak-tapak tangan. Mambali bareh tiok ari, sio rumah ndak buliah indak, samek sameto dari awak dapek di jari nan sapuluah. Tantu baban barek sangguluang batu, stan bendi baliang kudo lah pincang, indak jo sia ka baiyo. Untuang sajo takadia Allah, anak nan ampek lah talapeh, lah bi kawin barumah tanggo. Tingga ciek gadih nan bunsu, baru satahun di SMA, amaknyo sakik-sakitan. Sabananyo, Stan, kok manuruik ukua jo jangko, mamandang mungkin jo patuik tibo di maso nan bak kini, andaknyo lah mulai iduik santai-santai. Pasangan tangga dari kuduak, gilo mangunyah-ngunyah pawa, makan bataduah di pautan. Tapi ka dibaakan. Sajak sajangka dari tanah, tunggang-tunggik mancari pitih. Tapi ampek-ampek salapan, salusin 12 batang, dapek sakiro ka dimakan, labiahnyo pambayia utang. Kalau nan sabuliah saandaknyo, badan lah usua caro iko, tingga mangaca nan tasuruak, tabuang kaceo dahulunyo. Kok rumah agak sapetak, kadai ketek agak sapintu, atau kabau jo bantiang dalam kandang, sawah bali jo sawah pagang, simpanan tabanas deposito. Iko aram. Padohal nan pandai lah baparingek. Apolah bunyi undangnyo? Mancari wakatu kuwaik, baimaik maso lai mudo, isuak kutiko badan lamah, sinan bana guno arato. Kini a lai, cakak usai silek takana, sasa nan tidak ado guno, tingga maresek tapi kain, tangguang dek mamak mularaiknyo. Samiang ameh tak manaruah, sakupang pitih tak manyimpan, iduik awak antah ka lamo. Iyo bana bak kato urang, gigih tangga rawan murah, awak tuo rando bamusim, pitih abih taragak tumbuah, jatuah ka kaniang aia mato. Mungkin ado nan basiasek, anak mamak kan ado limo, nan ampek lah gadang-gadang. Ibarat urang batahun masonyo mamak ka manyabik pansiun caro pagawai. Pansiun dari ma? Dari Hongkong. Dek Sutan manyilau dari lua, mancaliak sapinteh lalu, tantu iyo. Tak ubahnyo mamandang danau etan nan dari Puncak Lawang. Lubuak ijau talago indah, dipaga bukik bakuliliang, imbauan dagang dari jauah, tapatan bule urang turis. Tapi kok sanak tajun ka bawah, dijalang likak-likunyo, dipandang bamuko-muko, mako nan batamu rimbo baluka, kampuang langang indak barono, tapian sarek dek karamba. Kama painyo rancak tadi? Mako baitu juolah nasib Mak Endi. Balimo anak bagadangkan, tansano surang mamacik tiok suduik, nan ciek manatiang tangah. Raso lah tibo di ayunan, gilo mangisai-ngisai bulu, inggok di tandan buah masak, bara ka sanang pipik tuo. Sabananyo, Sutan, kalau diliek ka bangun tubuah, dibandiang ka siso umua, bara lah bana ka tamakan, kain lah langkok sapatagak. Dunia usai ragam lah sudah, mato nan tidak celang lai. Namun sayang baribu sayang, adok ka anak nan barampek, rumiklah ambo babarito, surang nan alun tumbuah sayok. Iduiknyo tabang taraok, inggoknyo balunlah cakam. Lapeh sajo untuak dirinyo, lai indak manyalak Tuan, itulah syukur mujua bana. Apo lai anak nan ketek, raso tak mungkin disebiangkan ka bakeh kakak-kakaknyo. Kok namuah bana rang mambao, tapi nangkodoh cando tapaso jurumudi roman tacameh, alamaik ka uleng jalan kapa. Bialah, daripado karam sarantau, sumpah bagumam batangguangkan, si bunsu nak kami gungguang tabang, diangkuik pulang ka kampuang, suruik babaliak ka pangkalan, salamaik tingga Tanah Abang. Lah sapakan kami di rumah, kakok nan tidak tahu awai baayam di anjak malam. Ilia enggak mudiak mancangang, kian ragu kumari bimbang, lah mati diagak-agak. Usahkan mulai bakarajo ka sawah atau ka parak, maliek bangun rumah gadang samak pangana dibueknyo. Jolong sajo lantai dipijak, tajongkek ujuang di pangka badariak sagalo arah. Tunggak condong sandi lah rarak, kasau tangga paran tagajai, atok tirih jariau patah. Dicaliak pulo bakuliliang. Kayu anak tumbuah di dapua, dirusuak baluka sansai, aka malilik tiang tapi. Itulah utamo nan diawai, maelok-i sarang ka bataduah. Salasai rumah direhab, kandang sarato jo isinyo, ateh pitunjuak mamak rumah lah tantu tumpak arato. Latak sopadan dipareso, pimatang sawah dijalehkan, Baru mulai awak batahun, diansua batanam kareh, disisik tinaman mudo, ayam jo itiak alah pulo. Dek tani tiang ka tanago, Sutan. Sadang awak badan lah nyanyai, tulang lapuak ensai lah lungga. Amai paja lah mumuak pulo, anak nan gadih tak diarok. Tantu tarosa nyanyek main pitih, gadang ketek makanan upah. Mako samakin sayuiklah nan di pinggang, bak sabun jatuah ka lubuak, pucuak ubi mambali juo. Untuanglah manjalang pulang padi, tibo pakirim dari Jawa. Meliang wesel di Palembang, kok sampai manyalang bareh, batapuak urang sabalik, tanyo si Asek rang di lapau, di kampuang Cumeeh Taba. 2 tahun kampuang diuni, pulang Sarial dari rantau, anak nan jantan nomor ampek. Adopun kapulangannyo manjapuik adiak nan di kampuang, ikuik sarato jo amaknyo, rancana baralek bulan muko. Ruponyo salaruik salamo nangko, si Linda tatap barubuangan jo pacarnyo nan urang Tasik. Main mato asa mulonyo, kini si doi lah bakandak. Kato putuih rundiang salasai bulek, mupakaik mamak rumah rang sumando maangguak-angguak, barangkeklah inyo tigo baranak. Bakato Sarial maso itu, "Ibo awak rumah ka tingga, padi tabik jaguang basiang, ayah di rumah lah dahulu, sabulan amak dipulangkan. Tipak di badan diri awak lah dibuai, mangko tagamang bak pujuak pagadang tangih, baban tangga awak tasisiah. Ka baa pulo? Dilapeh jo ibo ati, lahia galak batin manangih, taga dek pandai mailangkan." Baetong-etongkan ari, babilang-bilangkan pakan, lah cabiak salai almanak. Janji sabulan paliang lamo, kini lah labiah 3 minggu, amai paja alun tacogok. Satiok darun oto tibo, raso lah inyo nan tasumbua. Surek kilat lah balayokan, nasa rang pulang masak tanyo, hati nan angih bak tapanggang. Kasudahannyo 3 bulan kurang sahari, gantang nan panuah lah balanjuang, ampia abih saba maenggi, baliau baru tacogok. Onde, campua aduak galagak batin, berang lai bangih manaruah, mangka ati mandirok juo, sayang taragak ado pulo. Kasudahannyo, angga juo ati nan paneh, dijawek maaf lahia batin, dandam nan dulu lah balipek, ibarat cabiak bulu ayam, kini batawik pulo baliak. 6 bulan pulo di rumah, datang pasan dari si Tini, anak nan tuo di Palembang. Cucu lah bi taragak barangkek amak ka Kertapati, baitu bunyi sureknyo mairiang pitih parongkosan. Lah bakirok pulo bundo kanduang, laki lah tingga jo untuangnyo, 2 bulan baru babaliak. Indak lamo antaronyo nan di Batam pulo mamintak, segera bunda barangkat mandoa di awal bulan salamatan rumah yang baru. Baitu barito di telegram. Dilapeh antah ditahan bedo. Lalu ditimbang, dipikia-pikia, ditungkuik, ditilantangkan, dietong labo jo rugi. Kok dipakok diampang mati, tabisia ati minantu. Sipaknyo ka anak awak, cucu nan sadiang ketek-ketek batimpo sasa ka diri. Mako dibaruik dado disabakan, dilapeh saparuah ati, lah balangau pulo maenggi. Batanak surang, lalok surang, mungkin ka mati surang pulo, lah busuak sajo urang tahu. Takanalah pantun nak gubalo, apolah bunyi pantunnyo. Sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman, di urang kapa nan balayia, di awak pulau nan bajalan. Lantaklah. Maso basiang nyo bajalan, tapek padi kuniang bisuak manyabik, ati nan sadang samak ibo, barulah baliau pulang. Manjujuang kopor baroda, basorak panjang di alaman, awak maloncek bukak pintu. Nan kanduang tagak di janjang, lalu disambuik dibawo masuak. Kok nan niaik dari samulo, nak nyo pacah uci bagasak, nak tabokek barombong bangih. Den kantok diam sajo, sapatah haram ka manyapo, sampai nyo sujuik di tumik ko. Atau disuruah baliak ka Jawa, pai banalah tu anak awak, usah kau pulang-pulang juo. Apo diarok pado laki, lah bangkeh lah masiak kuntang. Tapi baa nyo awak? Ubek taragak nan lah tibo, buah rasian nan lah datang. Sambia mangamek nyo mahampia, banyak lah sudi jo si Asek batanyo balunak-lunak. Eh, maenggi lah lintuah pulo, lamah sugalo pasandian. Ibo lakek sayang manjulai, dingin tibo sajuak mananti, berang lah suruik sandirinyo. Agaknyo, Sutan, ikolah kabasarannyo buhua tali silaturahim nan tapancang takabek arek salamo 40 tahun. Tapi lai tahu, Sutan, kabarangkatannyo ka patang ko mambuek caia iduik ambo, pangka bala ulu cilako hanyuik nan tidak tapintasi. Nan tujuan pado mulonyo ka tasik ka Jawa Barat pai manyonsong cucu baru anak si Linda nan partamo, rancak. Iyo pulo tu mah kironyo tando anak lai bapunyo. Adopun tantang diri awak, takanduang niaik di ati nak sairiang riak jo galombang samo barangkek dari rumah. Di rantau umua diabihkan, iduik jo anaknyo lai. Tapi sasudah dibaliak-baliak bak mamanggang, diulang-ulang bak manyapuah, tibo ragu gamang di ati, suruik pangana sakutiko. Baa lah sabab dek baitu? Awak indak dilingkuang sambah, amaknyo sajo nan bamintak. Nyampang urang cando taacuah, anak minantu basilengah. Awak tuo ati paibo, badan lah lamah kudaraik abih, kama lah diri ditompangkan, tampan banasib limau anyuik. Dek manimbang ateh nan ado, lah tibo mungkin jo patuik, mako dilapehlah amak si Linda pai nan tidak baliak lai, bak ayam pulang ka pautan, lapuak Mak Enggi jo untuangnyo. Salapan bulan antaronyo datang surek dari si Anip, apolah isi baritonyo. Ayah basabalah dahulu, amak nan alun bapulangkan antah di ujuang taun muko. Kami balimo samupakaik manahan baliau di Jakarta nak istirahat sambia mahibur. Itulah ubek darah randah sarato mah jo rematik, baitu nasihat Dokter Saril. Mandanga bunyi isi surek, sanang bana rasonyo ati nan bak kuliliak masuak iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso dilembai-lembai api. Bini kualat, indak bahati jo bajantuang. Anak durako, surang nan tidak baleh guno, lah tibo biduak di subarang, jaso pandayuang hilang laleh. Kok 10 taun nan lalu samaso badan coga juo, bak nangko ulah parangainyo, den kayai kawin batambuah, den bae babini gadih. Tangguang rasaikan dek kalian tapaku di awang-awang. Kawo dek siriah nak bajunjuang, manjelo mamanjek batu, gagang masiak daun di ulek. Sinan baru sanang ati den. Yo, sakadar itulah nan ka bisa. Hah, manyumpah maupek-upek, mahamun baturo-turo, nan di urang ka lansuang juo. Sudahlah. Mungkin lah garak dari ateh ratak lukisan garih tangan, kadar nan datang dari Allah tak guno disasa lai. Mako dipujuaklah diri samo surang, dirintang ati jo gurau. Lah rajin duduak di lapau, baburu sato adang-adang, pantangan mudo dahulunyo. Dek banyak maso tabuang, parak samak ladang talantar, sawah nan liek paparokan, ayam ransua punah juo. Indak dikaji mularaiknyo, lupo jo undang cadiak pandai. A undang cadiak pandai. Dek mujua sapanjang ari, kok malang sakijok mato. Nyampang tibo ngilu jo paniang, damam ngari sakik taranta, indak jo sia ka baiyo. Urang nan kanduang lah manjauah, barang dikanduang pun tak ado. Alamaik ka mumuak rabah surang, sapantun kayu mati tagak, urang mainda bakeh lalu. Tapek, Stan. Di pado satu katiko, tangah malam pukua 12, tasintak badan dalam tidua. Hujan turun sarato badai, kilek mambayang dari singok, patuihnyo guruah basawikan. Atok tirih satantang lalok, lah basah tapi salimuik. Alah-alah ibonyo hati, Stan, sadiah nan tidak takatokan. Sinan taraso ino diri, tagolek tabuang buruak, urang manyisiah bakuliliang. Wakatu itu pulolah, taraso ganjia tantang dado, mahelo ka tali jantuang. Mako diresek-resek bawah banta mancari sambang minyak angin, lalu dibaruikkan ka batang tubuah, diminum duo tigo titiak. Tapi jangankan batambah angga, makin mancucuak tantang dado. Mairiang kuhua batuak panjang, ngangok sasak paniang pun tibo, raso baputa alam nangko. Di lua ujan tambah labek, gamuruah tibo di atok. Baitu pulo bunyi rintihan mangadu ka Tuhan Allah. Ya Rabbi, kalaupun ka Angkau japuik, japuiklah kini-kini. Aku rela, aku ikhlas. Tiado zat nan kuaso salain Angkau, ya Allah, zat nan maiduik mamatikan. Tapi kok lai umua bapanjangkan, mamohon mamintak rahim Angkau, cegakkan baa panyakik ko indak tatahan manangguangkan. Indak tatahan, ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanyo kapado Angkau kami manyambah, kapado Angkau pulo mintak tolong. Bagulisa marawuang-rawuang, ampeh kida lanja ka suok, cubo mahereang tak nyo lamak, maunjua salah mangatua bedo, kono lah pulo ditungkuikkan. Tolong, ya Allah. Antah ka bara ka lamonyo, tibo-tibo baraso ampuang tubuah nangko. Makin lamo makin nenteng, raso malayok di udaro, barayun di awang-awang. Jauah, jauah. Antah di mano malayangnyo, rumik mangaba mangatokan, antah ka urang nan marasai. Dalam pado maliwak-liwak, maluncua badan ka pitalo, tambah lamo tambah manjujuik, manapiak di salo awan, manukiak ka puncak bukik. Kasudahannyo, bum, badan taloncek ka daratan, tibo di bingkah tanah napa. Ruponyo, Sutan, mainggi raok ka lantai, jatuah badambin dari ranjang, lalu tasintak maso itu. Dirosok-rosok tantang kaniang, bangkak sagadang talua puyuah, tasuga tibo di lantai. Alhamdulillah bana, lai malah juo ko iduik. Disangko di alam barzah, kironyo pansan rang namokan, koma istilah rumah sakik. Subhanallah. Dek tolong takadia Allah, sakik taraso agak ringan. Batuak taduah angok salasai, paniang ilang, pikiran janiah, jantuang badanyuik-danyuik juo. Tapi latiah, Sutan, latiah badan, Allahu Rabbi, cayia saluruah batang tubuah nan bak kamumu di salayan. Awih, awih nan tidak tabadokan, raso bagatah karakuangan manjala mancari aia. Termos kosong, cerek pun kariang, ka tungku indak tagarai, disasok sajo embe tagak. 2 ari sasudah itu, dibaok ka puskesmas, disenter-senter anak lidah, pareso darah, pareso kayia, baronsen sagalo macam, kasudahannyo bakato angku dotor, "Ada gangguan pada jantung, mesti rajin berobat, istirahat, makan teratur, tidak boleh banyak pikiran." Baitulah sakik baidokkan, Sutan. Walau barulang ka mantari, digasak jo ubek kampuang, jamu ka jamu alah pulo, badan nan tidak elok lai. Makin dicalak makin kabua, pitih habih bapadi indak, dicubo-cubo batenggang, urang manggeleang suok kida, antah kok gadai jua bali. Baa lai. Kini lah rapek sindiran tibo, kato baujuang baalamat, datang nan dari mamak rumah, ujuiknyo manyuruah pindah. Iyo pun iyo, diuni juo rumah urang, dimakan juo pusakonyo. Walaupun bukan bacarai, awak tanamo urang manompang. Lah nyato padi basabik, banda tuhua pamatang taban, manga pipik di sawah juo, inggok mancakam di jarami, di ma lah malu basangkuikkan. Dak doh lai. Dibunta malah kain baju, dikamehi cawan jo pinggan, lapiak banta kain salimuik. Pendeknyo, sagalo alat kalangkapan sado nan miliak bali awak, diteteang ka rumah kamanakan. Mancaliak sarondong tokong, sarupo di alau si gulambai. Galak bagumam urang kampuang, mancibia cando kamanakan, lalu batanyo basiasek. "Apo garan kaba mintuo, Mak? Pabilo baliau pulang? Baa ko lah sarupo iko, takuik ko mamak lalok surang?" Babagai dayo nan tibo, baragam cumeeh urang. Namun tangih dilulua dalam-dalam, malu dibuang jauah-jauah, kato sumbang dibawo lengah. Iko rumah pusako den, indak siapo ka mausia. Sah manuruik adat, halal sapanjang sarak, hak dijamin undang-undang, ka manga kalian. Mako maraoklah ka kamanakan. Digantiak-gantiak ikua kampia, dilego nan mungkin jadi pitih. Tingga jam titus barang antik asia di Jambi daulunyo, ka serap sumangek badan. Syukurlah, lai tabari uang dapua, tatolong balanjo pakan. Tak ubahnyo anak sikola mambayia makan ka ibu kos, baitu caro urang manompang. Bamulo indaklah ado masalah. Kok makan tingga tahedang, pakaian tahu mamakai, kopi pakek, gulo satimbang, salasai sajo parjalanan. Tapi, Sutan, sajak rumpuik ndak tibo lai, sagu tuhua dadak pun abih, siko tadayuak jalan bendi. Roda baliang, sumbu lah lungga, kudo batingkah baparangai. Kusia lah lalu lalang sajo, karenah manyuruah turun. Awak paham marih daulu, jo tangih den turun janjang, Sutan. Disandang buntalan kain, manete ka ilia laman, jo tungkek manau den malangkah. Satapak bumi dipijak, satitiak lareh aia mato, jatuah manimpo salop japang. Dielo-elo jo kaki, bajalan basigulambek. Di baruah langik merah sago, murai bakicau pulang patang. Ambo balabuah ilia banda, marapek di surau tingga, siko tasampang biduak usang. Itulah kisah riwayatnyo, alua kaba jalan carito, tasabab mainggi ka tapasah, tingga mauni surau tuo. Adopun satantang surau nangko, bangunan lamo urang saisuak, buatan taun 18, tarmasuak baumua tigo zaman. Asa mulonyo atau ijuak, dindiang papan lantai palupuah, janjang batu bakolam ketek. Kudian baganti jo atok seng, kini lah sirah tabik karek. Aia di kolam lah balumuik, tunggak nan ampek lah tagayuang, condong tingga mananti rabah. Manjalang Japang ka masuak, urang mambangun surau baru arah ka ilia mato aia. Samanjak nan baru dipagadang sampai kini jadi musajik, surau nan usang dilengahkan, mumuak dimakan anai-anai, urang lah jarang mananyai. Mangkonyo indak dirabahkan, takuik dek kutuak urang dahulu, abih pahalo barang wakaf. Kalaupun dibukak maso kini, tak ado nan patuik ka tapakai, bialah nak rabah surang. Mungkin di ambo jo surau nan sanasib, mati alun iduik lah bosan. Urang nan karik bi mainda, nan kanduang bakisa tagak, nan sayang lah jajok pulo. Mako sarasi kami baduo, sanang mainggi tingga siko. Sabananyo, Sutan, kadatangan ambo kamari ibarat manikam jajak, napak tilas kecek rang kini, nostalgia baso asiangnyo, reuni caro bakawan. Baalah sabab dek baitu. Di maso zaman kanak-kanak, sakitar taun 25 manjalang gampo Padang Panjang, ikolah asrama kami. Sanjo mangaji alif ba ta, malamnyo turun ka ilaman baraja silek langkah ampek. Kamudian lalok barampa, subuah sumbayang bajamaah, barulah pulang bagubalo sasudah makan nasi dingin. Mako surau nan ambo tunggu kini ibarat basuo kawan lamo, bak kalimat dalam puisi, dia menghidupkan kembali cerita lama, ada seribu kenangan indah terlukis abadi di lantai surau. Baitu baso romantisnyo. Itulah sabab karanonyo, sabagai manumpahkan kasiah sayang, ambo segehi bangun badannyo. Sajak nan dari sarang lawah, ense jandela nan tagajai, baitu pun aka malilik ka mairab sampai ka janjang batu susun, pincuran batuang ka bauluak, sadonyo diansua maelok-i. Adopun soal ka dimakan, kaparluan sahari-hari, indak lah risau kaya bana. Alun manyusahkan urang kampuang, indak mambari malu kaum manampuang mintak sidakah. Dijauahkan Tuhan lah andaknyo, Sutan. Sakadar pambali bareh, lado garam, gulo jo kopi, sarato sabun jo timbakau, awak kan lai bakureh manjawek upah ketek-ketek. Manyabik rumpuik tak den malu, mangapiang kayu jadi juo, bagubalo indak mamantang. Pendeknyo, karajo enteng sasuai pulo jo tanago. Kuretaji balai Sinayan urang tuo jaga lado, capek kaki ringan tangan, namun salero lapeh juo. Di sampiang nan dari itu, usaho tatap ka namonyo mamanjek karambia urang. Karano baruak lai saikua, walau lah rangkik bak tuannyo, pamanuang di pangka tandan, jadi juolah. Tapi pangalaman sajak babaruak, Tan, randah bana pandangan urang, jatuah martabat rago diri. Ka berang raso tak mungkin, urang tak dapek disalahkan, di sinan malah ka tibonyo. Cubo Sutan pikia. Tiok pai cari rasaki, lia kampuang mairik baruak. Urang basobok bi mainda, anak sikola balarian. Nan lesek datang manggaduah, mambae jo manggaregak, tapaso ati dipasaba. Tapi nan sadiah bana manusuak ka dalam jantuang, kalau diri raso taino awak dipanggia urang baruak. "Eh, baruak, tu panjek karambia den." Alah, alah nasib den. Kok indak dek angin ribuik, indaklah pandan ka bapaneh. Kok indak dek sarik iduik, indaklah badan ka taleceh. Dituruik awak dipabaruak, ka taruih rasaki ilang. Apo ka sipaik ambo pakai, pandailah Sutan manimbangnyo, tolong dek mamak jo bicaro. Tapi tu balunlah parah, cokok dibandiang jo nan iko, danga dek Sutan baritonyo. Di pado suatu patang, sadang asik mangguluang rokok daun anau buat sandiri, datanglah surang laki-laki baumua pinang lai caikua, tuo alun mudo talampau. Hormatnyo bakalabihan, basonyo manih bagalintin. Gudang garam disiriahkannyo, baliau maisok rokok daun sambia manduduik nyo bapikia. Awak pun bapikia pulo, akolah mukasuik urang. Kok indak ado barado, manga ka namuahnyo batandang, maota baramah tamah, awak ino banso di baruah. Sasudah ditanyo mukasuiknyo, dipanciang diumpan-umpan, baru tabukak parundiangan. Kasimpulan sajo ambo agiah, baliau tasuruah tasarayo dek surang urang parampuan, jando mudo baranak tigo, awak tahu ayah mandehnyo jo mamaknyo bakawan baiak. Inyo tu mamintak tolong supayo ambo mangawini agak samalam nan paralu, barisuak jatuahkan talak. Mancaliak awak tabinguang-binguang, resek indak ka tuan arah, baliau capek manimpali manjalehkan sampai ka ujuiknyo, barulah ambo tapurangah. Apokoh iko tamasuak rahmat mandapek durian runtuah, rasaki datang mauntok, atau laknat sisaan batin urang maino marandahkan, rumiklah ambo manimbangnyo. Itulah sabab karanonyo, bagalau gajolak batin mambayang lalu ka paroman. Adang-adang nak galak surang taraso lucu sasek latak. Ado kalonyo ibo ati cayia basapiah rangkai jantuang, awak disangko kain buruak palap lato daki urang. Cubo Sutan timbang. Adopun padusi jando tadi baru dicarai dek lakinyo, talak katigo nan lah jatuah. Sasudah tibo di nan tanang, mareka baniat baliak suruik. Kini samo digilo jando, labiah bak mudo bapacaran, manjajok dipandang urang. Sadangkan manuruik hukum syarak, mangkonyo bisa rujuak baliak nan padusi nikah jo urang lain, sasudah bacarai sampai idah, baru buliah suruik ka jando. Itulah guno mainggi. Awak samisa lampu togok, mako disalai diiduikkan samantaro listrik mati. Kalau sikeriang lah tapasang, arus jalan neon lah nyalo, dama tabuang buruak sajo. Nan paliang sakik padiah bana, dilapia rantiang nan tajumbai ikua rundiangan cuci muluik. Yaitu, katonyo, tansano mainggi namuah, malam nikah pagi bacarai, tarimo barasiah uang kontan baganok 100.000. Persis bak curito dalam kaset antaro Simiah jo si Toron, mak polo pamutuih talak. Ujuang kisah akhir curito babaliak awah panabangan. Lago mukia taruah manyipak, Simiah lakek jo mak polo, si Toron manggigik jari. Ambo ko urang bodoh, Sutan. Ambo maka buto agamo indak abeh latak ukumnyo. Apokoh buliah dalam syarak kawin kontrak pambasuah talak, Cino buto urang namokan? Antah. Itu urusan urang siak. Tapi, Sutan, taradok mintak urang tadi, ambo tulak kontan-kontan. Kato putuih rundiang bamati, indak basambuang-sambuang lai, inyo bakirok paramisi. Ya Allah, ampun Tuhan. Walau ambo urang tabuang, awak bangkeh musikin pulo, tapi ambo ado bamiliak haram manjua manggadaikan, yaitu harago diri. Maaf, Sutan. Usahkan 100.000. Walau singgalang jadi ameh, aia maninjau jadi madu, adolah ambo ka malacur manuka diri jo rupiah. Najih, demi Allah, ambo tak rila, antah kok aka lah barubah. Iyolah malang untuang ambo. Manusia mamandang randah, bak lurah buangan sarok, ino tak mungkin mulia lai. Kok Tuhan lah banci pulo, kasiah jo sayang tak malimpah, rahmat hidayah indak turun, pintu tobat takunci arek, apo ka guno badan diri? Tapek bak pantun-pantun urang, maninjau di lingkuang bukik, dalam wilayah Tanjuang Raya sabalik bajalan oto. Bulan damam muntari sakik, ka mano bintang mintak tawa, kalam bakabuik alam nangko. Mako bialah urang nak nyo jajok, asahkan Allah sayang juo. Dipabanyak malah ibadat. Sungguah mandanga pangajian puaso Sinayan Kamih. Patang-patang 5.30 mulai manapi ka musajik, mugarik bakaum-kaum basambuang sumbayang Isya, subuah tibo paliang dahulu. Pendeknyo wakatu indak baputiak. Adopun kakok karajo satu tadanga urang abang bakaja maambiak uluak sumbayang badahulukan. Di satiok ari Jumaik, karajo bakti di musajik lua dalam dibarasiahkan. Patuik disapu, aia disapu, kamar mandi dicuci pulo, lapiak disusun dibantangi. Sadonyo amal, sadonyo maharok rida Allah sajo, bukan pujian manusia sanjuangan dari masarakaik, bukan. Kok lai ka itu? Malah bawakaf takkan mungkin, apo lai sato karoban, kunun pulo haji jo zakat. Mudah-mudahan ditarimonyo. Mancaliak karajo rajin, indak tarago kanai suruah, bukan pulo maharok gaji, tapi aktif, positif, kreatif. Mako salasai wirid pangajian, ambo dipanggia dek panguruih, katua bana nan mangecek. A, kato baliau, "Dek musajik indak bagarim, diangkek angku jadi pagawai. Gaji dapek ala kadar, kamar diagiah tasandiri, langkok sarato fasilitas." Mulonyo ambo manulak. Alasan tak manarimo, kok tasabuik gaji manggaji, takuik ambo ilang pahalo. Aman lai ikhlas bagoyang karajo maharok pitih, rusaklah niat nawaitu. Tapi tahu, Sutan, elok pulo jawek pambaleh datang dari anak mudo, sakiro-kiro kato baliau, "Tarimo sajo, Pak. Zaman kini zaman komersil, sampai ka katik ka Jumahat bahonor, tiok ka mimbar indak ado carito pereh." Iyo pulo. Kaba barito ambo danga, kok kurang isi ampolok, konon sakadar tarimo kasih, baliau tak datang-datang lai, banyaklah jawab jo alasan, bataruih tarangnyo nan indak. Baitu pun panitia ka panitia, sajak dari MTQ, mangumpua zakat fitrah, apo pun lai bantai karoban, sadonyo rajin basalingkik. Sababnyo? Iyo itu, nan tadi. Sadangkan urusan akiraik tu, Sutan, lainnyo kuniang karano kunik, lamaknyo karano santan. Konon pulo soal dunia, kini lah pitih jadi rajo. Ukuran salah jo bana bukanlah hukum nan bakaji, walaupun banyak pangadilan. Takaran hala jo haram manuruik salero surang-surang, agamo urusan nanti. Sainggo sarami-rami urang di balai, anak rajo ka lalu juo, dima nagari ka salasai, nan tuo mamacah timbo. Sampik lalu lungga batokok, dijamua mukonyo basah, malu abih budi tasingkok, ulah dek ringgik jo rupiah. Nah, itu banda urang ambo bandakan tu, Sutan, banda anak urang Caniago, kaba urang ambo kabakan, baduto ambo tak sato. Babaliak ka soal garim. Dek ambo maulak juo, takuik tageser niat asa, dapek panjaik ilang kapak. Ruponyo rundiang dikunci dek katua, awak dibari bola tangguang, tak dapek mailak lai. Kato baliau, "Kok angku indak basadio, mako nyampang diangkek urang lain, usah angku karajo juo, kacau musajik banyak tangan." Tu baa lai, tapaso maangguak panjang. Bialah niat kanalah dahulunyo ikhlas mancari rida Allah. Kok iyo lai bagaji bilalang, dapek basiang jo suko ati ditarimo. Kini mainggi lah naiak pangkek, dari surau lah ka musajik. Dulu karajo sukarela, kini resmi jadi pagawai, SK turun gaji kalua, baju saragam nan tak ado. Nan partamu awa sakali, dilego si baruak tuo. Sabab kok garim diimbau baruak, rusaklah namo kasatuan, binaso korup musajik. Kamudian, baraja mawai masin, soal cingkonek barang listrik, kabel sipeker lah tak corong, radio kaset ka manyalokan, sikereang patuik dituka, stop kontak sagalo macam, lah habih bana di mainggi. Sabalun wakatu masuak, mananti-nanti bila tibo diputa kaset pangajian. Kok baliau ndak tacogok, tapaso awak nan abang walau bak bunyi urang maluluang. Ditantang soal kabarasihan, Stan, cleaning service baso kantuanyo, dari dalam lapeh kalua, halaman jo pakarangan sampai ka aia ka bak mandi, ka kakuih tampek basuci, beres. Barasiah elok dijilek. Kok ado barang nan tingga, jam, senter jo kacomato, sabun, gunda, odol jo sampo, sampai ka sikek-sikek patah, asakan dapek dek Pak Garim, aman-aman salamaik sajo. Pendeknyo, sabateh fungsi tugas jabatan, sasuai wewenang tangguang jawab, alhamdulillah, lai tajalankan. Baitu juo bidang Kamtibmas, yaitu keamanan dan ketertiban masjid, cukup mantap terkendali. Kecuali gejolak kecemburuan sosial dan kenakalan para remaja, seumpamo sipatu babaok lalu tarompa ilang sabalah bagaluik dalam musajik. Namun masih dalam batas kewajaran, belum sampai mengganggu kestabilan jamaah. Ha. Barangkali itulah sabab karanonyo banyak santunan masyarakat partisipasi ka mainggi. Nan maanta kopi jo gulo, taruih ka bareh ka Supermi, parnah pulo diagiah zakat hadiah saruang jo kupiah, rokok putiah nan acok bana. Nah, kan lai indak tabilang korupsi doh tu, kamanakan? Lah ampia satahun ganok, dinas swasta di musajik dapek gala garim taladan. Diliek pado nan lahia, puji datang sanjuang balimpik, sananglah hati Pak Katua. Insya Allah pintak jo pinto, baitu pulo Tuhan manilai amal jariah salamo ko. Jujur sajo ambo akui, sajak satampok dari bumi taruihlah bangkeh mangarisiak, baru kini tahu jo raso jiwa tanang batin salasai, utak lapang ati mardeso. Satawa nangko pangana rusuah indak, gaduah pun tido, janiah sajuak insan di dalam nan bak diureh aia rimbo. Iko garan hidayat Allah ataukoh nafsul mutmainnah? Wallahu a'lam, ambo dak tahu. Nan nyato timbua parubahan sajak condong madok kabilat salamo rajin baibadah. Walaupun bansaik jo arato, kasian ombak mangko mandi, namun batin den kayo rimbun rampak, jo Tuhan indak baantaro, basuo hakikat jo makrifat. Batua juo kecek rang tuo, nan elok ado bacacek, nan buruak ado imbuahnyo. Dulu awak mudo tanago kuaik, darah angek, pikiran tajam, sumangek namuah ditembakkan. Tapi jiwa kasek uju takabua, rasah nan tidak sanang diam, bak aua diirik sunsang. Kini lah tuo di ujuang umua, tacampak dek anak bini, talantiang ka surau tingga, tibo insaf tobat nasuha. Tansano bakubang di lubuak ameh, baranang di lauik dunia, antah ka baa diri nangko. Kinilah baru ambo tahu, hakimah bansaik jo musikin, raso mularaik jo sansaro, tandonyo kasiah sayang Allah. Rasulullah pernah barkato, maknanyo baso Malayu, hampir-hampirlah kefakiran itu mambawa kekafiran. Adopun caro awaknyo, dek bansaik indak taidokkan, mularaik bakapanjangan, Tuhan diupek dicaraco. Baa nan runciang nan barawik, nan taliang juo nan batarah. Baa dek Cino bakayokan, sadangkan awak nan sumbayang musikin takarak aleh. Sainggo timbua kacikak jo pameo, Ulando mati dek pangkat, Cino mati dek arato, kaliang mati dek mungkanan, Malayu mati dek agak-agak. Urang kapia kok ka narako, di dunia inyo lah sanang. Awak dikasam Tuhan Allah, maso iduik diseso bansaik, lah mati dikapik kubua, di akiraik masuak narako. Mana keadilan-Mu, ya Allah? Na'udzubillahi min zalik. Tsumma na'udzubillah. Memang, Sutan, dek iman tipih mangapalang, agamo nan arek-arek lungga, kito taarih jo makna rasio apo nan tarsimpan di baliak takdir kajadian. Urang mudah manjadi murtad, tajun ka jurang kakufuran, Allah dituntuik didakwa. Kok iyo ado Tuhan Allah, dima lataknyo kaadilan? Lai mandoa tak mukabua, rajin sumbayang bansaik pulo. Ditantang masalah nangko, izinkan ambo bacurito kisah nan dapek dari Buya di dalam wirik pangajian. Tolong simak, tolong dangakan. Adolah pado suatu hari, sadang nan bunta bayang-bayang, sadang langang urang di kampuang. Bataduah surang nak gubalo di bawah baringin sonsang, manggolek tidua-tiduaran, babanta bakalang tangan. Dalam mamandang maningadah, talayang caliak paratian ka bakeh batang gadang gampa. Urek cukam pucuak malepai, dahan rampak daunnyo rimbun, tapatan buruang dari jauah. Tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Hebat! Sungguah gagah tagak baringin, lambang pangulu Minangkabau, gambar nan tidak pernah kalah. Tapi mancaliak buahnyo ketek-ketek, indak labiah sagadang rimbang, jarang-jarang di ujuang rantiang. Taraso agak mangganjia. Bak cando sumbang sasek latak, manjangga dipandang mato, bak kabau batali banang. Sambia mamikia-mikia surang, tabayang deknyo rumpun labu. Gagang sainggo ampu jari, kasihan paga mangko naiak, indak sabandiang jo buahnyo nan gadang tagayuak-gayuak, barek paduo maneteangnyo. Kalau baitu, dima lataknyo kaadilan? Alangkah kejamnyo Tuhan, indak sayang ka bakeh labu, awak rapuah babuah gadang. Kasiah tatumpah ka baringin, iduik bamanjo basayangi, kayu gadang buahnyo ketek. Kok iyo lai bijaksana, mangko talatak suatu di tampeknyo, baringin babuah labu. Sadangkan, alun abih kato-katonyo, tibo-tibo gugua saincek buah kayu, jatuah manimpo batang iduang. Sinan tasintak si gubalo, sadar datang insaf pun tibo, sambia manggagau minta ampun. Subhanallah, astagfirullah, Maha Suci Angkau, ya Rabbi, nan lah manciptakan sasuatu jo takaran. Tansano Angkau buek buah baringin sagadang labu, apolah jadinyo iduang nangko. Sungguah Allah Maha Bijaksana. Ambolah nan bodoh, ambolah nan hino buto hati. Ampunkan, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, itulah hakikat keadilan, Ustaz. Kunci rasio sesuatu raso tak sampai manjangkaunyo. Dek sabab karano itu, tunggu dituduah Tuhan kejam, usah disangko inyo banci. Tarsabab maha tinggi rasaki mandapek bala jo panyakik, jangan. Itu dek tando sayang jo ibo, ujuik cinto nan lah marupo. Digunda-gunda nak bakilek, adang ditokok mangko rato, eloknyo ka awak juo. Sadangkan manusia pun baitu. Dek ibo sayang jo anak, dipatangih dilacuik-lacuik. Nak timbua cinto ka kampuang, cubo mao marantau jauah, sinan taragak bak ka putuih. Kasimpulannyo, kok mujua ado manfaat, kok malang ado hakimah. Ambo sampaikan sapatah ayat, aratinyo sajo tolong danga, tidaklah Allah mencipta sesuatu dengan sia-sia. Eh, tapi maaf ko Sutan nah, ambo bukan mahaja tantara barih, indak mangunyahkan urang bagigih, bukan. Cuma lupo-lupo maingekkan, takalok ka manjagokan. Dek lah diatai mangko diatun, lah marasai mangkonyo santun, dek lah pangalaman. Manuruik pituah guru-guru, sapanjang kaji batarimo, adopun panyakik ati nan mambuek batin galisah, muko karuah kaniang bakaruik, adolah sombong, riya jo takabua, pambingik, pamburuak sangko, egois nak manang surang. Awak santiang, awak nan hebat, urang lah binguang, kasadonyo indak bapucuak ateh anau. Tapi nan paliang parah, Sutan, urang pandandam jo pakasam, panyimpan buhua di ati. Nan bak manguruang balam lia, inyo malonjak mangatabuang mancari pintu ka lapeh, lidih jarajak dicotoki, tiok tasingik manyalingkik, sangka nan tidak sanang diam. Baitulah pulo urang pandandam. Sipaiknyo paintai taruah, mananti urang ka talengah. Pasak lungga pintu taganggang, sinanlah dandam dilapehkan, tabangkik batang tarandam. Nan basuo acok bana, untuak mambaleh sakik ati, urang bosan manunggu lamo, dijapuik nak capek tibo, dirambah jalan bakeh lalu. Bahaso populernyo, jangan hanya menunggu kesempatan, tapi ciptakan kesempatan itu. Saibarat mancakau ikan ko Sutan, dilapeh tubo di ulu, dikundak aia sabalik, baru bamain tangguak rapek. Diteba isu di nagari, lia suang udiak pitanah, barang nan tidak diadokan, sampai malatuih bisuah dandam. Malah ado kalonyo gadang pambayia dari utang, saincek talua ka diambiak, sakandang ayam tainayo, talibat urang sakaum nan banyak tabaok rondong. Patuiklah Tuhan berang bana, gadang dosonyo urang padandam. Tigo ari indak barelok, putuih tali silaturahim, kalua dari agamo. Sabaliaknyo, tarpujilah urang pamaaf, sia dulu maulua tangan mamintak maaf karilahan, inyolah nan paliang elok mulia di sisi Allah. Itu kaji. Taradok ka diri badan ambo, antah kaji ko nan tamakan, antah dek umua nan lah lanjuik, lah tangga buhua di batin, lah abih sugalo cangkah kaik. Dulu ambo manaruah dandam, berang nan tidak tatahankan kapado anak jo induaknyo. Ati siapo takkan sakik, Sutan? Mudo den abih untuak bini, elok den unjuaknyo surang. Kini taluak bayua labuhan kapa, Ulando pulang jo si Koci, bungo layua kabun lah tingga, kumbang nan tidak acuah lai. Baitu pun kabake anak, sajak talua di atai-atai, salemo indak takamehi, kangkang kuyak mancari makan, narok di anak nan ka gadang. Sasudah bijadi urang, ilanglah budi jaso tanah, ulah dek manih aia tabu. Haram lilah indak den rila, satitiak paluah nan mailia, sasiyuik angok jadi payah, di akiraik den tuntuik juo. Astagfirullahaladzim. Tobatlah ambo tantang itu, Sutan, dicabuik kato nan tadorong. Kini lah baru ambo tahu, baraso nafkah hukumnyo wajib, parentah lansuang dari Allah. Mako mamikua baban rumah tanggo, minum jo makan anak bini, mangain mambajuinyo, tampek diam bakeh bataduah, kasihatan pandidikannyo, kasadonyo amal ibadah. Sadangkan ibadah barunyo asah kalau basuo tigo syarat, yaitu niat lillahi ta'ala, dikarajokan dengan ikhlas, maharokkan hanyo rida Allah. Kasimpulan hakikat kaji, jokok manolong ikhlas-ikhlas, usah maharok puji sanjuang, kok mambari suko-suko, usah manuntuik pambalasan, sinan amalan ditarimo, Tuhan bajanji mambalasi. Salorong khilaf salamo ko, nan suko mambangkik jaso lamo, mahamun ka anak bini, lah dicabuik dianjak mati, barasiah hati dari dandam. Insya Allah, baiak lah itu Tuhan manilai manarimo sabagai ibadah amal saleh, kacau pahalo di akhirat. Naknyo caruah bak manumbuak, supayo licin bak mangatam. Mako dibuek surek anam pucuak, sapucuak untuak mandehnyo, anak nan limo ciek surang. Isinyo ikrar pangakuan, kato hati tando barupo, maabihkan saua sumaua, malansaikan utang piutang, sangkuik di batin timba baliak. Tangah malam manjalang subuah, sasudah sumbayang sunat lapan rakaat, ampek salam dikunci jo salat witir. Di lua hujan rinai-rinai, sunyi nan bagai di kuburan. Hanyo lantibang nan babunyi, sayuik tadanga loncek sawah, umpamo kur lagu gareja. Wakatu itulah, diambiak pena jo karateh, dimulai mambuek surek nan lah batahun tak mancubo. Disusun kato ciek-ciek, dirangkai jadi kalimat tumpahan jiwa nan taganang. Sambia mairik mato pena, bangkak rasonyo karakuangan. Indak tahampang aia mato mancucua tajun ka pipih, lalu balabuah di karateh bacak-bacak alaman surek. Ikolah bunyi isinyo. Adinda, 50 tahun sudah kita bergaul, membuahkan lima anak dengan 11 cucu sebagai wujud kasih sayang. Dalam rentang waktu begitu panjang, kita telah menitinya dengan 1000 kenangan yang terekam dalam pada pita kehidupan sebagai memori. Ada kalanya kenangan itu indah berbunga-bunga. Kita petik ia sambil bergandeng tangan berpaut kasih, bahagia, penuh senyum di relung-relung taman yang seolah hanya diciptakan buat kita berdua. Tapi kenangan itu lebih banyak dukanya, Dik. Di hampir seluruh permukaan nasib, bersipongang jeritan jiwa yang untuknya kita berbagi rasa, saling membujuk, juga saling menyalahkan. Ya, terlalu banyak buat diungkap betapa kelabunya masa-masa prihatin dalam menuju kehidupan yang layak, betapa tingginya tumpukan hasrat yang terpaksa dipendam karena ketiadaan. Namun kita tetap tegar berkayuh, berkayuh dan berkayuh sampai mengantar anak-anak ke tepian, dan kita pun menjadi tua. Maka di ujung kehidupan ini, yang buatku semakin dekat ke tapal batas, izinkan aku menyampaikan ikrar, pertanda akhir dari semuanya. Adinda, andaikan aku mendahuluimu, mohon jangan kau bebani aku dengan utang yang aku tidak mampu membayarnya, sehingga memberatkan urusanku dengan Allah yang memang sudah terlalu berat untuk diselesaikan. Maafkan semua kekurangan dan kekhilafanku. Mulut yang terdorong, hati yang tergunting, dan perasaanmu yang luka berdarah akibat kelancanganku sebagai gembala dungu. Juga tolong maafkan, maafkan aku atas kegagalan tidak sempat membahagiakanmu, biar secara rohaniah, apatah lagi di bidang materi kebendaan. Adinda, kiranya ada kekuranganmu sebagai istri, demi Allah yang nyawaku ada di tangan-Nya, lebih dulu telah kumaafkan. Semoga dengan saling membuka pintu maaf antara kita sebagai suami istri, tiada lagi permasalahan yang menyangkut tentang hak dan kewajiban. Kemudian selamatlah kita dunia akhirat. Amin. Itulah isi buah surek, Stan, nan ampek kali salin ka salin, cukuik kalimo baru sudah. Indak lamo surek dilipek, alamat sudah, parangko lakek. Ayam bakukuak ari pagi, murai bakicau manjagokan, mik nyalo subuah pun masuak. Duo ari sasudah itu, salasai pulo untuak anak limo pucuak sakali lapeh. Tantangan isi jo bunyinyo indak jauah batuka latak jo surek untuak mandeh kanduang. Ujuiknyo maminta maaf, mambarasiahkan lahia jo batin samo malapeh maringani. Cuma ado tambah sisiknyo sakiro-kiro ujuik mukasuik. Kok mati ayah dahulu nak, mati ayam matilah tungau, indak bawarih paninggalan ayah nan bansaik dari ketek. Hanyo ka ganti pusako bak di urang, tarimolah wasiat kato pitaruah nan dari ayah kanduang. Yaitu, tagaklah kalian di nan data, bajalanlah di nan luruih, kok mahukum di nan adil. Pataguah hubungan jo manusia, paharek kaitan dengan Allah, sumbayang usah dicayahkan. Salain nan daripado itu, kapado kalian nan balimo, ayah bapasan bawasiat, tolong bayiakan utang ayah kapado amak kalian, ameh sabarek 8 gram. Ameh itu balian ayah bapinjam maso di kampuang, upah tukang marehab dapua. Itulah bunyi isi surek, surek partamo dan tarakhir salamo tingga di kampuang. Di dalam kito bapadi, taklah mungkin boneh satangkai. Satangah ado nan nampo, kempuih lesuik barisi, indak ditumbuak dadak sadonyo. Sabagian saparo panuah, ampo barek urang namokan, dikisai mangko dipiliah. Baitu pulo bakuturunan. Sajak nan dari bangun tubuah, taruih ka laku parangainyo. Tingkek IQ, kacardasan, sampai pun pado rasaki bagian jo paruntuangan, balain satiok anak. Caliaklah ka diri ambo umpamonyo. Nan tuo anak padusi banamo si Kartini. Muko galok, matonyo pitok, mangecek lambek ka lareh, pamalu, sengiang nan labiah, imaiknyo alau rabi. Adiaknyo si Zuraidah, cipeh bak bunyi barau-barau, gadang kato suko mahatur, hati barasiah tak pambingik, sayangnyo agak sampilik. Nan nomor tigo laki-laki si Anip kami namokan. Parabo mudah tasingguang, capek tangan karajo sungguah, utak tajam bapikia kareh, tapi saketek agak pareman, takuik jo bini bukan main. Nan nomor ampek jantan juo, Syahrial lakek namonyo. Suko humor, agak parlente, panggalak, banyak bakawan. Rupo sadang, tampan manangah, bagaua indak pamiliah, pantang maliek urang susah. Ayah, hanyolah Syahrial surang nan lain buliah diindakkan. Walaupun bukan jo pitih, surek lai pasan pun acok, tanyo batanyo kasehatan parnah pulo bakirim ubek. Anam pucuak surek dilapeh, duo sajo dapek balasan. Nan ciek dari Syahrial, ciek lai dari amaknyo. Tapi walau surang anak mambaleh, mandanga sasunan kato-kato isi kanduangan kalimatnyo, alah-alah sanangnyo ati, raso babaliak jadi urang, bapunyo juo malah ko diri. Inyo mamintak rila jo maaf, mamohon ampun gadang-gadang. Katonyo, samantang ayah nan lah tuo, mumbang jatuah kalapo jatuah, antah kok kami ka dahulu, itu nan dalam ilmu Allah. Maafkan doso ananda. Samanjak nan dari ampo kaki sampai ka ubun-ubun ayah, jaso tak mungkin ka tabaleh. Baitu bunyi isi surek, jo tangih ambo mambaco, tarimo kasih anak kanduang. 2 bulan sasudah itu, datang pulo surek Syahrial. Isinyo kaba gumbira, inyo mamintak doa restu, niat lah jadi tarencana pai ka Makkah taun kini. Mohon ayah ke Jakarta, salamatan di awal Rajab, uang ongkos segera dikirim. Alhamdulillah. Sagalo puji bagi Allah, rahmat nan tidak tabayangkan, nikmat datang indak bapintu. Malah di awak mati dek ingin, kini di anak tasuonyo manompang tuah ayah kanduang. Ambo tasungkua sujud syukur, dengan khusyuk doa dibaco sambia baurai aia mato. Ya Tuhanku, Engkau sampaikanlah kiranya niat anakku dalam memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Jadikanlah ia haji mabrur, yang membawa berkah untuk dirinya, untuk orang tuanya, serta untuk masyarakat dan agama-Mu. Selamatkan dia dan rombongan, selamatkan pula kami semua. Amin. Amin ya mujibus sa'ilin. Baguluik surek dibaleh, awak indak bisa ka Jakarta. Salain halangan kasihatan nan tak talok bajalan jauah, karajo pun sulik maninggakan. Jo doa sajo ayah lapeh, untuang salamaik pulang pai, nan tingga baitu pulo. Itulah balasan surek dikirim jo kilat khusus. Jikok dipandang ka Syahrial, iyo lai sajuak pangana. Dingin tangan, randah rasaki, rumah tanggo aman salasai, masarakaik taruih pulo. Sabananyo tantang anak ko, kalau dicaliak pado rajin, sungguah jo yakin bausaho, ayah jo bana lah manurun. Bainduak samang sangaik pandai, jujur pantang tasingik budi, rugi tanago tak baetong, labiah wakatu indak soal, patuahnyo buliah ditiru. Itulah sababnyo barangkali, satahun manggaleh jo mintuo, inyo lah tagak badikari balapau ketek di terminal. Indak lamo punyo restoran, sabaleh anak buahnyo langganan sedan rang badasi. Kaba barito ambo danga, lapaunyo batambah kayun, cabangnyo lah duo tigo, kini mambangun cabang baru talatak di Rawamangun. Antah iyo, antah pun tidak, taksinyo salapan buah. Tambak ikan lai pulo suami si Linda mangalola. Alhamdulillah, syukur bana. Tapi dicaliak bakeh si Anip, rumik lah ambo mangatokan, ibo lai rusuah pun ado, cameh jo takuik nan talabiah, antah baalah ko isuaknyo. Mangko baitu kato ambo, awa bamulo ka Pakantang, sajak bengkenyo kanai gusur urang mambangun jalan layang di arah jalur ka Bekasi. Ganti rugi umpamo indak, sabab status tanah basewo, bahan tak bara nan tapakai, anak buah baserak-serak. Bengke nan baru di Ciledug lokasi kurang maizinkan, modal bapinjam ka BPR. Akianyo punah tak babangkai, basiarak jo mamak rumah. Sajak bamulai dari situ, jatuah manjadi anak pasa. Rawik kanalah jak dulunyo, tampan lai potongan ado, jadi pareman tak mamutuih. Usahonyo indak batantu, masak matah indak ditumang. H3 kecek urang kini, halal haram hantam sajo, pahamlah Sutan tantang itu. Karano duduak oliang manantang karam, hujan badai angin mangamuak, nangkodoh mabuak ilang aka, jurumudi tajun maloncek, istrinyo jadi TKW barangkek ka Malaysia, sampai kini indak pulang-pulang. Mungkin dek lah tibo putuih aso, frustrasi mental tapijak. Iduiknyo mulai luntang-lantuang, lari ka main ka minuman, di daerah hitam bapusanyo. Lah tigo kali masuak asrama, tapaso adiaknyo manabusi. Anak dikamehi dek mintuo, nan gadang putuih sikola jadi cingkariak Metro Mini. Itulah nan tarjadi, Sutan. Sabagai urang punyo anak, hati ko luluah bak dirameh, ibo nan tidak takatokan. Tak lain bakeh mangadu, ka bakeh Allah disarahkan, jo doa Tuhan disaru. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tantang anak nan lain, Sutan. Walaupun bukan kaba lansuang, barito di bawah angin urang tasambia manyampaikan, ekonominyo lai elok walau alun bak urang bana. Alah barumah ciek surang, anak lai takuliahkan, rukun damai barumah tanggo. Ibarat sapantun alang-alang, lah dapek angin salasai, lenggok sarayun di udaro, antah dek badai kok ka putuih. Misalnyo, anak nan tuo di Palembang, di bulan Syawal kapatang ko, alah lah lansuang baminantu, di rumah baralek gadang, di gedung resepsi pulo. Dapek minantu urang tapandang, pagawai tinggi Pertamina, di Plaju duduak baliau. Walau kok tahu dari urang, awak indak dibari kaba, jangankan mamintak datang. Bialah, ambo babaiak sangko sajo. Mungkin dek sibuk jo urusan, banyak kakok banyak karajo, maklum baralek lah namonyo. Baitu pun anak nan di Batam, barampek cucu di sinan, nan tuo baru kuliah di Unri Fakultas Hukum. Minantu lah naiak daun, kini bakongsi jo pamborong mambangun rumah sederhana, ka Singapura parulangannyo. Di libur panjang kapatang ko, sakaluarga bajalan-jalan, piknik ka Bukittinggi, rekreasi ka Maninjau, di hotel mewah nyo manginap. Bialah, kok indak pulang ka kampuang mangilau ayah jo inyiaknyo, indak baa doh. Ndak ibo ati Menggi? Indak. Sungguah lillah indak marisau, sadonyo Tuhan nan maatur. Ambo rarila jo tawakal, pasrah narimo kecek urang Jawa. Baa lo kaba anak nan bunsu nan balaki jo urang Sunda? Curitonyo agak balain. Suaminyo namo Sumirat, anak rang kayo jo arato, bapak tapandang di nagari. Anak sorang tongga babeleang, si Upiak si Buyuang sinan. 3 taun di pesantren, satahun kursus montir, sinan kenalnyo jo si Linda. Sabalun lansuang parkawinan, inyo lah baliak pulang kampuang, mauruih tanah jo arato, ayah samakin uzur juo. Sawah laweh, ladang pun laweh, lapau jo heler ado pulo, tambah ikan batumpak-tumpak. Dek dasar ado pandidikan, agamo bisa diandalkan, awak lincah bamasyarakat, inyo tapiliah jadi lurah, si Linda pambina di PKK. Pendeknyo, buek di ranah Tasik Barat, tanyo sajo Lurah Sumirat, jaranglah urang nan tak tahu. Iko curito muncak buru nan barulang mancari anjiang ka wilayah sakitar Tasik. Anjiang a lah tu, Menggi? Konon nota kecek di lapau ko, anjiang di situ lah talatiah, bahadu jo kandiak lapeh, di Sumbar Pasaran Tinggi, mamuncak itu galehnyo. Wakatu itu taun 90, tanggal jo bulan ambo lupo. Tapi harinyo hari Sinayan, bulan Mauluik, kok tak salah, sanjo-sanjo sudah magarik. Tapek manjalang Isya masuak, sadang maunjua lapeh panek, datanglah surang anak mudo, lalu inyo duduak marauk sambia basalam cium tangan. Dalam taheran-heran sorang, sia koh garan baliau sagagah saharun nangko. Alun talakik tanyo batanyo, inyo dulu mambukak kecek, dalam sabak tadanga sapo. "Ayah, lai siat sajo, Ayah?" Ondeh, tasentak badan sakutiko, bakumpua darah ka jantuang. Anak den malah kironyo. Patuiklah sajak kapatang kuciang mancuci muko juo, malayok ramo-ramo putiah, si Sarial malah nan pulang. Dalam bapaguik-paguik nantu sambia malapeh rindu ati, inyo pun lalu babarito baru sanjo ko turun oto jo kawan dari Jakarta naiak pesawat pagi cako. Anak-anak tak bisa pulang yah, sayang ka tingga sikolahnyo. Mamanyo baitu pulo mauruih usaho duo tigo sulik urang nan dipicayo. Sadangkan inyo di rumah tak ka lamo bamalam di tampek kawan. Bisuak pagi ambo dijapuik nak barundiang agak saketek. Indak rancak tasambia-sambia baitu kaputusannyo. Salasai kami mangecek, Isya masuak lalu sumbayang sudah salat kami bapisah. Sasudah batimbang tanyo, baganti-ganti bakisah di tantang barumah tanggo, usaho jo kasehatan, baitu pun tantang dunsanak, kaadaan bakamanakan, dan tantu sajo tantang amaknyo. Amak sehat, badannyo gapuak, yah, taro sabanta mintak pulang ayah sajo buah tutuanyo. Kami nan salah badunsanak, tak suko amak di kampuang kok ayah rumik mambawonyo. Sabananyo, Tan, mandanga curito nan baitu, ampia tasingguang luko lamo, takuik badarah pulo baliak. Ambo puta kisah ka nan lain. Dasar rantine lai manangkok, paharih paraso angin, pandai mambaco ati urang. Inyo masuak sajo ka acara ujuik mangkasuik kapulangan. Iko lah isi panuturan. Alhamdulillah, Tuhan mambari kaizinan, yah. 3 taun musim malapeh alah talakik naiak haji. Barampek pai sarombongan ikuik sarato istri ambo dibawok mintuo kaduonyo. Di Multazam doa dilapeh mamohon rasaki pado Allah. Taniat tanasa nak maulang mambawo ayah jo amak lansai lah utang anak kanduang. Pintak buliah, kandak balaku. Taun nangko kito ka Makkah, yah, batigo jo amak kito pai. Baitu kato Saria. Mandanga cito anak kanduang, niat nan alah takarangko, gadang hati indak tabado. Raso tak cukuik tapak tangan, jo niru ka ditampuangkan. Salaruik salamo nangko takana taangan-angan, adang manjadi buah mimpi bak puyuah mancinto bulan. Kini lah tahidang bak makanan, lah bajaik bak pakaian, tingga manyaruang manganakkan. Tapi salampih nan daripado itu, Sutan, lah buliah mangkonyo rusuah, diagiah raso kailangan nan bak sipontong dapek cincin. Diukua-ukua jo tanago, maagak jauah ka ditampuah, barek urusan ka dikakok, raso tak mungkin malampaui doh. Sadangkan bajalan sajo lah guyah, malangkah mauntok-untok. Jangankan bukik ka tadaki, turun janjang badan mangaluah, padang pasia nan ka diadang. Mako talapatlah rundiang bakeh anak, niat baraso takkan sampai, maafkan ayah tantang itu. Iko kasampatan, yah, kato Sarial. Sarik buliah larang basuo, sakali salamo iduik, baa batangguah di nan ado. Dek pikia palito ati, kok nanang saribu aka. Cubolah ayah timbang-timbang, ambo mananti jawabannyo. Namun syaratnyo baibadah, yah, mustilah ikhlas jan tapaso. Kok Allah nan lah manyaru, tak ado sampik nan tak luluih, pulang ka bakeh ayah juo. Kalau putusan kami di Jawa, bisuak barangkek samo-samo, diuruih surek-manyurek, ayah kanalah badaftarkan. Samalam mato tak lalok, mamikia manimbang-nimbang, rumik maambiak kaputusan. Ambo bawo baiyo-iyo mamintak sipaik bakeh ustad sarato kawan sajamaah, balain-lain pandapeknyo. Ado nan mangatokan, haji wajib ateh kuaso. Nan dikatokan kuaso itu bukan hanyo masalah ongkos atau biaya nan ka tingga, tapi tarmasuak juo kasihatan, jan maniayo diri sandiri atau marepotkan urang lain. Namun ado pulo nan malasuahkan, rugi gadang kalau manulak. Adopun urusan kasihatan bukan maambek baibadah, malah kok dapek mati di Makkah di tanah kuburan Rasulullah. Apo lai sasudah barasiah dari doso, kito datang manghadap Tuhan, umpamo matinyo kanak-kanak, loncong sajo masuak sarugo. Ado juo nan mangatokan, di dalam manunaikan rukun haji, Tuhan mambari karinganan kapado nan uzur ndak takawok, buliah maupah manyarayo. Sasungguahnyo agamo itu lapang dan tidak manyampikkan. Dek baragam pandapek urang, golek tak tibo di nan data, ambo kadukan kapado Allah. Ambo jago di tangah malam, dingin-dingin pai bauluak, lalu sumbayang duo rakaat, niatnyo salat istikharah. Di situlah ambo mamintak mohon pitunjuak dari Allah, manolah jalan ka ditampuah. Ya Rabbi, Zat yang mambolak-balikkan hati, Engkau tetapkanlah hatiku, sehingga dia berpihak kepada kebenaran yang Engkau ridai. Sesungguhnya apa yang telah Engkau tetapkan adalah yang terbaik. Salasai sumbayangnyo mandoa, buleklah ati indak basandiang, picaknyo indak lai basuduik, taguah tahun jam pandirian, itulah jawaban kasarial. Sasudah ati bulek pangana taguah, batin laciak pandirian, ambo sampaikan kasarial, ka pai juo nyo nan jadi, ya. Tapi sungguahpun nan baitu, tantu sajolah takkan mungkin satu kilek, satu patuih, satu tagak, satu balari. Alun bisa barangkek kini ka Jawa basamo-samo, ayah manyusul di bulakang. Kok buliah sabalun pai lah ado urang ka pangganti, lah bagarin sajik awak, baru sanang ati barangkek. Apo lai, manga banalah capek-capek, wakatu kan 6 bulan lai. Nanti manjalang ari ka puaso, sinan ayah ka barangkek, kok indak bisa manjapuik pulang, kirimkan sajo pitih ka ongkos, ayah manumpang jo NPM. Baitu putusan kami. Sabananyo, kalau nan kandak dek Sarial, mangko inyo pulang manjapuik, nak maubek sasamparono panyakik kan ado duo tigo. Jantuang nan paliang babahayo, tapi itu nan tidak barisaukan Sutan. Bialah kok naknyo cegak mati di Makkah nan taragak, doso lah banyak tapabuek. Insya Allah. Kurang sapakannyo di rumah, Sarial babaliak jo kawannyo, talakik mambawo ambo barubek ka Bukittinggi, pitih pun lai batinggali, langkok pakaian kain baju, kacomato batuka pulo. Sajak lah bulek kaputusan ka naiak aji taun nangko, mulai sungguah rajin batanyo, baraja manasik aji kapado ustad tuan guru. Rukun syarat, wajib jo sunat, makruh haram nan mambatakan, langkok sarato doa-doa. Taruih kapado niat ihram, apo nan wukuf di Arafah, tawaf kuliliang di Ka'abah, sa'i antaro Safa Marwah, bamalam di Muzdalifah, syarat-syarat malontar jumrah, lah kameh lakek di utak, tingga maacah mangaokan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Tangah 2 bulan ka puaso, Sutan, datanglah surek si Sarial bairiang-iriang jo pos wesel ongkoh pasawat ka Jakarta. Sapucuak pulo ka Pak Malim, katua panguruih di musajik, isinyo ambo mambaco, "Mohon Bapak uruskan keberangkatan ayah saya, tolong masukkan ke Garuda, kasih tahu penerbangannya dan dana sudah dikirim." Di ari baiak kutiko elok pagi Sinayan maso itu, ambo tinggakan kampuang halaman, Pak Malim pai maanta tujuan tabiang palabuhan. Malamnyo ado acara sarah tarimo tugas garin. Sambia pamitan parpisahan, mintak rila lahia jo batin kapado urang samusajik. Tando barupo putiah ati, banyak hadiah batarimo. Ado saruang, ado kupiah, sajadah, lapiak sumbayang, pitih pun lai di ampolok. Tarimo kasih diucapkan, Tuhanlah sajo mambalasi. Oh, urang kampuang, jaweklah salam. Bajalan sakali nangko, antah babaliak antah indak. Rilakan sado nan tamakan, usah manjadi buah kato, bisuak pagi dagang barangkek. Sambia mananti oto umum jurusan Padang Payokumbuah, di simpang ampek Tanjuang Alam ambo tagak mamandang gunuang, babarih Singgalang jo Marapi, di kida mambayang Puncak Sago, di suok tandikek ilang timbua. Salamaik tingga ranah Bundo, sampaikan salam ka Pasaman, Gunuang Talang jo Gunuang Bonsu, Danau Singkarak jo Maninjau, tumpah darah den Minangkabau. Tinggi malanjuik lako batuang, indak den tabang-tabang lai. Tinggalah tingga angko kampuang, indak den jalang-jalang lai. Wakatu tibo di tabiang, lah nampak kapa duo tigo. Sajak manunggu bumi alah, iko lah baru ka mancubo naiak manumpang kapa tabang. Mambayangkan nan ka ditampuah, galau juo ati di dalam, cameh ado takuik pun lai, kok ka kayia ka ma ka pai, jatuah ka malah ka bapacik, awak di ateh awang-awang, tibo di bawah jadi ambun. Indak barapo antaronyo, datang panggilan di radio, panumpang disuruah basugiro. Dicocokkan nomor panarbangan, ambo disuruah masuak biliak. Sasudah basalam jo Pak Malim, tarimo kasih tolong bantunyo, jaso tak jua ka dibaleh. Ambo elo kaki nan suok, jo bismillah langkah diambiak. Sambia manyeka aia mato, talengong pandang ka bulakang. Urang maanta bi malambai, bakilekan sapu tangannyo, kami bairiang di lapangan, samo manuju kapa tabang. Lah sampai di kaki janjang, dikana diri maso itu, satukan hati pado Allah, manyarah bulek ditawakal. Bismillahi ajraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Salasai doa dibaco, mulai ditingkek anak tanggo di pintu, disambuik gadih-gadih, lalu dianta diduduakkan dapek bangku tapi jandela. Baru sajo ikua taacah di kurisi ampuak bukan main, tadanga si Pekir pangumuman manyuruah kanakkan tali pinggang. Nan awak cangang ka cangang, resek panja indak karuan, dicaliak urang lah mamasang ka batanyo taraso malu. Mako dek anak gadih pagawainyo ditolong mamasang cawek, sajak pinggang lapeh ka bahu basilang pulo tantang dado. Bamulo ambo batangguah tantang gali jo sagan nan talabiah. Tapi dek paja tu elok baso manolong sapanuah ati, saketek aram tak nyo jajok. Yo baa lai, ambo manyarah bulek-bulek, padohal urangnyo, Tan. Anak siapolah tu garan mangko sakamek itu bana. Badan sariang tinggi sumampai, langannyo bulek kuniang gadiang umpamo umbuik pisang rajo. Sengiang manih galak tak jadi, kalok matonyo nan mambunuah kini tabayang-bayang juo. Astagfirullah. Dipasingkek sajo carito, Sutan. Masin iduik roda baputa, bajalan bainsuik-insuik, makin lamo makin kancang. Tahu-tahu tadayuak raso jalan kapa mahapuang tabuai-buai. Ruponyo awak lah manjujuik cualang-alang dapek angin. Oh, salamaikkan ya Tuhan. Antah baralah ka lamonyo, ambo lah kaku tak bagarak. Sambia manyuik mato tapajam, dibaco sagalo doa, dikana sagalo ayat, Allah lah sajo pagantuangan. Sadang nan lalok-lalok ayam, datang pagawai manjagokan mambagi koran jo majalah. Nan lain mairiang pulo mambawo minuman roti-roti. Sadonyo ambo tulak. Iko lah jaleh ramang galeh ko, dikuduak dabiah harago tabunduang nanti mambayianyo. Eh, ruponyo perai baparagiah, sandek binguang jatah malapeh. Baanyo awak. Pangalaman mungkin tak baulang, mako taragak ati nak maninjau, dibaranikan madok kalua. Ruponyo putiah bakuliliang, awak disalo-salo awan, manggaga sayok ditundonyo. Lauik tanang bak kubangan, kapa sagadang puntung rokok. Darek maijau tak barunggo, batang aia maulah lilih, sawah nan tampak-tampak apuang. Allahu Akbar. Maha Basar Angkau, ya Tuhan. Sungguahlah ketek alam nangko, kok kunun pulo manusia indak patuik kami manyombong. Masya Allah. Ampuni kami. Sadang taheran-heran nantun, tadanga pulo pangumuman sabanta lai ka mandarek. Makin lamo makin marandah, marandah, marandah juo. Tibo-tibo, tahanyak tadayuak gadang manciuik roda ka landasan, lamo-lamo baranti juo. Masin mati, pintu maranggang, janjang tatagak sandirinyo, kami kalua bairiangan. Sasampai di bawah tanggo, dilapeh pandang bakuliliang mancari pintu kaporo, ruponyo balabuah di tangah-tangah, Stan, sajauah bajalan kaki raso ndak talok manyubarang. Dalam tapana-pana surang nan bak ruso masuak ka kampuang, datang sabuah oto gadang baranti di rusuak kapa, urang bamasuak surang-surang. Dek awak tagak manyimak, urang naiak, awak pun naiak, oto bajalan ka dermaga. Lah sampai malah di Cingkariang ko, Stan. Oh, kalau co iko agak agiahnyo, samo bana jo turun kapa lauik di Bangkoulu maso saisuak, basawah di tangah-tangah, maloncek naiak ka tongkang, bakayuah ka palabuahan. Baru sajo turun oto, si Sarial datang manyonsong sarato anak jo bininyo. Deh, alah-alah gadangnyo hati. Nyampang tak ado nan manyapuik, antah ka baa badan ambo mungkin masuak karanjang bawang. Alhamdulillah, syukur bana. 3 tahun labiah saketek kota Batawi batinggakan, banyaklah bana parubahan, raso masuak nagari asiang, ilang pidoman ranah lamo. Pambangunan dak basiagak. Jalan laweh balampih-lampih, kuretapi di awang-awang, jambatan layang ilin mudiak, nan oto jalan keong juo. Sadangkan karek bensin jo duku ateh daerah awak saisuaknyo, sasak dek gaduang tinggi-tinggi, roman nan lamo ilang laleh, kini lah tingga namo sajo. Pendeknyo luar biaso, itu nan dapek den katokan. Baitu kota Jakarta, baitu pulo panduduaknyo. Tarutamo surang padusi yang mai paja Nyonya Mak Enggi, lah jilah bantuak panampilan. Hebat. Lah gapuak, lah sirah-sirah, giginyo baru ateh bawah, salendang balilik model kini, lakek sulaman baju bordir, bakacomato bingkai ameh, namun karunyuik nampak juo. Pendeknyo ibaraik oto ko, Sutan. Walau taun lamo potongan tingga, tapi nan sompong lah batumboi, nan kimpuih makanan dompol, cat baru kaco lari den. Balain bana jo Mak Enggi. Dek awak sadonyo bak nan lamo, indak lai kalua kandang. Rumah-rumah lapuak bakarek, pintu tangga roda lah cayia. Masin manjadi basi tuo, jua batimbang rang tak rajan. Bingik Mak Enggi? Indak. Nan bingik iri jo dangki lah bakubuakan dalam-dalam, babuang ka lauik lapeh, bagantuang ka tiang tinggi. Malah mancaliak kaadaannyo nan timbua di dalam ati kasihan santun jo ibo. Sabab biapun di lua galak juo, mambayang risau nan di dalam, baparang lahia jo batin bak paneh manganduang ujan. Inyo bana mangatokan sasudah badapun bamaaf-maaf. Ah, katonyo, nan marisau bana di ati, Tuan. Mancaliak si Anip luntang-lantuang iduik indak tahu rabah tagak sabantuak alang-alang lapeh. Diadokkan ka anak nan baduo antaro si Linda jo Sarial, iyo lai sanang paratian, tagak tapancang di nan data, duduak tasimpuah di nan lapang, ilia sampai mudiak tajangkau. Tapi mamiliah di ma ka tingga, siko tasampang tabedonyo. Kalau nan elok samparono, tantu jo anak nan padusi jo cucu di rumah awak. Sayang minantu urang Jawa, adat lain caronyo ganjia, indak bainggo jo babateh, baso-basi jauah sakali. Tingga jo anak laki-laki, walau minantu urang awak, raso inggok urang manompang, dak tahan kieh jo sindia. Nasi disuok raso sakam, aia diminum raso duri. Pendeknyo makan hati, Tuan. Baniang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran, elok juo tingga di kampuang. Tapi nan salah, sudahlah. Di siko katonyo ambo pinteh. Sabab kalau dicari salah basalah, bukan salah pihak minantu, bukan cucu di rumah awak atau cucu di rumah urang. Tapi nan nyato-nyato basalah, indak lain indaklah bukan anak kanduang awak sandiri. Nan mamisahkan aua jo tabiang, mancaraikan gunuang jo kabuik, kasiah bapilin barangguikkan. Usah disangko kasiah sayang ka puda dimakan umua, indak, Sutan. Kok nak tahu di lamak kopi, batanyo ka aleh cangkia. Aia usai tinggalah dadak, sinan mahanok candu kopi, sajiwa gulo jo sabuak, badoso sendok mamisahkan. Namun tak guno dibaco lai, nasi nan alah jadi bubua. Diambiak sajo akimahnyo, Adam jo Hawa lah batamu. Lah tigo pakan di Jakarta, sakali alun ka Jumaik, gilo damam bakapanjangan. Sakik dado tak namuah angga, angok samakin sasak juo, manciok bunyi nak ayam. Si Isak caro daulu, si Asma namo kininyo, alun basuo panawanyo. Apo lai di nagari angek, raso basinggang siang malam. Kok indak den sagan jo minantu, namuah bakawih kutang sajo, bakolor di tangah rumah. Satiok makan kalansangan, lalok di simin nan taragak, manambah juo ka panyakik. Kok nan sajuak iyo di tampek si Linda, makan lamak udaro dingin, raso tingga di kampuang awak. Tapi payah di jalan sajo, Sutan. Tigo ari tapaso baliak, dek barulang pai barubek, tiok panyakik lain dotor. Kalau di anak dak salah lai. Mambali pel bakampia-kampia, ikua lah mada kanai suntik, baronsen taruih sanyanyek, nan sakik co itu juo. Kini timbua panyakik baru ko, nan lalah alun marasai, yaitu kayia ketek tasandek-sandek, pinggang malilik bak ka putuih. Kato Sarial, kalau manuruik asia ronsen, ginjal ayah ado bapasia, tapi itu masalah enteng, sakali tembak lah salasai, indak paralu babadah bana. Bapasia. Dari ma ka datang pasia? Oh, mungkin dek awak tak bagigih, Sutan. Kasiak takunyah ndak taraso, karekel lah sato pai pulo, lah londong samo jo nasi. Buah pinggang den manangguangkan. Tapi nan agak mancameh jo marusuah, kato dotor nan pangabisan. Ah, katonyo, jantung baliau agak serius, perlu rawatan yang intensif. Jauah pangana mamikiri, Sutan. Kok sampai sabab dek itu indak bisa pai ka Makkah, iyolah malang tibo di badan. Ndak pai sakali nangko, ilang harapan nan ka tibo. Anak-anak datang mambujuak, "Ayah jan dulu putuih aso, kito pai ka ahli jantuang, Rumah Sakik Harapan Kita punyo urang kayo nagari ko." Iyolah, di ma ka tibonyo lah. Badan ko bana nan lah cayia. Nan bak ibaraik beneng bakeh, lah biang tabuak sabalik, ditumbok sabalai inyak, nan eten lah tirih pulo, ditambah arah di tapi, nan di tangah mintak disambia, tiok dirandam manggaracak. Ka baa lai. Kalau ateh namo usaho, alah lah cukuik samparono, antah sabara pitih abih. Tingga tawakal pado nasib, doa munajat indak putuih. Tiok malam salat tahajud jo tangih ambo mamintak tolong cegakkan panyakik ko. Ataupun bialah indak sanang, tapi panjangkan umua satahun ko, izinkan pai naiak haji. Kok mati, matikan sinan, lah rela dunia ditinggakan, itulah doa pado Allah. Samantaro di sampiang itu, latihan manasik lah bamulai, calon haji lah basugiro, awak gilo ka dotor juo. Malah tibo usulan Sarial untuak tingga di rumah sakik, diopname saminggu duo, katonyo. Ambo batangguah di nan indak, manggeliang mailak panjang, kok ka mati bia di rumah. Kini ko, Sutan, bukan panyakik bairaukan, indak mauik nan ditakuikkan, tapi dek surek nan batarimo, kato bulek putusan dotor, isinyo banyak larangan. Indak buliah karajo barek, indak buliah banyak bapikia, indak buliah bajalan jauah. Aratinyo indak buliah pai naiak haji. Ampun, habih main den, Sutan. Saibaraik palu Tuan Hakim badantang di meja hijau. Hukum putuih di muko rapek, indak mungkin bakareh lai, pupuih sagalo angan-angan. Kok nekat bana nak pai, anak jo cucu marilakan, mati di Makkah nan tacito. Tapi jalan diambek ulali di pintu ditutuik paraturan, ndak luluih tes kasihatan. Nyo, ka dipangakan. Gampang manggi, asah banamo pasak pintu, baa bana lah kahareknyo, walau jo basi kuro-kuro, kan ado anak kuncinyo, Mak, salasainyo tu dek Sarial. Indak, Sutan. Bia sarimi dipatujuah den haramkan sogok manyogok. Sorry lah, yau. Bukan sayang pitih kalua, Sutan, tarok bana Sarial oke. Ambo malarang matah-matah. Sabab baa jo baitu. Iko ibadah, Sutan. Iko haji panggilan Allah, suci jalan, suci tujuan, usah dicampua jo nan kumuah. Tapi kok sakadar bajalan-jalan mancari tuah ka urang kampuang, maambiak titel pangka namo, antahlah. Nan bedonyo beko, sapulang tibo di Makkah, lah lakek sagalo putiah, lah maangguak urang ka awak, parangai tatap bana lamo. Keceknyo basampurehan, longgaknyo bakalabihan, disuruah mandoa resek kanja. Walau tu bana nan tajadi, awak balapang dado juo, saba jo rila dipabanyak. Di pujuak ati samo surang takana pitua guru-guru, nasihat urang cadiak pandai, yaitu adolah ampek parakaro nan gaib, rasio tarsambunyi di lua ilimu manusia. Manolah jinih nan ampek, partamo jodoh sia ka bini, kaduo langkah bilo ka sampai, katigo rasaki bara ka buliah, kaampek mauik dima ka mati. Iko lah yakin tungkin bana, tak sumbiang iman ka nan gaib, sadonyo Allah manantukan. Mano tahu beko, alun bisa barangkek kini, umua dibari dipanjangkan, dapek rasaki parongkosan, kasihatan pun diagiah pulo, insya Allah taun di muko talakik juo naiak haji, sampai lah niat di mukasuik, lamo lago lai ka manang, mudah-mudahan sajo. Kini lah bulek paratian, indak mangaluah-ngaluah lai, makan lamak lalok lah sanang, pel taruih bagatok juo, lah jauah taraso ringan, kudaraik baransua timbuah. Sainggo sumbayang dak duduak lai, bauluak jo aia dingin, muko lah mulai agak jilah, indak sapucek nan kapatang. Lah sapangga Ramadan masuak, alun nan numpang tak puaso. Tarawiah bakaum-kaum, tadaruih satiok malam, salasai sajo raso badan. Ruponyo, Sutan, iyo juo kecek Ngku Dotor. Bagi urang lanjuik usia, pangobatan kurang manolong, pel jo suntik kurang manfaat. Nan paralu makan taratur, banyak istirahat, santai-santai, dan usah bapikia panjang. Kiro-kiro samo jo oto bemo ko, Sutan. Aba oto bemo manggi? Dek usang masin lah awis, ndak guno ganti onderdil, bongka pasang di kutiak-kutiak, ndak usah. Tapi rajin-rajin maagiah gomok, trayek nan jarak ampia, muatan usah dipanuahkan, mudah-mudahan bisa awet tapakai juo. Jakarta di 1 Syawal 1410 Hijrah. Sajak sudah sambayang subuah, bunyi tabuah batalu-talu, bunyi takbir saut-sautan, gamuruah riuah di musajik ataupun surau jo musala, sarato TV jo radio. Umat bagondong ka lapangan, basilang salisiah basah, nan dakek bajalan kaki, nan jauah bakandaraan. Kami baoto barombongan ka musajik nan paliang gadang, itulah Istiqlal urang namokan, cancang latiah urang nan lamo. Walau bataun di Jakarta, ikolah baru den manjajak rajo surau induak musajik. Laweh sagadang Luak Agam, kubah sagadang Gunuang Bunsu, talatak di tangah kota, tagak bagandiang jo gareja. Sikolah ko nak mancaliak ragam umat ragi manusia. Sajak nan dari parasiden, mantari, pajabat tinggi, urang kayo jo bintang pilem, taruih ka dagang kaki limo, kuli pecok, tukang garobak, siso urang macam enggi, sadonyo samo sadarajat, duduak sasaf sabarisan, tagak sabanja dalam salat. Allahu Akbar, walillahil hamd. Patang ari manjalang sanjo, kami tingga baduo sajo. Si Sarial jo anak bini bahari rayo, kami tuo malam-malam baru bi pulang. Bakato amaknyo maso itu, "Kalau tak ado parubahan, kami pai di ujuang Sawal, karantina di Pondok Gede dari Halim samo batulak dapek kloter 13." Izinkan kami pai dulu, Tuan. Tolong jo doa dari rumah, untuang salamaik pulang pai. Insya Allah, kok umua panjang, taun muko giliran Tuan, baitu kato Sarial. Hanyo pintak jo pinto ambo, rajin-rajin Tuan barubek. Wiridkan bajalan pagi, marokok sakali jangan, nak lakeh cegak samparono. Satantang di ma tatingga, tasarah ka ma nan sanang. Siko rancak di tasik jadi, tapi usah indak bakawan sio-sio bajalan jauah. Dipasingkek sajo curito, Sutan. Sapakan lai ka barangkek, alah bakameh basugiro sagalo alat kalangkapan. Kain baju, baka mungkanan, buku-buku, surek-manyurek, sampai kapado kotak ubek, lah panuah langkok dalam kopor. Anak minantu sarato cucu alah bakumpua kasadonyo. Hanyo si Anip nan tak nampak, antah di ma lah nyo ko kini, mungkin lah masuak biliak pulo, itu kan kandang langganannyo. Manuruik pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, mandoa pun lalu dilansuangkan. Mamohon ka Nan Kuaso doa salamaik parjalanan, dimudahkan kako urusan, disehatkan di Tanah Suci, sarato mandapek haji mabrur. Di sinan hadir karib kirabat, urang sakampuang jo sajiran. Nan babuku bakaratan, nan basapiah balahan adat, langkok baipa tali bisan atau bakawan tali budi. Jamuan sapanuah rumah alek lah sampai ka ilaman. Nan batin barisi pangajian, nan lahia baragam rupo jamba, kado baumpuak di ruangan, baitu caro urang di sinan. Pagi-pagi hari Salasa di akhir Syawal maso itu, diambiak langkah dari rumah barangkek ka Pondok Gede tampek baimpun calon haji. Sadu sadan urang nan pai, ratok tangih urang nan tingga bapadu manjadi satu. Ganti baganti basalaman, bacium, bapaguik-paguik, luluah malaruik dalam hati. Sarial sujuik bakeh ambo sambia manangih minta maaf jo isak mamohon ampun. Ampunkan ambo, ayah kanduang, doso lah banyak tapabuek, bari maaf dunia akhirat. Sabak pulo ambo manyauik, ayah pun baitu pulo, nak. Utang piutang lahia batin kito habisi, tantang nangko kapado Allah dipulangkan. Lalu bangkik tagak badiri, baganti inyo manyalami. Mulai partamo ka istrinyo, taruih kapado anak-anak, mintuo jo ipa-ipa, bairiang dunsanak kamanakan urang sumando nan batigo, baru giliran urang banyak. Amaknyo baitu pulo, maraok ka ruang selo mamintak maaf ka suami. Jatuah badarai aia mato, basahlah saruang tantang pao, awak manyeka iduang pulo. Ka talingonyo ambo babisiak, "Di Ka'bah tolong doakan, mintakan izin rahmat Allah marasoi ambo ka Makkah." Usai acara parpisahan, baransua naiak ka oto babondong pai mahanta, awak pun manyalek pulo. Satibo di Pondok Gede asrama haji karantina, nan dianta lah turun oto lalu bararak ka asrama, kami malapeh hinggo pintu lambaian tangan mairiangi. Salamaik jalan istriku. Salamaik jalan anak kanduang, panjang umua kito basuo, kok indak batamu di akhirat di pintu sarugo manantian. Tigo ari sasudah itu, salasai piknik bajalan-jalan, ka Ancol, ka Taman Mini, ka Monas jo ka Ragunan, ka Puncak Taman Safari atau shopping, pai balanjo ka Sogo jo ka Sarinah, langkok ka Senen jo Blok M, anak minantu kasadonyo baliak ka tampek surang-surang. Baa jo Mainggi? Usahkan mambao raun, konon mahajak ka rumahnyo, surang pun indak mambasoi. Taragak tanyo agak sapatah, baa nyo ayah salamo ko, apokoh sakik baidokkan, haram talak najih ko sensen, Sutan, ndak doh. Nan maibo maruntun bana mancaliak cucu rancak-rancak. Tagarak ati nak manyapo, bagaluik baandai-andai. Tapi dek nyo cando takuik jajok, indak bapak indak piduli, karenah rupo managahkan, Tapaso niat baorongkan, dicigok sajo dari jauah, dilulua tangih dikaluakan. Ka baa jo nyo awak? Kok dikatokan baibo ati mungkin. Namun ambo bukan manyasa maratok, manyasa untuang, apo lai manyumpah-nyumpah. Indak. Sabab awak pun sadar siapo diri. Badan buruak tuo malato, raso mambari baban urang. Rumik kok ado nan batanyo, siapo garan nan gaek ko? Dijawab, badan kok malu baduto, takuik badoso, eloklah antok basilengah. Walau baitu kadaliannyo, Sutan, dari biliak anak sarial ambo mamohon ka nan satu, Ya Allah, ya Tuhan, salamaikkan anak cucuku, amankan pargaulannyo, murahkan rasakinyo, cucuakan rahmat jo hidayah. Amin. Tangah malam manjalang subuah pagi Jumaik maso itu, datanglah mimpi jo rusian, antah apolah maknanyo. Rasonyo, indak basabab bakarano gigih nan siso duo nangko gugua taloncek dari muluik, jatuah manimpo ampo kaki. Kini lah punah ateh bawah, lidah nan tidak bapaga lai. Tasintak tabangun tidua, hati nan samak-samak ibo, tasirok badasia juo, apokoh garan ka tajadi. Kadang timbua rayuan setan, itu alamat nan tak elok. Tandonyo bala ka manimpo, barang pamenan nan ka ilang, tampek bagantuang nan ka putuih. Tapi takana bana kudian, takucap mamintak ampun. Syirik picayo bakeh mimpi itu kan masuak tanuang juo. Adopun kato urang tuo, rasian bungo dalam lalok, kacimpuang ragam sadang mandi. Pantang di angan maknanyo, doso lah nyato dari Allah. Taradok sarial jo amaknyo, kapatang kan tibo taliponnyo mangecek baganti-ganti. Lai disiaik sanang sajo, indak kurang suatu apo, ibadah pun mulai dijalani. Alhamdulillah. Tapi, Sutan, mungkin dek iman nan tak dalam, gilo bariak-riak juo, antah tauhid kurang panuah, hati baguncang jo godaan. Nan jaleh, payah marintang paratian, anak bini takana juo. Antah kok, astagfirullah, indak. Angkau labiah tahu, ya Allah. Indak. Tapi, ah, indak mungkin. Baitulah parang dalam batin. Sabanyak bisiakan setan, sabanyak tu pulo minta ampun, istighfar putiah bauleh. La haula wala quwata illa billahil azim. Malam-malam pukul 9. Siaran dunia televisi. Ambo nan sadang lalok ayam, maakuak-akuak di kurisi. Takajuik gadang mangatabuang, ulah dek gagau anak-anak mandanga barita dari Makkah. Kaba sarantak jo gambarnyo tantang musibah nan manimpo, baribu jamaah lah maningga. Luko barek indak taetong, luko ringan usah dibaco, jo traktor mayik bakampuangkan. Korban nan kanai paliang banyak jamaah haji Indonesia labiah 1.400. Itulah musibah paliang gadang salamo Ka'bah didirikan. Tragedi terowongan Mina indak ka mungkin talupokan, sejarah manyimpan baritonyo. Takalo manyimak pangumuman, kami sarumah arok cameh, ibarat mananti palu hakim. Sampai kapado duo namo, partamo Aisyah binti Gafar, umua 66, kaduo Syahrial bin Abdullah, umua 41, kloter nomor 13 dari Halim Perdana Kusumah. Di sinan tangih bagagauan, Sutan. Pakiak malangkiang bak kaluluih, ratok pitolong dak tabado. Sasak rumah dek rang manjanguak, nan ampia bagageh tibo, nan jauah bagulik datang. Karik baik kaum famili, handai tolan kawan kirabat, urang mandakek apo lai. Sadonyo tumpah ruah, sadonyo bahambauan, tando tagamang samo rusuah. Banyaklah pujuak jo nasihat, sidingin panawa hati, pituah pataguah iman. Ado juo manyumbang tangih, sato maratok jo sipangka, maluluang malantuang badan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami datang dari Angkau, ya Allah, kapado Angkau tampek kumbali. Madok ka badan diri ambo, sajak samulo kamatian, lah duo pakan sampai kini, baparan di dalam biliak, marumuak tarayo alai, tubuah baraso bayang-bayang. Lalok kurang, makan tak lamak, bangun wakatu ka sumbayang, surang pun haram nan manyilau, sadonyo indak dapek bunyi, anyuik jo angan masiang-masiang. Bakato diri dalam batin, iko malah ta'wil mimpi. Tampek bagantuang nan lah sakah, bakeh bapijak nan lah tabang, tak kama manggapai lai. Namun satitiak ambo tak manangih, mato lah kariang jak dulunyo, jiwa lah mada tahan tapo. Tadi kan awak surang juo, kini babaliak surang pulo, ndak cameh tagamang lai doh. Tapi, Sutan, wakatu ado tamu datang mambawa kopor duo buah barisi pakaian kalangkapan mulia almarhum nan baduo, mairiang amplop asuransi tangguangan nyawa urang nan ilang, sinan godaan kareh panah, aia mato jatuah maujan maratok. Capek takana ayat Tuhan. Apabila dicoba dengan musibah, hendaklah kamu sabar dan salat. Sugiro ambo pai bauluak, sumbayang putuih bauleh, duo rakaat ciek salam. Dikatamnyo salat gaib, salat janazah dari jauah, baitu kaji baamalkan. Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu, wa la taftinna ba'dahu, waghfir lana wa lahu. Aku ikhlaskan istri dan anakku, ya Allah. Terimalah mereka di sisi-Mu dengan sebaik-baik penerimaan, dan masukkan mereka ke dalam syurga-Mu. Amin, ya Allah. Labiah sabulan kamudian, ampiang katigo bulan ganok, hujan nan labek mulai taduah, kabuik baransua tarang juo, bakawo tanang paratian. Namun dek sagalo pantang lah talampau, lalok kurang pikiran risau, ubek lah putuih tak basambuang, tambah malaruik sakik lamo bak gata ditimpo miang. Badan lasu aku baraik abih, jantuang mulai manembak-nembak, angok bakaja bak ka putuih, disusun banta ditungkui, muko lah sambok bagapuak kateh. Itu sakik nan nyato tu, Sutan. Adopun panyakik tak barupo tumbuah di urek pangka batin, ngilu maruntun tali jantuang, mandanyuik ka ubun-ubun. Lah rapek sindiran tibo, lah acok kieh malayang, datang nan dari pihak minantu, induaknyo nan labiah bana. Adi-adi awak bacucu, nan di Tasik lah bi taragak, nan di Batam baitu pulo, bapulai nan di Palembang. Baitu katonyo sambia galak, galak nan labiah bak panggado tahun jam dulu ati. Kalau diliek ka minantu ataupun cucu paliang gadang, sayangnyo alun barubah nampak di alua kato-kato. Indak elok co itu bana, Mak, kanalah jaso maniang ko. Tapi mandehnyo batajang lihia, apak maangguak-angguak ketek. Inyo tu sakik TBC jaleh di kau, sakik manular babahayo, punah kalian sarumah pakak. Tadanga cucu mambela. Papa berpesan berwasiat, Nek, kalau Papa tidak kembali, engkong jangan diterlantarkan, kalian semua tanggung jawab. Giliran si Ajo mamburansang. Ah, waang kan anak ketek, alun ka paham jo wasiat. Salangkok rundiang nan taurai ambo dangakan dari biliak. Walau sagalo lah bakurang, untuang talingo alun pakak, di sinan diambiak kabulatan musti kalua dari siko. Jo anak bini Sarial ambo mupakat elok-elok. Tolong antakan ka si Linda, bialah ayah nak di Tasik mancari udaro nan sasuai. Kato putuih rundiang salasai, ambo dianta dek si Rio, paja nan gadang bujang tangguang. Tingga lah tingga o Jakarta, tingga sagalo nan dicinto di Tasik baa isuak. Lah saminggu pulo di Tasik, badan batambah lasua juo, panyakik makin manjadi. Maliek rupo nan bak kian, ambo dibawo pai barubek ka dukun kampuang urang di sinan. Ramuan bungo ka bungo, kumayan jo aia karih. Usahkan baransua cegak, samakin dalam ko nan lai, angok sasak di buso pusuang, baitu caronyo maubek. Kasudahannyo ka rumah sakik, ditahan dotor, diopname, talatak di kalas tigo. Hanyo oksigen nan manolong, nan lain umpamo indak. Mungkin dek rumah sakik umum kurang bana parawatannyo. Dotor cando saparuah ati, sister anggan, parawat jajok, banyak tanyo hariak nan buliah. Dipikia ditimbang-timbang, daripado bahabih maso pitih tandeh baransua indak, dimintai bakeh minantu, eloklah ayah pulang sajo di rumah barubek jalan. Malah si Linda nan manjawab, "Marepot kalau barulang, ambo ndak bisa japuik anta papa nak urang sibuk taruih. Dek siko nagari ketek, ubek kurang, alat tak cukuik, nan rancak ayah ka uni ka Batam atau Palembang, di sinan sagalo langkok." Oh, nasib den. Urek sinyali nyali rapeh, pucuak surian mudo-mudo. Di langik kalau lalu linteh, nak ayah dibaliak itu pulo. Manih tadanga lamak bunyi tuturan takah rang paibo. Tapi lah nyato muaro kecek, lah sayeh makna batin, jo pungguang kapak dipakuaknyo. Nyampang jo mato tampak darah, eloklah pado nan bak nangko. Paham raguan nan takambang, arih jo isi cupak gantang. Den mintak anta ka kampuang, bia mati di surau tingga, mati di jalan jadi juo, di paruik biawak pakuburan, bialah. Mananti jawab kaputusan, tibo surek dari Palembang, mairiang pulo nan di Batam, isinyo samo-samo kasuik. Ayah jangan dikirim pulang, malu dipandang urang kampuang. Biar saja tinggal di sini, kurang biaya mintak saja. Masya Allah, Tuhanku. Sisiak nama ko lah nan malang, apokoh doso tapabuek mangko untuang saburuak nangko. Kamanakan mambuang jauah, jo minantu tausia tagak, tingga jo anak darah dagiang, tulak batundo katigonyo. Anak nan jantan di pinjaro, nan panyantun capek painyo, bini dahulu dari awak. Yai, kama den ka pai lai ko? Japuiklah ayah nak, oh, saria gimang kini. Ruponyo, Sutan, antaro Tasik Batam Palembang lah ado kontak interlokal malalui gagang talipon sambungan langsuang jarak jauah. Musyawarah di udaro tu maambiak kato kasimpulan, yaitu mangingat ayah yang manula sakit-sakitan mulai pikun, manimbang rawatan di rumah marepotkan, tak ada sarana penampungan, memutuskan, satu, beliau dititipkan ke panti jompo, dua, biaya dibagi sama rata, tiga, pelaksana Linda dan Sumirat. Ditetapkan di awang-awang 1991. Panti jompo. Lai ko Sutan mangarati apo bana nan panti jompo? Panti jompo iyolah asrama lansia, istilahnyo kandang rang bangkeh, baso awak pondok derita kecek lagu. Kianlah ambo dimasuakkan. Talatak di Kota Banduang, mereknyo punyo yayasan, hakikatnyo urang manggaleh manjawek upah kasih sayang. Mako indak tarago pikia panjang, ka kampuang raso tak mungkin. Bialah ka panti jompo asal jan tingga jo anak, dioper-oper caro bola labiah bak sabik patah punco. Namun samantang pun baitu, dicaliak dulu pangalolanyo. Kalau nan punyo urang kapia, den haramkan masuak asrama. Eloklah di bawah kolong, makan mangakeh ka tong sampah, mati di dalam gerbong usang. Taguahkan pandirianku, ya Rabbi. Pantang tagadai iman nangko, indak den jua salamo angkau, ulah dek ragam laku dunia. Insya Allah indak. Pado dasarnyo, panti nangko miliak lembaga partikuler. Panampungan urang tarlantar, lansia, lanjut usia, nan tak punyo sanak famili. Sipaiknyo sosial untuak umum, gratis tanpa bayaran. Untuak kalangan anak-anak yatim piatu, urang tak mampu, banamo panti asuhan. Namun panti jompo punyo Mak Enggi, sipaiknyo bisnis cari untuang. Kaluarga bana maantakan dek tak mampu marawat surang atau tarsabab soal lain. Tantu sajo bayia bulanan ibaraik kos anak sikola, atau kontrak salamo iduik, abih pitih salamaik jalan, tasarah ka ma ka pai. Fasilitas siko mamuaskan, aia cukuik, musala ado, sumbayang bakaum-kaum, pangajian satiok minggu. Kok tibo damam jo sakik, dotor sigiro didatangkan, langkok muntari jururawat. Minum makan tahu manyuok, kain baju tingga mamakai, sarana olahraga tasadio, TV warna untuak basamo, palayanan mudo ramah-ramah. Pendeknyo mewah, Sutan. Tak kama ka pai lai, awak lo cengeh mamanjokan. Iduik sapantun bak ayam ras. Aia cukuik dadak malimpah, asa marumuak lakek suntik. Kandang barasiah pagi patang, nak bajamua cayo masuak, tingga mangisai-ngisai bulu. Tapi ado nan kurang ciek, Sutan, yaitu kasiah jo sayang nan usali, bukan cinto basarayokan, ibo saingan lia kateh. Nan bak kasiah ayam ka talua, bia manangguang maharami, auih jo lapa dalam sangka, satapak aramnyo baranjak. Walaupun nitiak ditatehkan, sayang nan tidak parubahan, ka tabek dituruikkannyo. Nah, itu nan maha di dunia ko, Sutan. Itu nan sarik buliah larang basuo, antah kok mandeh kanduang sajo. Allahu Akbar. Maso itu pagi Jumaik, sabagaimano biasonyo, saparampek malam ka subuah, ambo pun bangun dari tidua, pai ka aia maambiak uluak. Satibo baliak di kamar, sajadah lalu dibantangkan, basangajo salat tahajud. Takalo maangkek takbir, mandanyuik di tantang jantuang, sakik manjala batang tubuah, paniang tibo, latiah taraso, tulang manggigia bak kalarak. Tapi sumbayang bataruihkan bapaso tagak bardiri sampai salam duo rakaat. Astagfirullah, ganjia bana sakali nangko raso ka putuih tali angok. Dijambo malah minyak angin, digosokkan ka batang tubuah. Sajak lihia lapeh ka dado, ka paruik, sabalik pinggang ka pao sampai ka bawah. Sasudah mananti 5 minik, lai taraso agak ringan. Ambo taruih sumbayang baliak, dek tagak guyah agak oleang, sumbayang sajo taruih duduak. Di wakatu sujuik kaduo, ambo tasungkua ka sajadah. Capek-capek mambari salam, baputuihkan salat di siko. Lalu manggolek manilantang, maambiak angok nan salasai. Ya Allah, apokoh kini kutikonyo Engkau mamanggia aku, ya Allah? Aku rela, aku ikhlas, silakan. La ilaha illallah. Sadang mangana-ngana diri, tadanga azan di musala. Dak lamo mairiang suaro kamat, bapacik ka sandiang ranjang, ambo pun tagak basiansua. Alhamdulillah bisa. Taruih malangkah ciek-ciek. Dek uluak alun nyo lateh, sumbayang sajo dalam duduak. Rakaat partamo, kuaik. Rakaat kaduo, babaliak paniang. Taruih salam, di situlah ambo tahampeh, tatungkuik ka tampek sujuik. Dek urang disuok kida, ambo diangkek diduduakkan, kamudian ditiduakan basamo-samo. Sadonyo sibuk, panik, dan ado nan mauruik-uruik. Ndak lamo, taraso badan diteteang, antah kama ambo ndak tahu. Alam nangko kalam bakabuik, suaro tadanga sayuik sampai. Sadangkan sakiknyo, Ustaz, Allahu Rabbi, Tuhan sajolah nan ka tahu. Sadangkan karakungan taraso masiak, awis-awis nan tidak takatokan. Antah apolah nan tarjadi, sakik baransua-ransua ilang, kudian habih samo sakali. Kini mandanyuik di ampu kaki, rasonyo angek, tapi angek sakiro ka tatahan. Sayuik-sayuik tadanga Yasin dibacokan, jauah, jauah, tapi jaleh ayat-ayatnyo. Samantaro itu, nan angek tadi taruih manjala, manjala, manjala juo, ka batih, ka pao, ka paruik, kini lah tibo tantang dado. Tau-tau, dalam pandangan kalam tadi, ambo manampak cahayo tarang, tampeknyo jauah antah di mano. Ado urang mamapah ambo. Bajalan manuju cahayo, bajalan-bajalan juo, makin lamo makin mandakek. Angok lah sandek ciek-ciek. Namun bajalan indak baranti, taruih, taruih, taruih bajalan. Sampai taraok jatuah surang. Tapi jatuah bukan ka tanah, tapi jatuah malayang malayok-layok. Manapiak, mambubuang, taruih, taruih, jauah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah dengan tenang, Nana Abdullah Sutan Marajo dalam usia 75 tahun. Beliau tutup usia di Panti Jompo Sinar Kasih di Kota Bandung pada tanggal 7 Januari 1991. Mohon dimaafkan segala kesalahan, sebaliknya almarhum telah lebih dulu memberi maaf. Sekian, terima kasih. Begitulah tadi, saudara pendengar, telah kami antarkan sebuah drama kehidupan seorang laki-laki Minang di ambang senja sampai menghembuskan napas terakhir. Berjudul Ratok Mak Enggi, episode kedua. Saudara, sengaja kami susun kisah ini bukanlah hanya sekedar meratap-ratap menyesal untung. Tapi yang menjadi mission kami adalah himbauan buat masyarakat kita yang cenderung kepada pola hidup materialis individualis, agar pengabdian anak kepada orang tua jangan disarayokan kepada orang lain. Sesungguhnya, Kasih sayang yang tulus tidak mungkin ditukar dengan apapun. Semoga sajian balerang ini akan ada juga manfaatnya. Sekian saja. Terima kasih. Salam perpisahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.